Үтүө күнүнэн буолтун Саха сирин олохтоохторо, спорт фанаттара, хапсаҕай сэргээччилэрин оттон барыгытын иһитинэ кэлэн иһэр сандал саһанын Адлехпин баҕарабыт. Уонна оттон биһиэхэ бүгүн бу хапсаҕай куттаах дьоннорго биһиэхэ бүгүн бырааһынньык. Ол курдук оттон Нам сиригэр-уотугар, Нам киинигэр манна дьэ олус интэриэһинэй, оннуттан олус үчүгэй күүстээх составтаах күрэхтэһии Эҥсиэли хапсаҕайа. Ол эбэтэр оттон Николай Никентьевич Румянцев аатынан дьэ бу манна улахан түһүлгэ. Оттон Николай Никентьевич Румянцев диэн киһини иһи бары бэркэ билэр буолуохтаах кини өр кэмнэргэ хапсаҕай Саха Республикатын Федерациятын салайааччытынан, президенинэн үлэлиир киһи буолар. Онон кини бирииһигэр күрэхтэһиибит дьэ буолар. Иккис күнэ ол курдук бүгүн көбүөргэ 55 киһи кэлэн тустууга таххан киисиэҕэ биир көбүөрүнэн күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Иннигинэн бэһээн курдук биһи А, Б көбүөргэ көһө дьокку барытын биир көбүөрү ымпыгын-чымпыгын кимнээх хайдах киисэлэрин көрдөрүөхпүт. Иһиниҥ бүгүн бииргэ үлэттэрэ спортивнай комментатор Дьулустан Захаров уонна Саха Республикатын биир күстээх хапсаҕайдьыта, икки тустуу спордун маастара бэһээ манна Ил Ардахнаатын былдьаһыыга чемпиондугарын ылбыт Игорь Сафарнеев. Здравствуйте. Дегартон бээн 95 килэ тустахан киисээчиин 90 килэда киисээчи маннаан урукку соперниктарын бүгүн 95 килэ тахан киисэхтэрэ оннуттан кимнээх дэ бааллары 95 килэ 95-ка бу бастыгынан ким кирэрэ Халыйап Александр Аны бу Антон баар. Тоосаны хастаахтара үчүгэй эбит. Бу хас схватка иһин бир Дорофеев Павел баар. Бу бу Федосий Димович үчүгэй Намула. Биһиги тэҥҥэ дьарыктанар. Ариан Гоголев да баар дьэ. Бу Тихонын, например, икки киселлерди бастык группа. Бу интересный схватка буолуо. Онно бу самое главное Сопрон Сопрон пара эбит. Армияттан хаҥа кэлбит. Маны кэстээчибит. Кини Ханаатахха киирсэрэ буолуо тоҕон беске. Алдьархай улааппыт диэн дии. Аны школа школата баар буолуо, тустуу школата ол иһин явно киирсиэ диэн хандаара. Онон бу Сергей Семенов баар, икки тустуу маастара. Бу Сергей Семенов аныгыскы эргииргэ Александр Халыев кыайар түгэнигэр дьэ кинилэр иккиэн манна эргииргэ иккис эргииргэ тустуохтара. Онон дьэ оттон Хаҥалас хапсаҕайын полуфинала хатыланан сөп. Хатыланан сөп. Реванш буолла. Оннук. Онон дьэ күндү табаарыстар Оттон уопсайа бүгүн ханнык хас ыйааһын тусталлар диир буоллаххытына эр дьоннорго 95 уонна 95 килини аһары үктүүр эр дьоннор көбүргэ тахан киисиэхтэрэ. Аҕам хаастаах ытыктабыллаах ветераннар ортолоругар оттон 62, 70, 90 уонна 90 килини аһары үктүүр эр ытыктабыллаах ветераннар тахханнар көбүргэ киирсиэхтэрэ. Оннуттан ардахаатын бу дьэһимэ буолар. Сушига болар. Оттон состав-то үчүгэй была. Женка бар. Кузя баар, бу эмиэ бэл Серийдаах, Сергейдаах халыйаттаан бары киирсиэхтэрэ иһиммир. Ион Болтунов бары киселлэр була дьэ. Уонна баҕар тон үчүгэй булаана Александр Румин эмиэ хуртара кисен сөбө буолар. А, киссе булаатаах. Оттон элбэх киһини долгутар буолтаах Игорь эн өттө бүгүн эмиэ кисиэххин сөп онто хайыгыны? А, вот бэла киселлер ини. Бээлери баарсалар да. Эме Тербашина тоже. Сер том иһинэн. Ото бэһээ холуура те финалга бэйэн биир дойдулааҕын Дмитрий Ушинскайы татахан кииристиҥ өр дьэ хапсыһыы буолла. Дьэ Дмитрий хайдах хапсаадьыты онно кининээн бу туох өрүттэрин сыаналыыгыный? Отон оҕордохпуттан тустабыппыт. Бииргэ дьарыктаммыппыт, тустан хаалаатахпыт Бүлүүгэ. Тонна кисвета ыраатта чэһинтэхэ кини тонна адьахай чувствуйдуур эбитэ. Бля атаҕайын аҕас баарары олох килэттэрбэт. Түргэн баайы тонна. Мен лаппа түргэн эбит үлэһин энник тох харатиннен кисеппин надо. Онно те ыйаһаммарын хоттора буламмын кыратык груз ответственности бар этэ. Онтуган эппиэтинэстээх хаос күрэхтии буолан бile арычча Ырхан баады кииристэ. Осайынан бэһэ ырхан масаакыла буолар. Мин бүгүн арыча көрөр эрэннибин. Ото Булатыннын дьэ финалга бу аҕыс 15 килээтихан кисүүккит ото хей кисигит манна элбэх хапсаадьыттар классика дерби диэн ааттылар оттон хин бир Барселона Реал Мадриды кытта хапсыһарын курдук кисерин курдук онуттан дьэ хайдах киси буола быһырыга Оттон ыйаамар кыратык хайаатым. Бile Оттон ми алта хэттэ кииситтэн Михайтын эрэ явно ылар булла. Күстээх соперник булла. Оттон ой булла басталлаах киһи. Онно такайдаай туох сехпин. Каттарым бараммын тохтойон туох ылбаппын ба. Причинаны эппэппин ба. Кыайарын кыайдаай. Онно. Күндү көрөөччүлэр бүгүн көбүөргэ аатырбыт хапсаадьыттартан биирдэстэрэ Кирилл Павлов тахсыаҕа. Кирилл Павлов отто быйылгы сезоҥҥа бу Манчаары чугаһаабытынан сибээстээн үһүс хапсыһыыта, оннуттан үһүс күрэхтэһиитэ, уонна Хаҥалас хапсаҕайа кини икки эргиир кэнниттэн туораан хаалбыта. Үөһээ Бүлүүгэ икки киһиттэн иккис буоллум диир. Оннуттан быйыл олоҕор хапсаҕайга кимиэхэ даҕаны охтобокко сылдьан быйыл бу Ханан көрүн Кирилл Павлов курдук киһи үс Манчаары оонньууларын төрт төгүллээх кыайыылааҕа бу олоҕор кимиэхэ даҕаны уһуллубатах киһи быйыл үстэ уһулунна холобура. Үс киһиттэн үстэ кыайтарда. Онуттан хайдах эрэ уол кыһыйбыт аҕай оннуттан Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнэ сылдьабын диир. Манчаары оонньуулары хаан даҕаны киирсиэхпин уонна кыайыахпын наада диир. Хайдах эрэ бэлэмим арыы ыарахан оҕустук баран эрэр. Оннуттан бу эдэр ветераннар олус дьарыктаах дьоннор оннуттан хайдах эрэ бэйэм даҕаны саһараары гыммыппын диэн билинэр. Оннуттан көрүөхпүт бүгүн хайдах киирсэр улахан маастар. Хас эмир ылар була. Онно. Эдэрдэр таххан иһэллэр була. Оннук дьэ уонна билигин хапсыһыыларбыт саҕаланыахтара. Дьэрэ билигин оттон биһиги көбүөр бүтүгэр 95 киллээх эр дьоннор хапсыһыны саҕалыахтара манна гынан Антон Саха Республикатын биир күүстээх хапсааччыта улахан маастар бу быйылгы сезоҥҥа киирэн баран Хаҥалас хапсаҕайын кыайда, урут да Хаҥалас хапсаҕайын кыайа сылдьыбыта, оннуттан Саха Арена өр кэмнэргэ үс төгүллээх чемпионскай титул хаһаайына буола сылдьыбыт Александр Халыев көбүөргэ тахсан тустууга Таатта уола уонна кинини утары Аян Винокуров Уус Алдан. Дэ көрүөхпүт билин Александр хайдах хамсанарын, оттон Александр Халыев Игорь эмиэ бээн бэккэйэн билэр табаарыһым буолар. Дэ элбэхтэ хаста да киирсэ сылдьыбыккыт Александрдыын. Онтон Александр билигин бу көҥүл тустуунан эмиэ күүскэ эрчиллэн эрэр, онтуота эмиэ санаабар киниэхэ олох төптөрүтүн өссө күүстээх буолан биэрдэ хапсаайга. Оттон кини хамсаныылаах буолбута это больно дани этинтиитэ мечой больно дыра билэ улахаҥҥа хайаабат наһаа эппиэтинэс ылбат буолбут онтугута үчүгэй буолла бээтигэр дьарыктаах объемнаах билигин быстыба диэн быстыба ки хасаага дьигинэ үчүгэйдик киирсэнэ сонно чувстволаах Онно. Ото бу Дьокуускай куорат аһаҕас квартиратыгар Александр Халыев наһаа үчүгэй тустан иккис миэстэҕэ тахсыбыта. Халхыы Дальнай Востокка тиийэн эмиэ куһаҕаны оһох киирсилэри көрдөрөн олус үчүгэйдик киирсэн оттон кыл мүччү үс ыйа киирбэтэ, онно кыл мүччү Россияҕа кыттарга путевка ылбатая диэн этиэххэ наада. Бастакы улахан кыртыы буолла. Онно. Кырдык ол долгуйбута да буолуо. Оннук тааска хаҥас хапсайар олох эрэллээхтик бастаабыта Александр. Чисто барыларын олох. Уверенный бытылаата. Биир минутаһыгар барылаан сулларта. Биир бастан хапсаадьытынан сыаналаммыта. Бу бастакы круг буолан манна хаҕылыыр буолан арыйча тоҕоос буолан хамсаныта пока таххалига буолуо. Курашлар кулла. Онно. Тони кинотор саачыта бу Аян Винокуровты. Күөх мунтан тустору бу оннотон Усалдан күн тустуу оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Уус Алданнарта 95 килоҕа ыарахан ыйааһыҥҥа былы былыгаттан онтон кинилэр олох үчүгэйдэр булай холобура. Бу Дмитрий Шадринын, ити бары Уус Алдаҥҥа Ньургун Чукуровун, Евгений Алексеевын быта. Аха, үчүгэйдэр. Отон эмиэ республика биир биллэр школа буолла Уус Алдан школата. Көҥүл тустууга. Ото билигин арый чэһинэ аһаҕастык этэр булахха арый Уус Алданнар спартыы сылдьаллар. Улахан дьоннорго даҕаны, онуттан бу хапсаайга даҕаны, онтон мин кинилэр үчүгэйдик түмсэннэр, дьэ, олох турунан киирсэхтэринэ, дьэ, хаамыы күстээх састаабы хомуйуохтарын сөп. Онно баһа. Оо, Александр Халыев Тарсааччытын олох үчүгдүк көрөбүт курдук умса тардан кыайын хитистэ Саха Республикатын хапсаайга сулуһа күүстээх маастар Александр Халыев. Александр, дара хэргэхсидде ол. Харазы кайын биспэтаҕым ордук курдук киниэхэ. Хамсанытын таһардай. Онно. Дара көбөргө кирдилер Антон Тойтонов нам улуһа, тобу бары эмиэ билэр көрөр улахан спортсмен буолар дыгын оонньууларын хас төгүллээх кыттыылааҕа буолар дыгын оонньууларын биир кэмҥэ таас көтөҕүүтүгэр тааһы дьигэ рекорд турар сылдьыбыт киһи буолар онуттан бэйэтэ бу бэһээ иллэрээ күн онтон ааспыт бу нэдэлэҕэ ааһан эрэр нэдэлэҕэ футбол оонньуутугар мини футболга республика чемпионатыгар бэйэтин улууһун эмиэ олус ситиһиилээхтик көмүскээтэ уонна кинини тура таҕыста эдэр Хаҥалас уола Иван Солдатов бу Иван Солдатов эмиэ оҕолорго эмиэ балай эмэ ситиһиилэрдээх онуттан Куһаҕаны оттук хапсаайдыыр уол оҕолор ортолоругар орто билим улахан дьоҥҥо бастыыр квартира буолар. Нетон Игорь Бубян уолун таҕыста, табаарыһын таҕыста, Антон Тойтунов, Антон Тойтунов туһунан тугу кэпсиэххэ баҕараат? Антон туох киһи быһыытынан үчүгэй киһи Сайынан дьарыгар эмэ бэринилээх. Билигин буллаан кини хайыр. Бэйэтэ манна оҕолору дьарыктыыр многоборье. Оттон дальше многоборье киирсэрэ буолуо. Кыра травмаларда. Онтугутун сүөдэмтэннээни киси айааны. То бу тэһэ пока көбүөрэ аҕыйах. хапсаайга. Ыйаһына кыра. Оҕон тоос, оҕон аас буола. Оҕон биске киирбэтэх те. Это футбол мэһэдээтэ ыла. Республика киристэй футболга команда бар. Симбирдин команда нам кенер. Онно ото кини бәнис бэһэ футбол булла диута ордаата. Игровой остайынан игровойдарга шуе. Баскетбол болун, футбол болун, барыта шуе. Тан туох дэгиттер. Онно. Ото онно бу Антон туох булла бээтин бу олох муҥутуур чыпчаалга хаста да тирэйдээх дьон киһи булла бээтин этин сиини дыгын оонньууларыгар олох ылбахтыкыттан оттон эмиэ биир убаастабыл ыла сылдьар киһи бу күөх мунтан киирсэр уолу Иван Солдатовы ахтан санаан кэпсиир буоллахпын онто бэйэтэ хаҥастан төрүттээх уол буолар эмиэ бу спорт эйгэтигэр билигин эмиэ эдэр ыччаттарга биллэр көстөр уол инстаграмҥа элбэх туохтарга бэйэтэ подписчиктардаах эмиэ оттон Якутиан спорт диэн модератора буолар. Ол билин Антон Тотуноватаха киирэр. Мантан ыппата буолар. Антон мантан ыппата Антон. Улахан спортсмен була. Оны көрүм курдук. Эдэр уолу Иван Солдатовы кыайан Антон Тотунов дьэ иккис эргииргэ эрлэхти таҕыста. Оны иккис эргииргэ Байбал Дорофеев Николай Борисов кыайбыттарын кытта көбүкэ тахан тустуоҕа. Онон Антон Тойтонову биһи бастыы кыайытынан наҕардалиибит. Өсө онно меслэстэ мастерин толорон биэрэ Онно кытта мастерга чуһаан баран дир. Бу да бириһин призера болар. Цпандин бириһин призера. Халдейпка үс болда меслэс Онно капсагай ыһыгар мен дюбүн эмиэ меслэһэ дьүдэ Меслэһэ дьүдэ. Үс түкүстү бола дьүдэ. Оннук Вадим Семенов таан кайталабыт. Дэрэ Павел Дорофеев Сунтаар уола, тобу биир эмиэ олох элгэлдьэтэн тустар уол. Хаһан даҕаны кини кэннин диэки барбат, олус хорсун стиллээх уол бу хапсаҕай тугунан ыллахха, онон кини утары бу Дьааҥы уола Николай Борисов. Бу Николай Борисов эмиэ эбиллэн иһэр дии. Күрэхтииттэн күрэхтии. Бастаан көрөргө олох кыракый оҕо баайа уол этэ. Онто билигин бу аҕыйах улахан ыччаттары кыайталаата. Аҕыйах күрэхтиигэ кин үстүү-төттүү эргиир барар. Оннуттан маннык элбэхтэ дьарыктаннаҕына, элбэхтэ күрэхтэстэҕинэ өссө биллэр чинчилээх буол. Бу олох эдэр уол эмиэ. Байбал Накылас эмиэ кыайыахтаах. Оттон нуга Байбал кыайыахтаах. Байбал тоҕун беске состав үчүгэй Байбал то дигинен бу янтака дөгөмөн ох мастер булар. Элбэх күртүлүгө киисэр, улахан хапсаажыттары кыайар хотор. Онтон кини хаамы тыкпыт сулуһа бу Саха арена Кубок Азии күрэхтэһиитигэр хамаанданан киирсиигэ олох кыайтарыы хомолтун билбэтэх бурят уолун кыайбыта улахан маастара. Икки киирсиигэ диэри икки бир ахсаанна. Оннуттан бэйэтин хамаандатын Сунтаар улууһун үһүс миэстэҕэ таһаарбыта. Бу, Чобаатык инник тардылыр. Байбал. Огоман бу Тирэхтээх аҕыс уон буолар. Николай Борисов тирэхтээх, оннуттан бу эмиэ Уус Алдан көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Оҕолор ортолоругар тупиковая Россия призера буолар. Ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга. Модуҥҥа дьарыктанар бу. Тутуһан көрдөххө сымнаҕас паай буолааччы, олох кэлэн баран биэрбэт. Бу киисигэниттэн Анатолий Тимофеев уонна Федосий Протопопов. Ото игэр билин бээн бу манна Намҥа олороҕун, дьиэлээх хаһаайын буолаҕын, оттон төһө элбэх киһи дьарыктанарый хапсаҕайга манна Намҥа онуттан нэдэлээх хаста дьарыктанаатый? Оттон понятно, пенсия постоянно хэмэ дьарыктана сылдьабыт. Күн аайы. Күн аайы көбүрдүбүт. Отон арааны бу ким уонча киһи хүлбэччэ булан, альбээбит хүлбэччэ буолабыт. Там бile үлэ кэннэ кэлэллэр бары. Үлэлээх дьоннор били алта кэннэ хэттэртэн дьарыктанабыт. Быйыл баас элбээтибит Эрдэ олох аҕыйах этэ. Уонча иҥнэр элбээбитэ. Быйыл олох элбэх буолан дьарыктанаан дьаатты. Быйыл баас элбээтибит. Тонно бile залбыт аһаҕас ким баар кэлэн дьарыктанар. Куораттан Александр Халыев кэлээччи, Александр убайбыт Рюмин кэлэн дьарыктанааччы, Тати Халыевтаах аалааччы. Былырын Николай кэлэ сылдьан дьарыктанааччы. Куоракка олорор Бүгүн олорор дьүдэй онно кэлэн дьарыктанар этэ. Табиабын улахан ыйааһыҥҥа киһи элбэх да кэлэн дьарыктаналлар. Ахайрыйар биллэр түстүктэр бары почти үксүлэрэ намнар улахан ыйааһын. Кузьма Сипса, олор аатытлыр эпулахпына Василий Винокуров, Кузьма Сипсап, Сергей Семенов, Ион Болтунов, Игорь, Ариан Гоголев, Виталий бар Тимофеев. Виталий Тимофеев бар, били республика ыарахан ыйааһыннаахтарга Томпоҕо тулубут квартира чемпиона. Төлбөхтөр эбит кырдьык. Онтон Максим Охлопков ундааны бар. Еще уолтар бааллар ие. Бааллар. Онтон холобур оттон Намҥа таххан олохсубутун быданнаата игар онтон олох дьаһах намҥа холорур хаттаҕа эбит. Эйиэхэ төһө басар? Үчү. Оттон манна уже олорон үлэлиибин, дьиэ уот туттан. Оттон ордук буллаа. Баарым да элбэх. Наада буолла дьартынаҕа хайыы. Условия барыта бар. Условия үчүгэй барыта бар. Поддержка ылыллар. Главное он туда. Жаха спордунан дьарыктанар дьону поддержка ылыллар. Павел Дорофеев биир нолох саанынан хапсыһыны кыайан иһэр. Ол команда эдэр ол Борисов хамсатан эрэр. Байбал ити эдэр-эдэр курдук киирэн хайаан биһэтэ долла дии. Ону бу Хамсанала суол эбит. Дорофеев үчүгэй ол эбит. Үчүгэй үчүгэй ол Борисов. Одуҥа дьарыктанар Биир икки проходун оҥороро буолла. Ол таһараарын Да, хаалла. Гомато утурсу орда дии ол. Там басты басты круг обязательно маннык буолар. Ну да. Обычно басты круг сенсация буолар да. Бэһэ Олег Федотов диэн. Аннык Басты круг хотораалды. Ой, бастакы курукка бу бөлөххө түһэр ыарахана. Оккуман ардыгар эмиэ үчүгэй буолар. Холобура, бу бөлөххө түһэҕин, онно бу бастакы курукка гайта бу дуолтар кытта бэйэм саһаджаан, били иккис курукка гайта бу дуолтар бэйэлэрин кытта кисаажаллар дэннэ. Холобура, полуфиналга гайта бу дуолтар эмиэ күштээх бэйэлэрин курдук күштээх полуфиналга икки кайта бу дуолтар бэйэлэрин кытта киселлэр. Бу бөлөххө түһэн түһэр түгэннэрэ. Дьэ, билин киирдилэр Анатолий Тимофеев Сунтаар техникума уонна Федосий Протопопов Нам улуһа. Бу уолтары биһи тугу билэбит? Бу Федосий Муллана второй хомустаах уола. Та эмэ хайыр, бэйэтэ кэмигэр кэлэн дьарыктанар, үлэлиир хамсыыр уол буолла. Ото проект наследие киин куруутун киисэр буолар. Аха, наар баар. Теллер баһылыктара үчүгэй. Лев Новгородов Дьахайын спорду таһырда диэххэ сөп хомустаахха. Эрдэ билбэт этим кыахтаах уолаттар бааллар эбит, элбэхтэр эбит. Эрдэ наһаа дьарыктамматтар, кыртаспаттар этэ. Бу кэлин ити проект наследкайын адьаха киирсэр буоллара. Оттон тренердэр ким? Потапов Витя. Виктор Потапов. Оҕо дьон биирдии татуһуннаайы. Ото бу кыһыл мунуктан Анатолий Тимофеев билэр уолун да бу? Хаҥар. Мин бу хаҥа бастакыбын көрөбүн. Онтон Сунтаар техникум уола көрдөххө олох тимиринэн күүскэ үлэлээбит уол. Тугу барта тыга чаҕылыйа сылдьар. Физикалаах. Оннук. Онтон бэйэтэ эмиэ бу прическатын иһин көрдөххө туох оос бэйэтэ минэнилаах оос буолбала. Оннук. Көрөхпүт билин хайдах буоларын ахсаан билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Федосий Протопопов Нам уола кыайан иһэр, баһылыы көһүлэн иһэр. Ардах Билиҥҥи Анатолий Тимофеев Сунтаар техникумун уола үлэлиэхтээх диэханы Бу киһигэниттэн Ариан Гоголев Тихон Иванов. Хайыр. Мас тардыһар Ата көстөр дии. Ами кыахтаах. Торттан көрдөххө бу быһыы-таһаа өттүнэн кыһыл муннуктан киирсэ сылдьар. Анатолий Тимофеев ордук курдук олорон бу киирсии бу үгэнин көрдөххө Феодосий күүһүнэн өссө баһыйар курдук көстөр дии. Эвелин ыктаран эрэр. Бу улахан күрэхтэһиитэ олох буолан үчүгэй чувствуйдаах. Дьиҥин манна спокойно контроллуон контроллуур кыахтаах Федосий. Арыыча быраабылабыт хосай быраабылатар уларыйа сылдьар буолан туох Бу эмиэ да биир өттүнэн биир баалы биэрэр диэн хардаара туох били баалырбыт киһи наһаа көмүскэниэ бараалын хэттилээ. Ото билин эмиэ механавар аҕыйах күрэхтигэниттэн оннук буолара буолуо Билин пока бу ордук курдук онтон биир баалы ылан бараҥын холобура бастакы баалылбыт киһиэхэ преимущество ылла. Иккис баал холобура эн тураҕын күүрбэккэ сырыттаххына аннааҥҥын үлэлээн арыллан биэрэр биир. Онтон эмиэ даҕаны ордук курдук эмиэ даҕаны оттон ток Элбэх киһи миниэтин иһиттим, хапсаадьыттар кэпсэтэллэрин иһиттим. Онтон көрүөхпүт салгыы хайдах буолар. То пока самый оптимальный браво. Үчүгэй курдук. Ото онно бу биир күн быһаарсан биһэр үчүгэй бутта. Аха, үчүгэй. Боло боло үчүгэй браво киирдэ холура. Только били ыйаһына асырды болар, аны били ыйаһын түһэрбитин дьоҥҥо ыарахан баар. Ох, били Бастанический маттар булайым бе. О, где Федосей Протопопов наһаа үчүгэй киирдэ. Онно билин батан баттатааргынна. Кытаан таарына. Бу, хата кудук кыахтаах уолу. Көрө кудук. Үөһэ өрө баһан таһаран кыайын этистэ. Федосий Протопопов Нам. Оното уол кыдык кыахтаан көтөр хайдар. Онон дьэ биһиги Федосий Протопоповы бастыгы наадылыбыт билин хатлааһын көрөппүт. Хатлааһыҥҥа ото кини хамсаныыларын биир түгэҥҥэ хам баттата сыстайбыт да. Шайбаты кидде. Шайбаты кидде оното бу. Телехан хостуохтаабытты. Ол бэйди күһүгэр эрэннэ оното бу өрө баһан таһара. Үчүгэй барҕаны көрдөрдө. Дьэ бу центральный хапсыы 95 киллээх эр дьоннорго ол курдук күбэргэ киирдилэр. Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара уонча кылы быһатта бу 8 9 9 киилэлэргэ лидердэр быстарга сылдьыбыт Ариан Гоголев кыһыл муннук уонна кини утары киирдэ Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ оттон настроениелаах кэллэҕинэ дьэ кими баҕарар кыайан биһиэн сөптөөх Тихон Иванов. Тихон Иванов оттон дьэ кини аргыыйдык дьэ бастакы эргиирдэргэ кыайтарбатаҕына дьэ бу киһини тохтотор полуфиналга ол иннэ тохтотор ыарахан. Билин көрөппүт Ариан Гоголев Атам киди градиче балаһанины бээтэр тутта. Мантан Тихон тустар. Тихон тустар. Оттон Ариан эмиэ кот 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 мэни коттарачы да бу балаһанетта. Ыксаамын надо. Биремете бар дебахт. О дьэ балаһанне Тихон тустар мантан бакка тустаачы ди. Атахтара Бэм да хуллан турардаахпын. Тиихантан да? Тахсыпаанньаҥҥа, абсолютнайга. Это маннык туох киһи Тихон? Аргый духовотуна киһи. Бу, хата куду тирахтаа. Куотта. Көрөн киһи. Тихон Иванов. Дьэ, Ариан сыһытанньа иччи тилээн хостаан баран атаҕынан лихтаатыл хаайан хайа. Кини захватын арарас дэй. Ыкса вахтаатылла. Например, Ариаҥҥа баа биэрбиттэрэ эмиэ хөп буолла. Действие оҥордой. Тонна бу Тихон мин бэйэм көрөрбүнэн бу 9 9 килэ наһаа айылҕалаах оҕо наһаа айылҕалаах уол кырдык жарга наар тиийбэт кини жарга хаан даҕаны кини маннык полностью жарытын хадьарын көрө иликпин бу анаан минээн кини бу оннук кырдьан тонуска ханнан биирдэ эбитэ кэлээр биирдэ эбитэ хайыыр онну олох анаан минээн жарытынар оллар лидердер быстарыр олох үчүгэр наар олоро диэтэ бу Взрывка үлэлиирэ, тимиргэ үлэлиирэ олорбут да. Тихон онно хәритиннен ең кисе хатаҕады. Или кисе. Хәритинен кыйбытын мен олох аҕыйахта көбүт. Бу эмэ тахтан Ариан. Аба манна уже ыытыахтан. Хата көбөт тэһэ таһарар олар Ариан били. А билин уже охторуу үллен. О, бу. Ариан көголе. Ариан мен молодец. Ариан лох постоянно жарыкка бар. Маннык дьарыктанар киһиэхэ эмиэ хаһан эмитэ түһүлгэ биэрэр буолар. Онно онтон Ариан Гоголев биһи кыайыытын аҕардалыбыт. Те Игорь Хылан, э ким Тихон Хылан хаалла дьахаттары. Онто бу хатлаһаҥҥа көрдөххө Ариан атаха киирэн олох наһаа сулларда. Иннигинэн кыайын этистэ Ариан Гоголев. Дьэ биһи халқы барабыт манна Тимур Васильев Ньурба уола киирдэ Кыһыл муннук уонна кини утары таххан тустаах дьэр Роман Сысолятин Уус Алдан техникума. Бу Тимур Васильев олоҕуран хаалбыт Кыһыл муннуктан тустаах дьоро бу оттон Ньурбалар биир эрэнэр уоллара Олгомоолох Былырын чо баты тустуу тайбол көртүүлэргэ Хаҥалас хапсагар Василий Винокуровы кайбыта Оннуттан аҕыйах үчүгэй уолаттары Бучугурас бирииһигэр Семен Федоровы кыайбыта. Оннуттан билигин бу 108 кило буолар Онто 108-тан бу 95 кило элбэх кило ыйаһан түһэрэн бу. Көрү бу курдук ыйаһан олох. Ити, например, улаханнык ыйаһан түһэрэ дьоҥҥо баҕастар да ыйаһаннар олох туох устук. Остановиска матахта. Лита таала байалаам. Тимур Васильевы хаҥа кэпсээн истиппэтик хоттору хомолтотун билэн. Бу Сопрун Сопрунов киирдэ. Хайдах форма сылдьара буолла? Онно. Сопрун Сопрунов икки тустууга маастара буолар. Улахан көҥүл тустууга улахан оскуоланы ааспыт уол. Мэҥэ Хаҥалас көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Кыһыл муннуктан тустар уол. Уонна кини утары таҕыста Вячеслав Ноговицын. Вячеслав Ноговицын эмиэ олус үчүгэй хапсыһыылары көрдөртөөччү. Онто билигин көрөппүт хайдах киһи буоларын. Сопрун Сопрунов Цыпандин билигин ардахнаатын хаһаайына буолар. Онуттан көҥүл тустууга эмиэ элбэҕи ситиспит ол. Оттон оҕолорго кини 60 килэ киирсэр этэ. Оттон көрөбүт курдук бу олох улааттар улаатан сыл аайы улааппыта. Уол онуттан бу билигин хапсаайдаһан тустууга кини 95 килэ киирсэ сылдьар. Сопрун-сопрун чувствовала по еще. Кажется. Мен элбэхтик киссиппит. Вячеслав Ноговицынтан олохтоох уол Нам уола. Момента мастер доллаха Ноговицына билестерин призеры уола дьута. Үс мессен киси оттон Денис Сивцевы оҕоһон кила тэбэн түһэрбитэ. Тэмэнэмэ бахта кисе дьу кем бу Вячеслав Ноговицын. О, хада сопрон еще бат хамсынан мачы коттаран кешти. Атахта да дьүншү кисачы. Слава. Атын Өккөбүрө аҕыйах биигинэ. Модунга биирдэ эмитэ кэлэн дьаттынан быһа. Кэлин хайатай? Дьарыга аайаата. Быстаалан сөп. Ыйаан түһэрбит. Игине улахан ыйаан тоҕон аҕыс ыйын бары ол. Тоҕон тоҕус ыйын да болун сөп дьэ. Үс төрт килени түһэрэн бааны. Апроном буллаана төттөрүтэ яна кыра ула тоҕон биир ыйын болун улааппыта. Оу, хата кудуга таха киирдэ. Сап мантан котарбат сапро. Ого мантан Вячеслав атаҕар эмиэ олус күштээх уол. Оо, хана! Оннуга. Балаһанньа хайыы хыртада дьэ. Устугура хырта. Мөккөр буолла. Оннуга. Оттон көрдөхө ким кайда? Билин тэҥ тэҥ түһү курдук көрдүм мен. Ким Сопрон соһулла аллай. Билин көрөхпүтара. Тарелик, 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 тарелик. Ох, тарелик, блин, аны. Тарелик, тарелик, тарелик. Ох, тарелик. О, вот тепстең түспүттэр Тэҥ тэҥ түһүдэ. Дьэ да. Ну, блин, манныка, например, бала кимээ берелere доллар. Сопрон Сопронопка берелер спорный булар түгэнигэр. Онно. Кини прием оҥордо действиени. Онно хата бу шортига. Кең бай. Соһулла илик, түһэ илик бу. Түһэ илик. Түһэ илик, түһэ илик, түһэ илик, түһэ илик. Тэҥҥэ түстүлэр. Тэҥ түһүбүт. Мин көрүүбүнэн тэҥ түһүү. Оннук аа. Иннэ Слава атаҕынан биирдэ анньыммыта боллар олох сүүс бырыһынаах кыайыы буолта вот А тустуу момена буллаева. Оннук аа. Тустуу момена. Дэ билигин көрүөхпүт биһи хайдах буолбутун. Бу. Кыайыыны көрбүт курдук Сафрон Сафронов сурунна. Оттон биһиги көртиибит сүрүн судьята Андрей Вячеславович Яковлев быһаарда. Онтон эмиэ дэһэп курдук быһаары. Тоҕо да көртөн Сафрон атахха киирдэ. Оны бу көрбүт. Действие кина онда. Онно. Манна мен судьяларга ыарахан олсунна. Манна Слава лох кыйдым дьон Славич кынайста булаахты. Вот эти. Түстэ ханаата була. Онно. Атаҕынан дакастаасы биирдэн ньамыта буолла. Дьэ манна билин интэриэһинэй 95 килини аһар үктүүр эр дьоннорго олох үчүгэй хапсыылар биһи мантан киэһэ көрөппүт. Ол курдук оттон уолтар ахсыалар. Манна Евгений Алексеев Саха Республикатын спордун маастара бар, Виталий Тимофеев мастер буолтаахтыы Виталий. Оннуттан Кузьма Сивцев эмиэ улахан мастер буолар. Оннуттан Ион Болтунов мастерын ылбыта дуо хапсаҕайга? Ылалик. Ылалик. Он дьэ отой үчүгэй киһилэри көрөппүт. Ол курдук Кебеге бастакынан таҕыстылар Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Ардах аатын Саха Республикатын кыайыылааҕа Евгений Алексеев Уус Алдан. Оттон хаамай күстээх хапсааччы диэтэхпитинэ эмиэ улаханнык сыспаппыт буолуо. Уонна кини утары таҕыста бу Айтал Иванов бэһээ кэпсээбит уолум бу уолата Дмитрий Нехоруков булан аҕалла. Метр тоҕон аҕыс үрдүктээх, ыйааһына сүүс төрдүнтэн тахса киилэ. Онтон оҕолор ортолоругар ММА-ҕа Россия чемпиона буолар. Үчүгэй буолар. Үчүгэй буолар. Этэҥҥэ дьарыктаннаҕына эмиэ элбэх киһи хаанын иһэр киһи этэр. Уон аҕыс саастаах. Эдэр ыйыталах. Уон аҕыс араастаах. Тамана Женя на классе. Ол, билим муса барар буолла эдэр ол. Ахох. Ростах та. Ростах. Евгений Сеев уонна Айтал Иванов киирсэллэрэ салҕанар. Тобо Евгений Алексеев Хагалаттан, оттон биир бастакынан Саха Республикатын Россия спордун маастарын номатын толордо сумоҕа бастакы толорбут Игнатий Андросов иккис Евгений Алексеев буолар. Онтон Евгений Алексеев бастакы кыайтын аардалыбыт. Уолуттан биһиги Айтал Иванову үчүгдүк көрбөккө халлыбыт. Серебе уустук буолан биэрдэ дии. Быга читаа киирсэрин иккис кругарын. Евгений Алексеев ото. Максимов эрчим эме бэйэтэ эмиэ тохтоох киирдэ. Легальный ас хамсаныылардаах. Ну-ка. Элбэх киһини соһутар. Онтон бу көбөргө тахсан эрэллэр эһиги инитэ Виталий Тимофеев Томпо уола ото бу бээтэн нам Огама Томпо аатыттан кини бу наар киисэ оннута Томпоҕо аҥаары Томпо буолар Томпоҕо оскуоланы бүтэрбит ол оу то Виталий олоххуну тугулааппыт хаанар олох Талия оҕо тоҕуон аҕуон алта килаа киссэр көҥүл тустар уолата билин бу көрөбүт курдук олох доп-доровой буолбут бээтэ отто кини кытыһынча уон хаттаһылаахха Томпоҕо тылы республика чемпионатын ыарахан ыйааһынаахтарга кыайыылааҕа буолар. Онту көрөххө билин Виталий Хадда киисэрин кини утары Эрчим Максимов. Эрчим Максимов бу күөх мунтун тахсан эрэр уол. Бэйэн бэс килер тахалаабы киһилаабыта. Аха. Бэйэн бэс. Максим Эрчим улахан ыйааҥҥа көрбүтүм истиҥ. Так. Эми Киисем бар наар. Олох Элисем ман хотторочу. Уус Алдан улууһун хас төгүллээх кыайыылааҕа. Онтон Евгений Сеев онно куоратыыны көрүтүспэтэҕэр, ото кини бу Уус Алданныга Евгений Сеев холобура замената ыйыхтара. Достойная замена. Видео тархамыта бу сүүс сүүбэттэн таха киллээх ол сальто оҥоро сылдьара, онту бэрчим эфиме бөтө ол. Ол сальтоны спокойно оҥорор. Онно бу атаҕын иин көрөн, хата курдук дорогой сэргэ курдук атахтардаах уол. Виталий Тимофеев, Эрчим Максимов. Виталий ыктарарын Манна мен барыша Эрчим фаворит курдук көрөм катары Эрчими. Мен анадақпа Виталий такайыхта Виталий. Виталий нана нана киһи болот. Уарда татаҥ киһи болот. Уардааҕы ардарды кыйтылаабыт киһи. Бидилер буолбатах онно бутта. Онтон Россия чемпионатыгар эдэрдэргэ оҕолорго барыта киирсибит киһи буолла. Көҥүл тустууга. Школата вам училища үөрэммитэ. Өссө Россия мислэһэ диибит оҕолорго. Оҕолорго мислэһэ дьыл буолтаҕа. Улахан яҥа. Тоҕон алта килаата да? Аннык буолаада. Оҕо матолох дьарыктамматах айан көстөр ди. Маны төһө дьарыктааччыннамҥа? Отон бидде кэлэр. Улаханнык ол хайы илик. Ол бу диэн көбүрдээн дьарыктана илик. Бырчын, например, тустуунан ылан көрдөххө ыга аайдыр, контроллуур дьэр. Эрчим оннук ордук курдук туораттан көрдөххө. Виталий Кини дьарыга суох буолан быстан хаалан сөп лура. Биир хамсаныыны кэтэһэн. Оннук аа. Умса тардаары тубуна сороколнаады. Пока тустуутун булар. Онно. То Виталий Бигитро быраттаах тай. Ага. Новосибирская главная. Билин дьарытына балаах тоҕут. Отон антах Геркелевскийгэ дьарытынан биллэр этэ. Так улаханнык билсэликпэ. Эми олох айылҕа уолата ийэ. Доп-дорогой, оны томанны бу сытайын ох барта былчыҥ ох ол баачырта. Айылҕалаах онно Виталий төрөппүт аҕата эмиэ оттон бэйэтин кэмигэр республика көҥүл тустууга даҕаны хапсаага даҕаны биллэр киһи буолла. Виталий Тимофеев. Саны улахан дьонноро буолар. Биир мүнүүтэ хаалла. Виталий Тимофеев билин көбөт таһыырыган таһаарыахтаах буолла. Эрчим Максимов биир кыайбыт уолтан Евгений Алексеевы кытта полуфиналга таххан салгыы тустууга. Бу хапсыы кэнниттэн биһиги Кузьма Цветовна Дмитрий Нехоруков хапсалларын көрөппүт. Манна оттон уолтар бары да үчүгдэр эбит да. Аҕыс уол бар, уонна бу аҕыс уол бары медальга суотуна кэлбит уолаттар Евгений Алексеев, Айтал Иванов, медаль Тимофеев, Эрчим Максимов, Кузьма Сивцев, Дмитрий Нехоруков уонна Ион Болтунов, Павел Верховцев. Бу ыган эрэ. Онно төбө таһа таһараагын алгама. Ха? Оо. Ким бэйэтэ үктэсте? Виталий. Э, үктэсте да? Блин, уже охторон надо. Оо. Халаан халла. Оны көрө курдук грамотно тустан. Эрчим үлэлээн ылла. Онно да. Кыайынытыста Эрчим Максимов. Онно Эрчим Максимова кыайытынан таҕарделебит. Жа, блин, полуфиналга Женялын киирсэр да? Женялын Уус Алдан уолтар. Оттон умса барах, тере барах бу ыйааһыҥҥа финалга таҕыста Уус Алдан бөҕө. Дэрэ көбүөргэ таҕыстылар норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара бу нэдэлэн наатыгар көҥүл тустууга Дальний Восток. Уһук Илин, Дальний Восток сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа буолан кэлбит Кузьма Сивцев кыһыл муннук олохтоох Нам уола уонна кини утары күөх муннуктан таҕыста Дмитрий Нехоруков. Дмитрий Нехоруков эмиэ куһаҕан оһоххо сылдьып буолла дии. Бу бырааттыы Нехоруковтар аһаамый аҕалара буолар. Кини бигэ төрөөбүт быраата Михаил Нехоруков Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Ото бу Ньурба ньургуннара буолаллар. Кинилэр оттон Ньурба улууһун олох күүскэ көмүскүүллэр, онуттан сүрэхтэрин ыалдьаллар. Дмитрий Нехоруков эмиэ ханнык баҕарар киһини киирсэн биэрэн сөптөөх. Былырыын Үөһээ Бүлүү финаллаабытай Степанов Стасты. Тоҕо беска тутаннар киирсэр этэ. Күчтэй составка дии. Онон да билэн көрүөхпүт Кузьма Сивцев, Дмитрий Нехоруков. Кузьма Сивцев ото бу хапсыһыыга фаворит курдук сыаналыыбыт. Күнүн ааспыт нэдиэлэҕэ икки нэдиэлэ наатыр Хаҥалас хапсаайыгар эмиэ финалга тахсан тустубута. Ону эдэр Данил Ивановка хотторуу хомолтотун билбитэ. Огомоттон кини күстээх уолтары кыайталаабыта. Кузьма Сивцев Леонид Попову кыайбыта. Леонид Попову кыайбыта, Ион Болтунову кыайбыта. Леня хоһойбута. Леонид кыдьыктаана. Кини кэлбэтэ. Таатта уолтароттон Леонид Попов уонна Дмитрий Рахлев кэлбэтилэр. Ол уолта кэлбиттэр олор эмиэ сэргэхсийии буолуо тоҕуллар. Оттон мин билэрбинэн Дальний Востокка хэтэ бастаабыт саха хоп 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 буолта. Это бу Кузьма. Кузьма Сивцевна бэһэ еще баады бигэ олорон Кузьманы кытта кэпсэттибит, сэһэргэстибит, киһэ хойукка диэри олордубут. Онтон уонна бастакы наада диибин Кузьаҕа. Уонна бастаатахха дьэ бу рекорду ким даҕаны алдьаппат диибин. Күлэр. Уонна бастырга дьэ өссө элбэх дьарык наада диибин. Оннук Кини билин тренердии старший тренер нам улуура. Улахан тугун онно уурар. Оннук уруохтаах да буоллаа тренер буолан Оҕолорун таһааран наадалар. Билин бэйэтэ эмиэ маннык көҥүл тустунан Дальний Востогу уонна ылан дии киирсэ оҕолоро хаалаалахтара. Онно. Эдэр оҕолору таһааран иһиэхтээх буоллах дии. Онно Үлэтигэр олох туох бэриниилээх. Кузяя. Манна Намҥа биир минуһа диэн интернат суох. Оҕолору централизованно олорон хатан дьарыктаабакка дьиэлэртэ дьэ буоланнар дьарыкка биирдэ кэлиэхтэрэ биирдэ кэлбэттэр хатах да булан бакым дьиэтигэр олорор оҕону. Ото Кузя бэйэтэ билин кэпсээтэ бу интернат суоҕунан сибээстээн мин билин бэйэм хамаатаат хаммыт. Дьарыктыыбын диир Хамаата нэһилиэгэр оттон бу Кузьма күн аайы дьэ баран бэйэтэ онно интернакка олорор оҕолору дьарыктыыр. Онтон фанат киһи оннук гынар буолар. Оннук бээ буолар. Үлэтигэр бэринилээх. Сүрүн тренер буолар Нам улууһугар көҥүл тустууга бу Кузьма Сивцев. Онуттан кини бэйэтэ тустар да сылларыгар бу аһаҕастык этэр буоллахха көҥүл тустууга кини айылҕата суох буолла диэбитэ. Улаханнык тиийбэт. Ол гамма кини дьарык күүһүнэн уонна бу характер күүһүнэн норуттар икки класстаах спорт мастер буолла. Дан Колов бириһин призера, Монголия Open бириһин призера, Россия студеннарын призера. Коркин чемпиона. Дмитрий Петрович Коркин бириһин кыайыылааҕа буолла. Ол элбэҕи этэрдэ. Элбэҕи этэрдэ. Сирэй көрсөн оннуттан кыайталаабыт уолтарын этэр булаха. Элбэх үчүгэй уола кыайдаайа. Ол Дмитрий Нехруков талах пааты көрүллэр. Тажикуза контроллаата. Бир нолга тен кисиге. Кыл мүччү. Дедехпинен сыспаппыт Кузьма Сипсеп. Кыйын свяһэнде алхы полуфиналга таҕыста. Таблин де бравла энни ирдир. Ким контроллур. Тустууну Например, ити Кузя контроллаата инньэ дьиҥинэ кини действие оҥорон охторон сөбө буолла. Онно. Дьэрэ көбөкө тахсаллар. Сүүс бу яһан биир хаамы ыарахан яһаннаах буола. Ион Болтунов кыһыл муннук уонна күнү тура таҕыста. Павел Берховцев. Маа Хаҥалас Кэбээйи. Оттон бу уолаттар Хаҥалас хапсаҕайар эмиэ кисииттэрэ. Онно Ион Болтунов баһайа туппута. Огоман Хаҥалас хапсаҕайар бу Байбал Берховцев Элбэх киһини соһуппута дии. Гайны кыйбытай. Манчаары чемпиона. Гаврил Михайловы кыайан дьэ элбэх киһини соһута. Бу туспа бээтэх стиллээх буолла. Ким Эмэ дьахай ыгар онно туох уһун тыыннаах. Онно кросска эмэ олох үчүгэй онуттан саха норуоттарын спортивнай оонньууларын үрүҥ көмүс призера буолла. Күҥүл тустуга. Кузя кытта Онно финалга Кузяҕа. Бу Байбал Верховцев билигин көбүөр тута турар. Бастакы баалы Павел Верховцев бэтэ сурунар. Ахсаан нол бииргэ ол. Харазы түһэр. Игорь эме хаҥас хапсаайа кисэ полуфиналга киспикти. Аа, иккитин чоҕун Э, полуфинал бутах Забыл полуфинал. Юрка тахарда. Анна мен олох ынытык киши көпөтө. Онно ыксатам буду. Биреме бүтүтө оттон бүтүннэ. Э, кыйын испите битте. Кыйын испите. Онно биле элбэх баки кыттар болон 3 минут тустар дебитте. Дара биреме учуоттаабаккын ыксатам буда. Көрүнөрө торттан Байбал төһө да яһаны кыра олар нар үлели хеджар. Төһө хеджар онно. Ийэм хамсан Байбал дигинэ тоҕон бискэ даҕаны батыах киһи диэн. Батар ба, спокойно батар. Маннык эмиэ үчүгэй ыйаан түһэрбэккэ улахан уоттары тутуста. Мин бэйэм оҕоһуҥҥа киирсээлин тоҕон эрэ быдан сөбүлүүр үтүн тустарба. Түргэн иим буолар булаанньык тары. Отонно бile хамсанын элбэх буолар улахан ыйаанатарын синнер. Онно. Дэрэ Ион Болтунов Байбал Верховцев. Хасыһы салҕанар. Ион Болтунов. Оттон Ион Болтунову биһи бу Намҥа олох дьиэтигэр үчүгдүк күүскэ тустуруулунан билэбит токудуота кини Нам улуһун ардахнаатын хаайын олла бутта. Бүтэһигин бастаан баанжар. Ион бастаабыта. Кузина кайбыт финалга. Эн онно кимни кишекин? О мин онно хуодун. Үлэм күнэтэ. Эни бэйэбит туохтаахпыт традициялаахпыт. Хүбэ тохсус отут чыга декабрь 30 туох оҥоробут. Эни бэйэбит абсолютно оҥороччубут. Коммерческай. Кисе улачы. Кисе Бәді туһунан нагаллах кыраттыйда. Туһунан нагаллах кыраттыы болар Мен торты көрдөхө Байбал барта контролу этим. Та Байбал маны атахтаан иин олох тоҕотоох була. Оннук маннык контроллуур ордук ба. Онно. Тойдаха киһитэ толохан ион мен атахтаппата. О, олох атахтаппата. Онто ион көҥүл тустугар сес спордун мастера болду. Аха, мастаабыта. Устудьуоннарга финалга тахсан элбэх киһини соһутан турда. Те. Бир сыл ион болтуна. Мислеспите. Тон дьарыктанай. Бахта дьарыктаннахха по-любому ханнара иһин билбэйэр Онно. Оксана нул бирге. Ион Болтунов үлэлиир. Павел Верховцев билиҥ тургуната. Би нол бир санан кыайан иһэр. Наһаа астык коппакка контроллаан биһинэн. Оннук аа. Байба. Ото түгүн хаалы хапса түмүктэрэ. Оксана нул бирге. Ион оттон атаха ки ын кирбат киһи Аа, хоқулай. Ол иһин бу онно көмө таһаар анньан наада билиэн кини эбэтэр халбарыйан хардара атыннык туста. Умса да дангыран. Бу кииртели хатыр Байбалын барытын контроллаан бистэ. Онуттан Ионҥа балаһынта ыраата олура. Бу түгэҥҥэ. 5 секунда хаалла. Онно. Онда Байбал Верховцов эрэллээх реваншын ылла яка. Кыайын этистэ 0-1 саанынан Павел Верховцев. Грамотный туһунна, оното көрөбү курдук кыайын ситиһэн Дианас Киргига Кузьма Сисипа тахсыа. Чүй хапсыа болу. Кирилл Павлов киһи. То дьоннор көрөллөрөр баар бу олох накал ох кисе болот инне кисе артакына абыда кисе. Элбэх хамсын ордон олтар дьэ. Дьэрэ көбөгө таққар Саха Республикатын биир хаамай аатырбыт хамсаажыта Манчарон уларын үстүгүллээх кыайыылааҕа кыһыл муннуктан таққар Кирилл Павлов уонна кини утары тахса Александр Протопопов намулуха. То быйыл ааспыт Үөһээ Бүлүү кэнниттэн Кирилл Павловтан интервью ылбыппыт. Онно кини Манчаары оонньууларыгар икки нуласаанан утарсааччытын кыайан иһэн өссө олох үлэлээн бүтүн күннээҕин ылларбыта. Онтон тоҕо ньыгырыс курдугуну тоҕо ньыгырыын диэппэр уол чо бат кэппин. Ким даҕаны хапсаага баалынан хэритинэн кыайа иликпин диэбит. Барыларын сулларын кыайбытым диэбит оннуттан икки икки киһиттэн биирдэспит ийэ иһирэ буолуохтаах диэр оннук бары киирсиэхтээхпит диир. Онто бэйэтэ олох философ Далай Лама курдук киһи олох Кирилл Павлова. Улахан философ атыннык дьарты билин олох күүскэ Григорьевский тустууга хастан баран дьар киһи. Онтон бу Кирилл Павлов Россия сүүмэрдэ Мухаммады киирэн Кубок Европейских наций чемпиона болар. Ол уже богатыр был болар. В свое время улаханнык туһунна Күүскэ тустуу Манна Россия чемпионатыгар Аян Ондар кэлэ сылдьыбыта. Онтон сахалартан Хагалаттан кими билэҕин диэн Аян Ондар кими бастыгын кими билэҕин Аян Ондар буолар. Аян Ондар ыйыппытыгартан Кирилл Павлов хаамыйаттан улахан тустуу Кирилл Павлов Хагалаттан олох күүскэ бастыын диэбитэ тоҕойтаргар эдэрдэр ортолоругар, оҕолор ортолоругар кинини Дагестаҥҥа туохха туста сылдьан олох күүскэ балыыһатылларыта атахха киирэн түргэнниир уну үстүү балга түһэрэр ону аннааҥылара обратно курдук оҥороллор ону үс баал аннааҥы дьоҥҥо биэрэн иһэллэр диэн кэпсээбитэ онтон Кирилл кимнин даҕаны аахсаабакка хайаабакка киирэн ыраастык кыайтыллар диэн айаан андаар иннээн кэпсээбитигэр мин олох улаханы соһуйбут. Онон дьэ билигин Кирилл Павлов хада кисэрин көрүөххэ, билиҥҥи туругунан 0-1 ахсаанынан Александр Протопопов кыайан иһэр. Онто Кирилл Павлов өр кэмнэргэ хапсаҕайга хотторуу хомолтотун билбэккэ сылдьар киһи быйылгы сезоҥҥа таххан үс киһититтэн үстэ кыайтарда. Онон дьэ балаһыанньата устук оҕус тобу 60 киллээ туста дьыллар ыйаһына олох кыра уһалаах Кирилл кинэ. Онон дьэ билигин Кирилл Павлов ада киирсэрин көрүөхпүт. Төмө санаалар ахсаан 0-2 буолла. Хада бүт түөҥ олох олоро түстэ. Оттон тренер быһыытынан Матвей Матвеевы кытта бу Кирилл Павлов олох күүскэ үлэлии сылдьаллар. Билигин Григорьевскай тустууга уонна кинилэр оҕолоро билиҥҥи туругунан номнуо Россия маастара буоллулар. Улахан дьоҥҥо Россияҕа путевкаланнар туһуннулар. Онон дьэ уолтара эбиллэн иһэллэр. Онон дьэ көрүөхпүт. Кирилл халкы оттон Григорьевскай тустууга күүскэ үлэлээтэҕинэ өссө үчүгэй уолтары таһаарта яһана. Бу Григорьевскай хаҥа хайаан эрэр була. Хайдан эрэр дии. Онно. Оборотун дьалан эрэр. Оттон Матвей Матвеев улахан энтузиаст киһи күүскэ үлэлии сылдьар. Биба, Кирилл Павлов. Ахсаан биир иккигэ оҕолор. Өллөөн эрэ Кирилл Павлов бу. Ити прохода оҥоро Оо, биир күннэ хаалбыт кэннэ. Кирилл Павлов утарсааччытын көбүөр таһыгар таһааран ахсааны бииргэ оҥордо. Э, икки оҥордо. Онтон көрбүт курдук кыайын этистэ. Манчаары оонньууларын үстүгүлэ кыайылаах Кирилл Павлов. Бу Александр Портупов постоянно дьарыкка бар. Бу алтоҥа суоттунар бүтэрэммит. Чү кисин оҥордо айы. Тау кисибитер аратта Люга Манчаары эмиэ кисибитэ. Токонно иккис номер этэ ким кэнниттэн. Николай Пальников кэнниттэн. Коля Улаана билигин ыйаһына тахса аламмаһадыр. Почти хэттэ онча. Дьэһиттэ уонна Женя бар, эдэр бэтэрээн. Хаҥаска иин үс. Дьэ онно билин иһи Удьаа кибикит Көбү киирдэ Манчаарын олорун чемпиона эр дьоннорго олох күүскэ туста дьылыт. Моҕой хылаатыр диэри, иллэр хыллааҥҥа диэри эр дьоннор олох кыйдыл сылдьар киһи. Хаҥалас хапсаҕайын кыйылаҕа буола сылдьыбыта. Онтон бэтэрээннэргэ былырыын таҕыста. Бу курдук улахан маастар Ылдьаа Тимофеев тахан туста сылдьар кыһыл муннуктан. Уонна кини утары киирдэ күөх муннуктан Василий Винокуров, Өймөкөөн, Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Ыбылы Бааскай. Төбөтүн кэмигэр эмиэ олох күүскэ туста сылдьар киһи. Манна фаворит Илья Аллай. Оттон оннук Паула. Илья улахан фаворит, тоҕо этэргэр бу Василий Винокуров үчүгэй сыллара кини кэннигэр ааспыттара. Илья Винокуров олох эдэр. Мастарха да бу. Икки баллы берем истэбит. Та bir балл бериптир. Толлоо сыһа соллаачы. Бу Илья, например, бэһин саттаадааны эр дьоҥҥо киирсиитэ боллар. Аа, үчүгэй киирэр. Үчүгэй киириитэ. Кырата үчүгэй киирэр баайы. Бу Василий Винокуров хапсаайдыыр киһи буолбатах, кинини төбөһө хара баттаһыытыгар ол эбэтэр Скандербек диэн көрүҥҥэ олох күүскэ киисээччи. Онтон Василий Винокуров дэгиттэр киһи. То бу Василий Винокуров инне гынан бу хара күүскэ хара баттаһа буолар. Ыбылы хапсаады кирен баран дьонун күүһүнэн ыбылы тутан биһэр, хам тутар инне гынан ыбылы ыбылы бааскайан оттон таптаан ааттаабыттар. Онтун аататан ыбылы бааскайан киниэхэ сыстаатыр. Табиһи билэрбитинэн бу Василий Винокуров алта онуттан таххан сылдьар сааһа раппыт ол ол эрэн тобут төрдүннээх уолтарга бээтин Утарсыы биэрэ. Оҕотун кэрэтэн. Оны Илья Меттен барын өйдүү сылдьар, ол иһин бу күүскэ тустубат диэбит. Илья Меттен ажахай ыган тустааччы Эдэр уолтары ыган биһааччы я. Оны боец алыс ки. Онно отто биһиме холура Игорь бэйдиме бу ветераннар утары таҕыстахха киһи илиитэ атаҕа барбат буолар бу диэ. Холобура Вячеслав Константиновты атын даҕаны бу ветераннар ардаханаатын киирэн бу дьаһыыга онно кииристэххэ киһи тон убастыгын даҕаны улааттын болар. Оннук абый бааскалыын бахты киирсэбит. Киһим бир убастыр. Күүскэ тоҕо төһөтө киирсибэккин. Онно. Онтон Илья Тимофеев эмиэ мэханаар олох хөпкө гынна. Бин нуохсаанан Илья Тимофеев кыйда. Дьэрэ онно бу хаҥаластар эмиэ биир эрэллэрэ. Петр Соломонов киирдэ. Кыһыл мунуктан уонна кини утары Дмитрий Монастырев. Дмитрий Монастырев оттон Саха Республикатын Хосаага бу Сахада ассоциациятын маастара буолар. Ото бу Петр Соломонов олох уол оҕото да. Эмиэ бэтэрээннэргэ 2-3 сыл буола таххыбыта федерация кубогар эмиэ Хаҥалас улууһуттан үчүгдүк киирсээччи. Хаҥалас улууһа дьэ бу 60 килоҕа олох үчүгэй буолтарда. Оннуттан Дорожкин бар дии. Хаҥаластар осайынан кэнники сылга адьахайын эттилэр. Онно. Инэрдэ ыһылла дьүктэрэ я. Ыһыллаата 15-14 ылларга. Тэчэ Ньургун Дьөгүөрөв баар буолааччы дьэ. Тэ Ньургунун эмиэ өр тохтоон баран эмиэ хаҕалаата дьэ. Иккис тынын Үс буолла утта. Үс буолла. Үчүй? Үчүйдүк туһунна бэһэ. Олох күүскэ туһунна. Иван Сергеев диэн билиҥҥи 65 кило лидердэрин кайтылаата. Тонна те 65-ке Гулиян Иванов чахчы лидер эбит да. Хас стабильный. Субуруччу төт көртиге бастаан барамы бэһэс көртиде иккис болла. Тачы биле Казантан кэлбитте. Итими улахан охсууда олу. Мин бэһэ халая аламаа диме. Вторникке көтөн кэлбитте. Онтугда да остоҕо Буолун сөп. Плюс дьарыга эмиэ бирилэр була. Анал тоон беска 2-3 килини түһэрэ буолааты. Бу Соломонов мас тардыһыга эмиэ Хаҥалас улууһун бастакы нүөмэрэ. Ытыктабыллаах хаҥа маастаан бэтэрээннэргэ. Соторутааҕыта көмүс мас куорат Соломонов үһүс миэстэ буолбута. Көстөр дии. Эрийэ хаппы дии. Онно. Быһытын таһатын көрдөх олох. Эдэр уолтагы тугунан да баайтар баппыта. Кикси салҕанар. Бу кэнниттэн Петр Ядрихинский, Дмитрий Винокуров тахханнар. Көбүлгэ тустуохтара Александр Паскачин Дьокуускай куорат бу эргииргэ сынньанар. Манна, например, күөҕэ пасечкалаах мамсатардан көрөйөн. Оу, хада. Олус кырыһылай хамсаныыны көрдөрөн кылбар кыайан тистэ. Петр Соломонов, Хаҥалас улууһа. Бэккэн нуруктаас. Тоҕо сылдьан эмиэ тустуута көстөр дии. Тугу барыта техниката бу хайдах сөпкө ыгара барыта баар дигинэхэ. Тоҕо эр дьонно кисибэтэҕэ эбитэ буоллар Мин бу киһини Петр Соломонова бэтэрээннэргэ эрэ көрбүтүм. Маһынан дьарыктанааттаайа. Бэтэрээннэргэ эмиэ Мас тардыһыгар эмиэ иһин өлбөхтө квартирга сылдьабын. Онтон бу бэтэрээннэргэ таккыбыт аҕыйах сыл буолла бу биир икки эрэ сыл буолла маннык тахан көртаһаадьар. Маска медиа. Маска эмиэ. Дэрэ көбөлгө киирдилэр Петр Ядрихинскай намулуһа кыһыл муннук бу Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара буолар. Оннуттан хаастаах бэтэрээн дии. Уонна кини утары Дмитрий Винокуров. Маа Хаҥалас Дмитрий Винокуров оттон Сахада бэтэрээнэ буолар. Маастара Тэмэ бөх көрүтүлэргэ киһи үс буолатылыы сылдьар куруук Дмитрий Винокуров Дьэ биир баал. Петр Ярохинскайга ахсаан биир икки биир нолга буолла. Дмитрий Винокуров үлэлиэхтээх. Ото бу эт хаанатынан туоратын көрдөх харыы күүһүнэн баһыйар курдук. Дмитрий Винокуров ол эрэн бу опыттаах. Красавчик Петр Едехинскай балай эмэ опыттаах киһи. О, мантан да. Бу. Олус кыраһылай. Албаһы оҥорон манныгы кыайын сорунна Мээх Хаҥастан Дмитрий Винокуров. Онно биһи Дмитрий Винокуровы кыайытынан аадалыбыт. Хахы биһи дьаһаттон киллээх аҕам хаастаатык тоҕулаа бэтэрээннэргэ көһөбүт. Оу, дьэ манна. Уол тарахсыалар аҕыс киһиттэн дьэ түөрдэ Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара ол курдук бастакынан тахсыаҕа бу күрэхтэһии фаворита норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Александр Птицын. Александр Птицын бу биир виртуоз хапсааччы буолар дии. Уонна кини ударатахы Уус-Алдантан Василий Оконешников. Александр Птицын эмиэ эдэр ветеран былырыыҥҥыттан тахсан буолаҕа. Эллere алтық кубута Тата аҕыйах сыл буолла тахсыбыта. Бу такааттаҕына толохто ба крутины бардын кыйа Былырыын холобура ити иллэрэ бастан хапсаачы буолбут Николай Иванову түттэ да бэстэ да хере көрсөн барыта кыйбыт. Коля хоҕа бит онно. Бойбут Николай тобу крутины көтүттэ. Александр Птицын тустар сылларыгар норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара буолбута. Россия күүстээх маастара этэ. 60 килоҕа. Онтон көҥүл тустуу көҥүл тустууну күүскэ баһылаабыт киһи буолар. Хапсаардаһан тустууга оттон өр кэмнэргэ кини рекорда турбута. Сүүстэн тахса киһи кыттыбыт куорат иһитигэр ардах наатын хаһаайына буолан 70 килоҕа диэри Жигули массыына хаһаайына буола сылдьыбыта. Ол кэнниттэн кини рекордун Менедюбинан Байбал Чемезев куоһарбыта. Бу Асан тисина хаттоҥ эме дьоҥҥо киисээччи. Бастаан хапсаадырба нар киисээччи да. Эме олохшоду киисээччи дьэ. Эһэнини ыларыт. Нерданна хапсаачыт. Бэйэтэ туспа хамсаныылардаах эмэ. Оннук. Ну тоҕоос, олуйар и. Илиигин олуйар. Болевой хос албастары тоһонааччы ие. Олуйар бастардаак. Ыырыла хос албастар оҥортулаан кыйт бир. Онон дьэ б күбүөргэ Александр Птицын бир ноосаанан кыайан иһэр. Бу кэнниттэн Иван Барбасытов, Кирилл Афанасьев. Александр Птицын тобуларын көртөспүт көртөйлери барытыгар аҕа маастаатык табылаа бэтэрээннэргэ бастаабыта. Онтон эр дьоннору да кытта хэттон килаа бу хата кудук кырһыбыт олуйда. Олус кырһыбай хакылы тэбиинэн ыраас кини. Бу кини Александр Петисин тустар хыларыгар эмээнник бу албастар оҥортулааччы аҕай Кавказтарга. Наһаа үчүгэй тустааччы. Уонна көрбүтүн курдук ыраас кини тестэ. Норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара хапсаайга биир виртуоз хапсаадьыт Александр Птица. Бу. Кырыһыай баһа көтөрдө. Дьэрэ көбүөгэ таҕыстылар Тааттаттан Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара күүстээх хапсаадьыт икки атахха супту түһэр Иван Барбасытов уонна кини утары таҕыста Булунтан Сахаада спордун маастара Кирилл Афанасьев. Бу Кирилл Афанасьев бэтэрээннэргэ таххан баран эмиэ тустан хаалаабыт киһи. Ото бэтэрээннэр ортолоругар элбэх крутини кыайбыт-хоппут миэстэлэһэр. Куруук оттон утарсыы оҥорор киһи буолар. Оннуттан сүүрүүгэ эмиэ олох уһун уһуну сүүрүүгэ бу Кирилл Афанасьев күүскэ сүүрэр. Күнү биһи бүгүн көбүөргэ ыарахан ыйаһыннаах ытыктабыллаах бэтэрээннэри эмиэ көрүөхпүт. Ол эмиэ интэриэһинэй киирсиилэр буолуохтара. Лекеси салҕанар ахсаан 0-1-гэ Кирилл Афанасьев туһатыгар. Ото Иван Барбасытов маннык бастакы баалларын куруук биэрэр. Киниттэн олох кидигирээт киирсэн кэбиспэт. Дьэ маннык эмиэ ыгаан, киһитин күүрдэн, бэлэмнээн бэлэмнээн баран дьэ. Баня жакай тахтыра. Онно. Момент кэтэһэрди. Күскэ таха киирэр аа. Онтон Туохха бу Иван Барбасытов бэйэтэ игровой вид кэмэ олох үчүгэй бу хата кудук кырыһа диккитэ Олус күүскэ баскетболлуур Модуҥҥоттон курутун игровой күҥҥэ дэ ыһыы-хыһыы буолааччы. Онуттан Иван Барбасытов улахан травма кэнниттэн кэлэн кисээдэрди. Тобу куһаҕан баайы ыарыы инсульт диэн баар. Вот Иван улаханнык инсульда сылдьыбыта. Отобу төннөн кэлэн көрө курдук тустаах дьара хайҕабыллаах дьыала буолар. Онон дьэ биһиги Иван Барбасытов кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Кини халхыы дьэ Александр Птицыны кытта ханнык киирсэрин көрөбүт. Дьэрэ көбөлгө таххаллар Прокопий Иванов Сунтаар кыһыл муннук бу мөттө оҕолорго ыччаттарга күүскэ тустуһа киһи уонна кини утары таххар Хаҥаластан Николай Острельдин Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара буолар. Аял Павлов буолар дии. Аял Павлов суох, Николай Иванов суох быйааһын лидердара. Бу кэнниттэн Евгений Дьячковскайынан уонна Алексей Кириллин Дьокуускай куорат. Тахсыахтара. Ок, бу Астерельдин еще базы хамсатар. Бу Николай Астерельдин иккинэлэн Артур Хаҥалас хапсаайа финалга тахан тустубута. Эмиэ şu базы переводтан кэннигэр тахсан биир балл ылла. Бэккэ оҥорор өтө переводу. Түргэн майыта. Турут бу кирыһынча бэйэси кирыһынча хэттэ хыллага күүскэ хапсадаабыт ол. Онон көрбүт курдук. Билим битэннэгэ таххан баран эмиэ хапсадаһан тустууга күүскэ ылсан көрбүт курдук бэчитилээтик киисээччи. Ол бүгүн Евгений Дьячковский киирэн эрэр. Евгений Дьячковский билигин көбүгэ тахсыаҕа кыһыл муннуктан. Онно быйыл хаҥа бэтэрээн булла. Секкирилер. Онно бу Евгений Дьячковский эдэрдери да кытта чүдүк кисээччи. Онтон мин билэрбинэн бу Евгений Дьячковский эдэр сылдьан боевой көрүнэринэн дьаттам киһи. Бу аспыт нэдиэлэ Панкратионҥа турнир буолбута дии. Республика чемпионата. Онно бастаабытай бэтэрээннэргэ. Бэтэрээннэргэ я. Онно хайыр ити джиу-джитсу диэн көрүҥҥэ эмиэ ынтах соҕуруу ааспыт сайын баран Меслэн аайы кэлбитэ Россияҕа джиу-джитсу көрүҥэ. Онно ник туох болевойдары хатыыр. Ник көрүҥнэргэ алдьархайын киирсэр. Любой көрүҥ киирсэр. Даже сүүрэр, кросстуур. Марафоҥҥа играть диэтэ. Хапсаайга оттон ылсыан наада эбит. Ата бу Ник буолар бу момент. Туох улахан пока сүдү көбүрдээтэ кисия. Намнар эрэнапо бу Эрэнэммэ. Хаттон киле. Сотна диэбиппа. Эдэр даҕаны уонна. Просто ыксаан Тоба Алексей Кириллин аа Дьокуускай уола утары хамсаны биир хамсаны оҥорон кэбистэйи. Дэрэ билигин көбөкө тахсыахтара 90 кило. Эр дьоннор ытыктабылаах бэтэрээннэр бырастыгыны манна састаах олус күүстээх. Ол курдук Сергей Захаров баар, Дьулустан Андреев баар, Айаал Иванов баар, Христофор Христофоров баар, Клим Иванов баар. Бу ыйааһын ото уосанан Алексей Некрасов баар. Олох күүстээх ыйааһын дьэ. Бу ытыктабылаах бэтэрээннэргэ биир хаам күүстээх ыйааһын бу иһин итэ тоҕо килэ. Манна оттон Станислав Афанасьев да киирсиэн сөп, Александр Андреев да тустааччы, Иван Сильвестров баар. Олох абытай ыйааһын. Онтон Сергей Владимиров баар Хаҥаластан Манчаары оонньууларын үс төгүллээх кыайыылааҕа. Захаров Сергей. Блин, Прокопий Сергеев Амматтан таххан бу кыһыл мунуктан утарсааччытын кэтэһэн турар. Уонна кини утары тахсыа блин, Мэҥэ Хаҥаластан тустуу улахан дьэ оҕо эдэр сылдьан күүскэ тустааччыбыт күн тустунан Мэҥэ Хаҥалас Чыамайкытыттан төрүттээх хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Сергей Захаров. Бу МВД чемпиона. Тоннар барыта эмэслэһэ дьэ киһи. Бу яһын лидера буолар. Бу яһын лидера. Хаҥалас хапсаҕайын. Иккис буолбутай. Хаҥалас хапсаҕай Христофор Христофор иккис место буолбутай. Уонна Алексей Некрасов эмиэ дьахадьартна Клим Иванов бар дии онно. Клим бар. Ото бу Сергей Захаров туһунан кэпсиирэ буоллахпытына ыччаттарга олох күүскэ тустаах дьүөкки улахан тустууктары кыайтылыы дьүөкки көҥүл тустууга олор быстарыгартан Леонид Спирдоновый аура оох дьон кыайахтаайы Аасыккаттан Петр Никитич Бурсовтыын эмиэ кэпсэппиппит оннуттан дьарыкка олорон бу Сергей Захаров олох улахан көҥүл тустууга бэйэтин кэмигэр эрэли биэрэн дьүкки диэн кэпсээбит. 63 килэ. Оттон бу көҥүл тустуутун тохтотон үлэ-хамнас киһитэ буолан эмиэ бэйэтэ дьыалалардаах. Билигин тобохо саардаһан тустууга быйааһын лидерэ буолар. Бүгүн мантан киэһэ тэҥҥэ улаана биһиги Олус үчүгэй киистэри көрөппүт. Иккис эргиргэ этэҥҥэ улаана Сергей Захаров бу Прокопий Сергеевы аастаҕына Айаал Иванову кытта киирсэрэ буолла. Саха Республикатын күүстээх маастара. Хунтаар. Айаалын эмиэ кыайыан наада буолла. Айаалын эмиэ кыайыан наада. Дьулустаан Андреевин эмиэ мээнэ буолбатах дии. Үчүгэй. Ну бу үһүс схватка олох Центральная буолар. Центральная. Ок. Еще бар тэбэн көрөр. Айаал Ионов. Сергей Захаров бастыкыны. Тобу Мэхамаска Чемайкен нэһилек бар. Хаамый уһук дэриэбинэ. Оннотон булда алта, оннотон хостонор баайа, дьонно сэргэтэ олох. Туһунан туохтар. Онто бу кыра дэриэбинэттэн көҥүл тустууга олох элбэх күүстээх тустууктар тахаллар. Явловскайдар диэн бааллар. Бырааты Явловскайдар, бу Сергей Захаров, онно. Оня. О, хада, харахтатам истэ деді. Балаһын, о, хада, бастакы сенсация. Бастакы сенсация болду. Прокопий Сергеев, амма, хада бу. Мен Прокопий Сергеев холобур бастыгын көрөр. Бу утары тахтааты булааты. Дьэ балаһыанньа буолла эдэ. Ону көрбүт курдук. Ол килэди киирбитте. Бу ардах атын баады хамсанна е. Прокопий Сергеев дьэ бастыы кыйын сорунна. Онон дьэ биһи Прокопий Сергеевы кыйытынан эҕэрдэлиибит. Улахан маастара кыайда. Дэкэбиргэ тахсаллар Дьулустан Андреев Хаҥалас. Хаҥаластар эмиэ биэрэлэнэр уоллара, эдэр бэтэрээн. Оҕо дьэн эмиэ күүскэ тустууту. Оттолох удобнай хоккейе. Онон кып-кыра доб-доровой, оннуттан наркиме сылдьар. Бу уолаттар Хаҥалас хапсайар эмиэ киирсибиттэрэ. Оннуттан баалынан Дьулустан Андреев кыайан испитэ. Оннуттан кым мүччү Айаал Иванов пулларбытын өйдүүбүн. Онто кини утары таҕыста улахан маастар хапсаҕай түһүлгэлэрин кыайыылааҕа элбэх киһи кыайан-хотон хапсаҕайыгар ымбыды бириһигэр Республика призера Республика призера хасытыгуллах Айаал Иванов сунта. Бу Айаал Иванов Сергей Рожин кисите шүй кисте булаштар де. Сергей Рожин бахта кыйбытын көрбүт Айаал. Ките да кыйбыт. Онтон бу Хотурдааҥҥа диэри бу Кузьма Сивцевтааҕы, Алексей Кутуковтааҕы кыайтылы сылдьар киһи буолла. Билиһин 16-га республика үс буола дьити эр дьоннорго бу аҕыйах сыллаата. Күстэх баа, физикалаан. Онно. Айаал онно бастакы баалылла. Онно Дьулустан Андреев кыарахан хадаача били. Бу хапсыһыкантан дьэ центральный киси тоҕон киллээтэргэ. Таататтан Таатта баайаҕатыттан Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы кыайыылааҕа сенсацията буолар буолбута. Христофор Христофоров уонна Бүлүү чата Клим Иванов. Да Клим Ивановун билигин хас биирдии хапсаҕай түһүлгэтин киэргэтэр киһи буолла. Билигин сотору көбүкэ таҕыста кини туһунан кэпсиэхпит. Дэрэ билин Рустан Андреев Айаал Иванов. Уолтар тоҕуһун килэҕэ эр дьоннор онуулар. Бу ыйааһын кэнниттэн тоҕуһун килини аһар үктүүр аҕам хаастаатыктыллаа бүтэрэннэ киирсиэхтэрэ. Онно хасаадьыттар бэһиэлэр. Роман Байшев, Александр Румин, Аркадий Антонов, Алексей Михайлов уонна Федор Самсонов киирсиэхтэрэ. Оттон Игорь бэйэн бу Дьулустан Андреев билин балаһыанньата хайдах таххын сөбүй? Санаа кини хата киисэтэ. Киристана табыгастаах буолар. Тон уже атаклай надо. Чөдөн чөһөгүн даалая. Блин, маны анньыспакка уже проход көрдүөн надо. Та мин аны гынам да. Бу не вот Бу курдук дьэ. Ага. Аны тохтообокко хамсаан иһэн надо. Бу биир сүрүн ошибката кини бу туран аларды. Онно. До конца тириэрдибэт. Тиһэҕэр тириэрдибэт. Действиелары. Тэн бири ырыскыдан көрөрө буолуо били ким эрэ уһуллара буолуо киттэн бидестер уһуллуга. Оттон ыксаан киирэн биэрэрэ буолуо олор онтон. Бу оннукка ким үчүй? Былытан хаалым. Аа олох үчүй дьэ. Миин дааны уонна икки күн хабын кэннэ хаста да кыйбыта. Бэһэ мин уһулларбыта хитэ сигнал. Бу ник Дагаса оҥоро айахтаатыма бугура. Хэрэтиннэн хотторо охтон хотторо химбим. Онно. Центральный киси була. Дьэ билин центральный хапсыһы Хаҥалас хапсаҕайын дьэ Саха Республикатын барытын соһуппут Христофор Христофоров Таатта уонна дьэ кини утары таххар хапсаҕай бары квартиратын сэргэхситэр Игорь биир дойдулааҕын Клим Иванов. Дьэ Клим Иванов туһунан кэпсээр Игорь. Ну, Климе Оҕордохпүттэн көрөбүн хасаайдыырын. Бile Румянцев бүлүгэ буолар этэй. Онно дьэ биир кэм олох үстүү-түөртүү күннэринэн уһуллар тирэтэ дьонун. Онор сымса да. Онно кыра яһан кистер да. 62 болуду. То мин оҕуллам. Хадар улахан мааны көрөтүм. Маннык жигдиге таҥаар. Так бу ханадака 62 кило болу. Бу жакайын эме туох хаҥаран иҥэрэн. Онно. Урут урут рукаттан хапсаад диребит да? Аха. Рукаттан хапсаады. Олох тура хапсаажыт более да. То бу Мехаче капсаачылар де дьоннор. Клими оно блин стилин олохлордан урут Дмитрий Акимов курдук урона хамсанар диэн кэпсээчилэр. Оннук этэ. Ото оннук гынан дьонун үстүү төһүгүндэн уларар була. Анзахай хамса. То блин уже саһардаалаан. Онно. Скоро хох була. Би бал Клими Ивановка. Онтон олох агрессивный хамсаады диэн кэпсээчилэр урут. Христофор Христофоровнааны мээнэ уол буо бадах була диэбитэ. Ох була. Мээнэ киһи хаҥалас хапсаҕайар бастаабат. Күүс уох дьэ баар буолаллар. Сонно билигин аамай кураж хабан баһа диэн була. Онно. Христофорун. Битэрэннэргэ хаһан да худай Христофор. Икки сыл буоллаҕа. Эрэ киси салҕанар. Ми бигэ. Эти Көрдүгэн Александр Васильевич бу Клим Иванову Ленис Петровна туох дьиэтэ? Ийэлэри бииргэ төрөөбүт дии Аа, ийэлэри бииргэ төрөөбүттэр диэтэ да. Аймахтылар эппатача. Оннук дии Ол иһин тохомсонор булаай. Клим Иванов, а? Онтон Клим Иванов олус бэрээктээх киһи чөл олоҕу тутуһар, бэйэтэ туһунан принциптардаах киһи дии. Арыгы диэн испэтэҕим олох быданнаата диэн онтон тахха сыл буолла диирди. Ол Бүлүүгэ сылдьаннаан ону Уһан дьалыынан хайдарын олох көрбөтө. Төрдө күннээҕи. Оо! Көрөн киһи Христофор Христофор реваншын ылла. Ааспыт нэдэлэ оттон Үһээ Бүлүүгэ Христофор Христофоровы бу Клим Иванов баһыйа туппут этэ. Бу ырыга дьэ Христофор Христофоров утарсааччытын Клим Иванов усуллара Аппааттин абаһан оро. Кырыһыай кыын этистэ. Клим наһаа ыксааллай. Оннук. Үһээ байтан түстэ атаҕар. Оннук. Дьэрэ көбүгэ таҕыстылар Иван Иванов. Кыһыл муннук Уус Алдан Тимофей Дьяконов Нам улуһа. Дьэрэ киси нол бигэ билиҥҥи туругунан көрөбүт курдук Тимофей Дьяконов. То бу Тимофей Дьяконов билэрэн эбит Бу бэйэтэ Нам Модуттан төрүттээх күүс-уох Дьабаар уола. Мин ветераннарга ветеран буолбатаҕа уолу санаабытым. Уол ветераннарга тахсан киирсэ сылдьар эбит. Кини бииргэ төрөөбүт быраатыттан Дмитрий Дьяконов буолар. Онтон Вадим Семенов бырааттара дьэ Вадим Семенов аймахтыылар. Онтон олус айылҕалаах киһи Тимофей Модуҥҥа билигин олох күүскэ эрчиллэр. О, манна Намҥа да кэллээн кэлэр залга. Постоянно буолааччы. Эмиэ баҕалаах. Дьэрэ, хапсыһыы салҕанар. Тимофей Дьяконов оттон Модуҥҥа эдэр уолаттары кытта күүскэ эрчиллэр. Барыта көлөһүн буолумма дьэ буолааччы. Онтон оҕо өтөмө туста дьыл палаапты. Тимофей да. А туста арта дьэһин Айыллаах дьэки. Эр кэмҥэ участковайынан үлэлээбитэ Модукка. Билигин куоракка баар. Хапсыһыы дьэ салҕанар. Бу кэнниттэн Владимир Абрамов Чурапчы, Алексей Некрасов Дьокуускай куорат. Хапсыһыахтара. Оук, чуобал дьэ. Оккон көрдө, туохтаах. Ветераннар олох биир моменты күүтэллэр дии. Биир момент киирэн биэрдэ даҕаны убайдар барысы гымматтар. Улахан урут киисаадьыбыт хапсаадьыттар. Бохонно ханныттан Тимофей Яганов булан олот турар. Оттон билигин Иван Иван Иванов Уус Алдан уола күүскэ үлэлээн көрдө. Олорон төбө таһаарбата. Тимофей Дьяконов дьэ тутан бистэ. Онно көрөбүт курдук биир 0-1 саанна бастыгы ситистэ Тимофей Дьяконов. Бу Тимофей Дьяконов өр көмнөр кэннилэриттэн механабар бу хапсаайдааһын тустууга кэлэн киисээдьэ буолта. Онон көрөбүт курдук бастыгы кыайытын сурунна. Тимофей Дьяконовы кыайытынан эҕэрдэлиибит. Көбөлгө таххан тустуохтара дьэ Владимир Абрамов Чурапчы бу меттон Аасука хаҥалас хапсаҕайар бэккэ тустуудайы. Үчүгэй уолтары кыайталаабыта. Полосмага Христофор Христофоровка хотторуу хомолтотун билбитэ. Уонна кини утары тахсар Дьокуускай куораттан Саха Республикатын спордун маастара, билиҥҥи туругунан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище күүс-уох биэрэргэ тренеринэн үлэлии сылдьар Алексей Некрасов. Алексей Некрасов эмиэ тимир курдук киһи буолла. Мен эмиэ элбэхтик иссибитим. Игорь эмиэ арааһа элбэхтик хапсыс буолуохтааххын. Биһи тоҕо таскыга тустубут. Көҥүл тустугайа. Полуфиналга. 19 катайы Амма иннинэ. Эдэрдэри кыйтылаабыт аҕай. Онно соһуйбутум. Ону кытаанах баайда физикалаах. Тонна быстар. Блин, Бу Владимир Абрамов эмиэ эдэр ветеран буолла. Хотурдааҥы диэри то. Хада зацеп оҥорон көрөр. Күһүнэн угунан олох наһааннык хам туттарамаар гынна Алексей Некрасовка. Биир баалы Алексей Некрасовка биэрэллэр. Ахсаан дьан ул бииргэ. Билигин Владимир Абрамов үлэлиэн наада бу. Атахха киирэн көрөр, түргэннээн көрөр туохтоох. Хапсаай диэн көрүҥ биһитин барыбытын түмэ сылдьар окурдук оттон эн көбүөргэ дьарыкка киирдин даҕаны эбэтэр бу көбүөргэ таҕыстын даҕаны убай брат диэн оттон эмиир убаастабыл баар эрээри көбүөргэ бары тэҥҥин дворник буол, депутат буол, көбүөргэ бары тэбистэн буолаҕын. Онтон наачый холобур Онтон биһи бары убай брат диэн тутуһа дьабыт ханна баар тиий эмиир хапсааччы уолаттар барытыгар бааллар. Онто биир улахан быраастыбай диэн сыспаппа була. Хапсаһыы салҕанар. Алексей Некрасов оттон мин олох ветеранныга хаттааны ветераннар олох харды хаамара күннүүрэ буолуо диэбитим. Бидди кортига бастаабакка этэрди. Игорь. Тан арыйча тустуута тоҕоос буолаах дии. Наһаа тураалар дии. Онно. Ветераннар те биддар ылан биллэр даана атахтаан бэллэр. Олор дии. Иван Сильвестров кыгайтара жута. Адьахайын үөрэтэллэр ветераннар. Анализтаан кирилэр. Маннык тустар. Онно адьахайын тутуһаллар. Гейм план Адьахай тутуһаллар. Ленде ветераннарын тигистер харахтаах паалар дьиэмишне. Бир момента вас тоҕото түһэллэр бу. Алексей Некрасов буллаана. Биле дьарыктаах буллаана. Училищеҕа дьарыктаах дьар быһыылаах. Адыр уоттары кытта хамсыйдар. Билери туох оннук кэтэспэт. Тонна Алексей Некрасов төрөппүт уола Сергей Некрасов билин оҕолорго эмиэ республика лидера буолар. Бу олус үчүгэйдик тустан Улан-Удэҕэ оҕолор ортолоругар биристээх миэстэҕэ тиксэн Россия чемпионатыгар путевканы ылан баран сылдьар. Онтон Сергей Некрасов эмиэ санаабар эмиэ көрө олорор. Дьэ уонна билигин тоҕон килин аһары үктүүр аҕам хастаатык тыллаа бүтэрээннэргэ көбүөргэ тахсар Роман Башев. Нам улууһа кыһыл муннук, кыһыл муннук уонна кини утары тахсар. Дьэ, хапсаҕай биир легендата биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр киһибит Саха Республикатын күүстээх маастара, Манчаары оонньууларын чемпиона республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа Александр Румин. Дьэрэ, Игорь бэйэн убайын таҕыста. Александр Румин буочча саһарыллах. Дигин эдэрдэрэ кытта таах киисэки. Се үксүбүтүн кыайар ода Адьахай айылҕалаах дии. Онно. Онно олох фанат дии. Дьарыктанар. Хаамай бастыттан хапсаажыттан кини да дьарыктанар буолан сөп. Беске кэлэн модун хабан барар. Күн аайы онно. Күн аайы онно. Бэһи бары тохолугар оҥостор киһи кыл. Бу Байса Рома Патрик диэн нэһилиэктэн буолуохтаах. Туох эмиэ олох айылҕа киһитэ. Бу кэлин дьарыкка кэлэр буолла. Таҥнаны фаворит ааска буолар. Аа, оннук буо. Оттон Александр ханнык баҕара киһини тутаҕастаах фаворит буолар бый. Эдэрдэр ортолоругар бу абсолютно дырайын, он бу хататааҥы дьөрү кайырдай. Тугу наһаа түһэрдэ. Инник гынан сататтаран бэһэччиэннэ. Ардыр өттүккэ маралачыта. Билдемede. Өссө bir балылар. Александр Румин сорунна. Саня нул бирге. Бу ыарахан яханахтарга Анатолий Андреев, бырааттыы Афанасьевтар, Ньурбалар. Устинов, Амма. Оо, хада, хада кудук тибини оҥоро. Выбор кыаньыристэй. Александр Румин дьэрэнэ. Кыраһыбай теби көтү да? Я постоянно оҥорор албаһа. Дьарыкка улахан батаматтыда. Квартираттан квартирыгар оҕо. Квартирга киһи хайыыр ба. Ытык ыгыллар күүрэр иһин ба. Онно. Не обычно били күрэ аллахайын таптахтарына бараалаан Ну бара. Атын дьарыкка уже свободный кисэм блин. Аданна күскэ байтык бара. Дьарыкка иһин наһаа хайаап. Дьэрэ көбөргө киирдилэр Аркадий Антонов Дьокуускай куорат. Ата бу эмиэ Сахата спордун маастара буолар. Ветераннар сотору таххан баран элбэхтэ кииристэ, элбэхтэ хапсыста. Онно кэнники туран эмиэ биһи убайбыт Алексей Михайлов, Сунтаар. Алексей Михайлов дьэ, ол кырдьыбат убай дьэ. Мин бастаан хасаага кэлэрбэр кытыһынча, аҕыс кытыһынча хэттэ ыллардахха. Үтүкчү маннык этэ. Ону билин наан күн бүгүн Алексей Михайлов олох күүскэ тустар. Онтон соторутааҕыта республика финаллаабытай. Республика чемпионатыгар тоҕоһон килаа. Онуота Алексей биир үчүгэй хаачыстыбатынан буолар кини аҕыс тоҕуһун тоҕуһунтан аһары да киллээх уолаттарга барыта тэҥэ киһи. Уонна кими баҕар кыайан сөп. Унтаардар оттон биир тумус туттар байас уоллар. Бу Антонов Аркадий эми хойуту бассадаак киһи. Кыйды. Онно. Онон дьэ биһиги ыарахан ыйааһыннаах аҕа маастаата ытыктабыллаах бэтэрээннэр манан түмүктүүллэр. Билигин буолла дьэ 95 киилэлээх 95 киилэлээх эр дьоннор тахсыахтара. Бу бөлөхтөр манна гергиэртон бу биир көбүөрүнэн ыытыллан түмүктэннэ. Билигин оттон эр дьоннорго 95 килээхтэргэ тахсыахтара. Уус Алдантан Аян Винокуров, Кыһыл Муннук уонна күнү утары тахсыаҕа Хаҥаластан Иван Солдатов. Дэрэ көбөргө тахсаллар иһиниитигэр Аян Винокуров Уус Алдан уонна Иван Солдатов Хаҥалас отто бу уолтары биһи маарын эһэхэ кэпсээн аһарбыппыт. Кинилэр дьэ туох киһилээхтэрин, кинилэр хайдах киирсэллэрин, онтон бу Айаан Винокуров номнуо эр дьоннорго тустубут арааппыт эбит буоллаҕына Иван Солдатов бу бастакы холонуута буолар. Бастакытын таххан бу эр дьоннор ортолоругар киирсэ сылдьар. Киһи бэйэбит эмиэ олох дьаһайдар бырааппыт. Өссө Бааһыналаах оҕо. Кини оскуола оҕото игинэ тохсус класс кэнниттэн быйыл студенныы сылдьар. Инньэ гынан тобу куоракка кэлэн модуҥҥа эрчиллэр. Оттон Ленин МЧС үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар тохсус класс кэнниттэн. Эмиэ спортка бэринилээх киһи билиҥҥи туругунан дьэ Айаан Винокуров Уус Алдан уола биир нол ахсаанынан кыайан иһэр. Манна Иван Солдатов муннугар олорор эмэ олор. Наһаа сүүрүкэлээмэ диэн сүбэма биэриэм этэ. Онто көрүп курдук Айаан Винокуров атахха киирэн дьэ. Наһаа дьөргөннөй. Иван, онто те Айаан еще батык атака киирэн халхыы посадкайын албаһын оҥорон баһайа тутта. Иннинэн дьэ Айаан Винокуров кыайын ситиһэр. Отаққа киирдэ. Посадкала да кыйбытын хатылаһан көрдүбүт. Дьэ билигин көбүгэ тахсыахтара Николай Борисов. Дьааҥы, кыһыл муннук. Уонна кини утары Анатолий Тимофеев Сунтаар техникума. Дьэ да, манна Николай Винокуров олох противоположноһа таҕыста. Кудугутан Анатолий Тимофеев бэт көрөн кэбиһин хайдах курдук тимир курдук эттээх-синнээх дьэ олох көрүннээх уол таххан тустаах дьарыҥ Иван Борисов Уол структурата олох атын. Ол команда бу хапсыһыга бэрэбээм туораттан көрө Иван Борисовы фаворит курдук көрөбүн. Бу кыһыл мунтан тустар уолу кини төһө даҕаны бу күүһүнэн уонан баһыйтардар бу балаһыанньаларга сүрдүк тустар оннуттан көбүөргэ элбэх түрлээх буолан наар киһитинэгэ сылдьар. Тус олоххоттон Хара күүһүнэн бу Механавар Анатолий Тимофеев баһыйара уолу ким элбэҕи тимири түөһүттэн анньарга, ким элбэх тимири өрө баһан таһаарарга оннуттан Анатолий Тимофеев күүстээх буохтаах олорон бу хапсаҕай көбүөрэйэн атын манна тобу көрөбүт курдук Иван Борисов иилээн саҕалаан хапсаһыыны кыайааччар. Тоҕо этэр кини утарсааччыта туу хамсанарын өтө көрөр, чувствуйдуу сылдьар уол. Онтон этэҥҥэ улаана бу Иван Борисов холкутук маастарын ылыаҕа. Арыы ыйааһынын түһэрэн, оҕон бэске киирэрэ буоллар. Бу, көрөн кэбий, хайдах курдук кырыһылай хамсаныын оҥорон Иван Борисов кыайыыны түспүтүн көрөбүт. Онон дьэ биһиги Иван Борисовы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Уол дэбээтинээҕи быдан обургу, улахан, Онто бээтинэ күүстээх уолу обхват диэн албаһы туттан кырыһылы кыайан этистэ. Дьэрэ көбүөргэ тахсаллар Үөһээ Бүлүүттэн элбэх күрэхтэһии призера, маастарга үлэлэһэ дьар Дьүкүмэн оһох маастар Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү Уонна кини утары таҕыста Ньурбаттан Тимур Васильев. Тимур Васильев отто былырын Хаҥалас хапсаҕайар полуфиналлыы. Оу, хада! Тихон Иванов хайда курдук кырыһыбытыгда Тимур Васильевы тэбэн түһэрдэ. Эннигынан да Тимур Васильев былырыыҥҥы улахан квартирлар полуфиналистара күрэхтэһииттэн хобдох баатык, хомолтолоох баатык туоран хаалла. Ньурбалар тобу уолга Петр Алексеев бирииһигэр эрэнэ сылдьыбыттара. Онтон арааһа вопрос сабылынна буолуо. Владимир Федоров кыттар буолла бу. Тихон Иванов хата курдук кырыһа Онно биһи Тихон Иванову бу атаха киирдэ, онтон дьэ чугас атаҕар тэбэн бэт кылбас кырыһыа киэ хараҕар хатанар абаһа көрдөрөн Тихон Иванов халхыы тустуоҕа. Бу яҥа биир хотторулаах Вячеслав Ноговицын сынньанар. Дьэрэ көбүөргэ тахсаллар. Хотторута уолаттар. Ол курдук оттон манна гиргиргэ сынньаммыт Сергей Семенов кыһыл муннук. Онно манна гиргиргэ Утарсааччытын сулларын кыайбыт Саха Республикатын күүстээх маастара Тыга Хайдар Сулуһа Тааттаттан төрүттээх Александр Халыев. Оттон Сергей Семенов уонна Александр Халыев Хаҥалас хапсаайыгар полуфинальнай хапсыһыы тутуһан көрбүттэрэ. Онно Александр Халыев үс секундэнэн Сергей Семенову суулларбыта. Сергей Семенов буоллар оттон бэйэтэ икки тустуу маастара буолар. Көҥүл тустууга Дальний Восток эмиэ хас да төгүллээх кыайыылааҕа, Саха Республикатын хас да төгүллээх чемпиона буолар. 74, 84, 96, онуота 125 киилэргэ Сергей Семенов олус үчүгэй тустааччы. Онто билигин Александр Хлыев кыарахан хадаача Сергей Семеновы хайдах гынан дьэ баал ылан көбө таһыгар анньары токкуйдуу буолта. Оттон бу саҥа быраабыла туһунан кэпсиири буоллахпытына манна биир киһиэхэ бастакы киһиэхэ баал биэрэллэр. Судьялар ким бу бастакы 30 ким бастакы 30 күннэргэ көхтөөхтүк бу таһаарылаахтык үлэлээбит киһиэхэ биир баалы биэрэллэр. Онтон дьэ баал кимиэхэ да биэрбэттэр. Инньэ бу бастакы баалбыт киһи баалын харыстыахтаах. Онтон дьэ баалаах киһи күүскэ үлэлээн хапсыһыны сытырхатан баал ылаатахтаах. Дэнни курдук киирсэллэр уолаттар. Оннуттан көбө таһыгар атаҕын полностью таҕыстаҕына биирдэрэ. Баал оокка да Сергей Семенов дьэ да бу эмиэ биир сенсация буолар. Оттон Киһи сенсация дьэ даҕаны эмиэ хардары сыһара буолуо, тоҕо этэргэ Сергей Семенов, Петр Алексеев билигин хас да төгүллээх призера буолар, улахан маастар, көрөбүт курдук Александр Халыевы олох өрө баһан таһаарда, уонна оттон бу Халыев наһаа активнайдык үлэлээн бу үлэлээбитин Сергей Семенов олох өрө баһан таһааран Александр Халыевы б бөлөххө түһэрдэ. Онон дьэ Сергей Семенов алхыы кыһыл көмүс мэдээлин тустуоҕа. Дьэрэкэбэргэ киирэллэр Антон Тойтонов Нам улуһа уонна Байбал Дорофеев Сунтаар. Дьэ бу мен интэриэһинэй киси. Бу уолаттар хапсыһыыларын мин өйдүүрбүнэн биирдэ көрбүтүм. Оннуттан Байбал Дорофеев кыайбыт курдук өйдүүбүн. Баҕар алҕаһыырым, сыыһарым буолуо. Онтон көрөн иһиэхпит. Оттон бу тэҥ баайылаах спортсменнар иккиэн онтон маастарга үлэлэһэ сылдьаллар, арааһа бүгүн миэстэлэстэхтэринэ, бүгүн бастаатахтарына боппуруоһу маастар буоларга сабаллара буолуо. Онон дьэ биир кыайбыттара салхыы Сергей Семеновы кытта полуфинальнай хапсыһыыга киирсиэхтэрэ. Онтон Антон Тойтунов Дыгын оонньууларыгар, Дыгын оонньууларын отборочнайыгар, хапсаҕайга хапсаҕай кини бэйэтин көрүҥэ буолааччы. Дьи буотаакка тыйбан бүлүүс кубугар атаҕын биэрэ-биэрэ хардык курдук кырыһыбыт Леонид Филипповтын тустубутун. Онтон Антон Тойтоновка атахха киирэр диэн Биир боппуруос, онтон дьэ атахха киирэн баран суулларар диэн баар. Бу буутун көрүҥ, олох күүстээх бууттаах, онтон кини мээнэ кимиэхэ даҕаны атахтатан баран сууллааччыта суох. Дьэ эрэ Байбал Дорофеевуттан харса хабар оһох наар баалынан олох аҕыйахтык кыайсар киһи куруутун бэйэтэ бастакы нүөмэринэн үлэлээн эбэтэр хуллар, эбэтэр хулларар киһи буолар. Дьэ билигин көрүөххэ, да киһи буоларын билиҥҥи туругунан 0-1 ахсаанынан Байбал Дорофеев хапсыһыыны иилээн-саҕалаан кыайан хотон иһэр. Онон дьэ Антон Тойтонов билигин күүскэ үлэлиэн наада. Оттон табаарыһа Игорь Сапарнеев кыратык кэпсээн, кылгастык кэпсээн аһарда. Оттон кини этэринэн Антон билигин өссө күүскэ эрчиллэн, травматын, эчэйиитин оһоруннаҕына халхыы Новоборяна даҕаны киирсэрэ буолуо дииллэр. Онон дьэ көрүөхпүт, билигин хайдах буолара. Ок, хада. Киси салҕанар. Биир мүнүүтэ хаалла хапсаһыы түмүктэнэрэ. Онтон төттүн хонно таныган үлэлии сылдьар. Байбал Дарапеев онтон Хунтаарга билиҥҥи туругунан 95 километр ханаабар бастакы нүөмэр буолара буолуо. Угуман дьонно Пантелеймон Наумов баар. Онно даҕаны үчүгэй уолаттар бааллар 95 килоҕа. Онон дьэ балаһыанньа уустук. Угумантан ханаабар Манчаары оҥорго Байбал Дорофеевы ыталлар. Оо, хата бу, атахха үчүгэй баады киирдэ Байба. Онно бу мантан куоттарыман наада. Илиитин холбоото. Өрө баан таһаарар. Онтон мантан Антон Тотон оо, Байбал Дорофеев көрөбүт курдук олус үчүгдүк утарсааччытын хатаҕын хабан салхыы өрө баан таһааран кыайын этистэ. Оннуттан салхыы полуфиналга Сергей Семеновы кытта көрсөр буолла. Павел Дорофеев. Онон дибиһи. Павел Дорофеевы кыайыытынан аадалебит. Олох үчүгэй интэриэһинэй киисини көрдөрдө. Бу чугас атаҕыттан билин харбыырын көрүөхпүт. Бу. Онно мантан куоттарбакка өрө баһан. Онтон даҕаны иһин көмүскэни хатаата. Ол эрэн онтон Байбал Дорофеев олус үчүгэйдик суллара кыайан этистэ. Дьэрэ билигин көбүөгэ тахсаллар Федосий Протопопов Нам улууһа. Бу кыһын мунуктан киирдэ. Бу уол манна гиргиргеттэн эмиэ үчүгэй баатык хапсыһыны баһыйбыта. Уонна кини утары Ариан Гоголев. Биһи бары Арианы таптаан Ари диэн ааттыыбыт кылгатан. Ариан Гоголев урут Россия Россия Коркин чемпионатыгар Коркин бирииһин кэнниттэн хапсаҕайга ардахнаатын бу дьаһыы оҥорбуттара. Оннуттан Олимпиадаҕа кыттыбыт Америка Сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаанын күүстээх тустуугу Энди Хроводы икки атахха киирэн түннүрэ көтөн түһэрэн эмиэттэн ылбар кыайын иһитиспитэ. Онуттан тустубута ыраатта. Аҕыһын килиттэн хаҕылаан да бу Ариан Гоголев күн бүгүҥҥэ диэри 95 килэҕэ күүстээх тустуук аатын сүгэ сылдьар киһи. Онон дьэ көрөбүт Ариан отобо хапсыһыыга механавар фаворит ол эрэн киһи улаханнык хаҥарбат Феодосий Протопопов эмиэ олох күүскэ тустаан дьэр киһи. Кэнники кэмнэргэ онуттан бу Игорь Сафарнев этин аһарбытын курдук олох күүскэ эрчиллэр диир. Ньара хапсыһыы салҕанар. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Феодосий Протопопов туһатыгар бу киирсии кэнниттэн бэлэмниэхтэрэ Роман Сосолятин уонна Софрон Софронов Мэҥэ Хаҥалас. Феодосий Протопоповтан кини хапсыһыыны кыайан иһэр буоларын быһыытынан олох ыксаабат. Манна кырдьык биир нолга оҥордоххуна олох ыксааммыккын ала баһала. Дьонун ыгылыйан киирэн биэрэр кэмнэригэр онно тапкыннаран бэйэн албаскын оҥорон кэбиһиэххэ наада. Билигин Ариан Антон ыксыаҕа тоҕо этэргэр кини кыайтаран иһэр. Ариан Антон ыраах атахха үчүгэй баатырысынан киирээччи, онтон сиһиттэн ылла даҕаны улаханнык куоттарааччы тоҕо Ариан. Бэйэтэ билигин уоту кытта оххуһар баһаарынай. Чаас көлөлүү сылдьар. Бу Николай Парников манна билигин баһаарынай чаас оттон тойонун солбуйааччыта буолар. Инньэ гынан үчүгэй баатыр хапсааччыт уолаттары ыҥыран бэйэтигэр үлэлэтэ сылдьар, уолаттар дьарыктаналлар, күрэхтэһэллэр. Онтон Николай Парников үлэтэ-хамнаһа таһаарыылаахтык бара турара. Онто бу уолаттарга көмөлөһөн өйөөн үлэ ылбыт хайҕабылаах дьыала буолар. Тэ бары улуустарга даҕаны үксүгэр оннук Холур Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ Степан Куличкин уолтар эмиэ күүскэ үлэлэтэр. Айаал Лыткин, Юрий Ксенофонтов бары хапсаадьыт уолаттар эмиэ киниэхэ көп баатыр үлэлии хамныы сылдьаллар. Дьэ Ариан муннугар Василий Внук ким? Федосий Протопопов муннугар Василий Винокуров олорор. Дьэ ол Василий Федосий Протопопов кыгыдьар, ото Василий уонна Ариан чугас табаарыстыы буолаллар. Кинилэр бииргэ эбэттэх хапсыспыт дьоннор. Онтон уол күлэ олорор. Василий Винокуров. Онтон биһи оператордарбыт баар. Василий Винокуров эмиэ хабанлыктары яһаны. Уол үөрэр үөрэр. О, Ариан ятаха киирэр. Онуттан мантан куоттарбата буола. Бу, Ариан Гоголев үс күн хабытын кэнниттэн. Олус үчүгдүк Ариан Гоголев атаха киирбитин. Киирэн сулларда үс күн хабытын кэннэ Федосий Протопопов бэйэтин убайын маастары кыайа ыста олорунта Ариан диэн Ариан көрө бу курдук олох үчүгдүк тарсааччытын атаха киирэн баһайа тутта оннуттан кыайын ситистэ. Ол Васильевны көрөп күлэ олорор Тортан көрөргө шөбө баар. Роман Сосолятины Дьэрэ көбүөргэ таҕыстылар. Эһиги нитер Роман Сосолятин Уус Алдан техникума кыһыл муннук отто бу уолу биһиги бадьыны быһыытынан билэбит. Онуттан Дыгын оонньууларын отборочныйга рейн киисээччи дэгиттэр спортсмен кини манныгы эргиргэ оттон тарсааччытын Тимур Васильевы олох иллээх атахтаах оҥорботоҕо киирэн баһыйа туппута. Онто кини утары таҕыста Мээн Хаҥаластан икки тустуу маастара Софрон Софронов. Мээн Хаҥаластан томмут оҕуһун бэскилэҕэ. Эринэр уоллара буолар Софрон. Бу олох сүдүк тустар уол армияттан соторутааҕыта эрэ кэллэ. Көҥүл тустууга даҕаны тус-туста сылдьыбыта буоллар бу орто ыйааһыҥҥа 74, 79 киилэҕэ сүнньүк тустуу этэ ыйааһыныбын улаханнык баһыйтарбат этэ билиҥҥи лидердэргэ туста сылдьар кэмнэригэр эдэр олох оҕо сылдьан билин да сааһа олох эдэр 96 сыллаах буолтаах билэбинэ Дьэ көрөхпүт, бу уол эмиэ оттон Төҥүлү уола, онута Тумулга эмиэ эрчиллэр этэ. Николай Сивцев салалтатынан оттон хара спортивнай лицейгэ олорон үөрэх кыһатын, онуттан тустуу мастерствотун онно чочуйбута. Софрон Софронов оттон көрөрбүт курдук бу тустук-тустук курдук киһитин наар ыга сылдьар, бу төбөтүгэр давление баттыы сылдьар киниттэн Бу көҥүл тустуу албастарын үчүгэйдик оҥортулар бу хапсааһыҥҥа атахха хамсатан баран хапсаадьы курдук киирбэккэ кини тустук курдук киирэр ыстанан лаппа сыстан киирэр. Бу ыйааһыҥҥа эмиэ бу курак киһибит биир фаворита буолуон сөп. Кинини Скиргиргэ Тонариан бу хапсыһыыны кыайар түгэнигэр Арыйаан Гоголевы кытта полуфиналга киирсиэҕэ. Бу Сомбада хамсатылаан кииртэлиир. Онтон Мехнавар армията хапсаҕайын, тустуутун, күрэхтэһии тыынын ахтан кэлбит буолуохтаах Сафрон иннигинэн онтон Халхыы көрүөхпүт. Дьэрэ киси салҕанар. Биһи бүгүн Кирилл Павловы кытта эмиэ кини санаатын истиэхпитин баҕарабыт. Онтон момент кэллэ даҕаны Кирилл Павловы манна ыҥыраммыт кэпсэтиэхпит. Алексей Никифоров 18 сыллааҕы үһүс турнирыгар Сопрон Сопронов Дьэрэ хапсыы ок дьэрэ Сопрон Сопронов бу тустук тустук курдук олох сыстан тахы да манна олох сүрдүк Сосолятин Роман бүттүөҥҥэ дэрэтэмтэритэ сыста ол эрэн онтон Сопрон Сопронов сөпкө тустан сааччытын посадканы баһан оҥорон уочараттаах кыайыытын ситистэ. Онон дьэ биһиги Сафрон Сафроновы кыайыытынан эҕэрдэлиибит бу. Чө бадык туора хадьыйда, онута чугас атаҕар киирдэ. Силээтин бу. Бэйэтэ күдьэн тахы киирбитин Сафрон Сафронов чө бадык туора хама. Көрүнэр бу. Илиитинэн туора хадьайан. Кыайыы өрөгөйүн биллэ уонна дьэ полуфиналга Ариан Гоголевы кытта киирсиэҕэ. Дьэ билигин 95 киилэни аһары үктүүр эр дьоннор Айтал Иванов Ньурба уонна Виталий Тимофеев Томпо бэлэмнэниэхтэрэ. Дмитрий Нехоруков, Ион Болтунов. Айтал Иванов оттон 18 саастаах уол буолар, 104 килэлээх метр тоҕонтон аппатахха уол үрдүгэ. Дмитрий Нехоруков олох үчүгэй уолу булан аҕаллым диэн бэһэ кэпсээбитэ. Оттон ММА-ҕа оҕолор ортолоругар Россия чемпиона диэн кэпсээбитэ. Кыһыммыттан тустар уолу Ньурбаттан хапсаҕай устуоруйатынан көрөр буоллахпытына хаамай элбэх хапсаайга аардыр ханаатын хаһаайыннара бааллар. Онон дьэ анаан көрөн Ньурба улууһа билигин онтон бу ыарахан ыйааһыҥҥа Дьулустаан Андреевтин олус күүскэ тустар. Онтон сотору кэминэн олох улахан лиидэр буолар чинчилээх уол баар. Бу уола Дьулустаан Андреев дьэ улахан киэҥ историялаах улуус бу хапсаҕай ылан көрдөх. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Тулалыыр эйгэһит кэрэтин Толору көрөн Чалонун Инструменнарга сүүрбэ бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. 220 вольт. Дьокуускай строительный рынок үһүс этээс. 7005 мөһөөх тоҕуһуон эрэ соккуобайдаах рондорону Азбука мебели маҕаһыынтан атыылаһан сымнаҕастык сынньан. Вы хотите иметь возможность получить гранты и субсидии, льготные кредиты, имущественную поддержку? Тогда вам нужно быть в едином реестре субъектов малого и среднего предпринимательства. А что для этого делать? Все просто. Своевременно платить налоги и страховые взносы, сдавать налоговую отчетность. По всем вопросам переходите на сайт portal.b14.ru. Запишитесь на вакцинацию от COVID-19 через портал госуслуги.ру. Подробнее на портале и по номеру телефона 122. Защитить себя и своих близких легко и просто с порталом госуслуги.ру. Скоро весна. Тает цена. Квартиры в Москве и Петербурге от группы «Эталон». Скидки до полутора миллионов рублей. Купи по выгодной цене. Группа «Эталон». Офис продаж застройщика в Якутске. Телефон 319 341. Печки детям не игрушки, не забудьте их убрать. Если увидишь огонь или дым, пусть помнит каждый гражданин пожарный номер 01. Мин санаатым бу олорон эйигин санарҕатым таҥнарым бүттүҥ эрэлбин мин сүрэхпэр Дириҥ бааһы хааллардым Мин тапталбын сыыска буорга тэбистим Эрэйдэтим Сарсын эмиэ саҥа күн үүнүөҕэ Онтон миэхэ син биир маннык буолуоҕа Таммалыыр мин ытыспар Бу дойдуга барыта бороҥ буолла Миэхэ Эмертон Альбахта Сересийскэй квартираларга Миэстэлэспит Павел Батас Верховцев. Манна элбэх кыайыппыт Павел Батас тоҕо бу Кэбээйи аатыттан киирсэрий диэн. Оттон билигин кини Кэбээйигэ спорт управлениетыгар тиийэн үлэлии-хамныы сылдьар бэйэтэ оттон кинимээх Хаҥалас уола Төхтүр диэн нэһилиэк биир дьоһуннаах ыччата буолар. Тэ манна табаарыспар Батаска туораттан олорон сүбэлиир буолуох олох наар маннык ыга сылдьан наада. Онтон хандара активно ортукуллаан арый Сөбө оҕотук хамсанан улахан маастар Кузя бартын өтө көрө сылдьар иннигинэн соһутан хардара атыннык тусту ок бу оннук киин курдук киисилэр хамсаналары оҥортолуон наада батас еще баатык хамсанан көрдө инник курдук неординарный оҕус хамсаналары оҥордоҕуна киһи Кузяны билдэр кыайан сөп онто Кузя илии баайа сылдьан посечкалааччы еще баатык переводтатылыыр Онтотун көрүөн наада. Онто Кузьма Сивцев буоллар улахан маастар кини бэйэтэ бардын төбөтүгэр токкудуна оҥорор. Көрө сылдьар киһи. Бу! Батас Бутковцев еще батык атах үктээн. Итинник оҥорооччу ааспыт Хаҥалас хапсаҕайын куртитигэр оттон ити албаһынан Манчаары чемпионун Гаврил Михайлов сулларбыта атах үктээн бу да ыһырыгатта ти Кузьма Сивцевтэн. Иннэ өссө кыратык күүскэ хайбыта буоллар олох. Көтө-көтө барар эбит. Ахсаан дебиин нолга Кузьма Сивцев бастакы баалы ылан баран дьэ билигин көрөрбүт курдук. Көмүскэнэ сылдьар. Оттон батас бу. Лир чистай яһана батас кэннэ кыра. Тоҕон беске даҕаны тустан сөп. Олорон тобу мантан не бу ыарахан яһаҥҥа тустабын диир. Ок, шо бадык теперь оттан көр. Тохто. Хапсыы түмүктэрэ мүнүүтэ уон күн хаалла. Дьэ, Кузьма Сивцев атаҕыттан ылла. Ону билигин Батас Верхосовы ыарахан балаһанньа тута сылдьар. Блин, оккор бу. Аһарын берер Батас, оу, чолгоммат. Олус үчүгдүк атахха киирэн салхыы ити илиитинэн оккон сулларан финалга Евгений Алексеевы кытта көрсөр чиэскэ тигистэ. Норуоттар икки ардыларына класстаах спорт маастара дьэ Кузьма Сивцев онон диэбиһи Кузьма Сивцеви кыайыытынан эҕэрдэлиибит бу Чө баатык переводтаан иһэн чугас атаҕыттан хаба тардан ылла уонна бу балаһантан билин оккон түһэрбит оккон түһэр бастакы хуутун аһарда онто ити эми Кузьма Чө баатык сулларан дьэ кыайыы өрөгөйүн билэн финалга Евгений Алексеевы кытта хата киирсэрин биһи көрүөхпүт. Дьэрэ билигин аҥ мастаах ытыктабыллаах ветераннар тахсаллар. Ол курдук көбүгө тахса тахсар Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара Александр Протопов нам улууһа уонна кини утары эмиэттэн хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Эмиконтен Василий Винокуров. Бу кэнниттэн көбүргэ кииртэрэ Дмитрий Монастырев уонна Петр Ядрихинский. Александр Протопопов Хеттор сеттаһаллаах көрүө Нам начальнай оскуолатын физкультураҕа учуутала Республика Петр Ильич Алексеевпин иһигэр чемпионатын 18 сыллаах 10 киһиттэн боруонса призера, 19 сыллаах сүүрбэ киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайыны үс төгүллээх призера, Ис дьыала миниистирин 18 сыллаах 13 киһиттэн Дьэрэ хапсаҕайы салҕанар. Ытыктабыллаах аҕа маастаах бүтэрээннэр олох. Алтын киллээх бүтэрээнин бу көрбүт курдук олох. Отой уолаттар быһыы-таһаа омааны малдьастар биһиэхэ дьоҥ кырдьык үтүө холобур буола сылдьаллар. Халтыйын приһин призера Александр Протопопов. Утассаачыта Баһылай Винокуров Тэрэ хапсаҕай түмүктэрэ балтараа мүнүүттэн ордук хаалла. Манна эмиэ Василий Винокуров бастакы баалын бэрэн кэбиспит. Онон да билигин үлэлээн ыларыгар уустуктардаах буолара буолуо. Төбөтүгэр бу арыый даҕаны эдэр ветераннар уонтан тахха балыс уолаттар буолаллар. Хор-хорохторуттан сүүрбэттэн тахха балыстара буолуо. Дьэ, бу кырдьык ветераннарга бэһээ Прокопий Петров эмиэ шөббаатык ахтаахынан ааспыта. Бу ветераннар холобура 60 чаастаах, бэйэн бэйэттэн тахалаах уолаттар. Төрдүн биирдээх уолаттары кытта тустаах дьоннор улахан эчэйии ылан кэбиһэттэрин сөп диэн. Онтон Кинилэр эмиэ киирсиэхтэрин баҕараллар, кинилэр эмиэ хааннарын оонньотуохтарын баҕараллар. Тустан көрөн, күрэс былдьаһан боробуоллаары боробуолунан көрүөхтэрин баҕараллар. Ону арааһа били сотору кэминэн хапсаайга бэйэн биэстэн үөһэ эбэтэр биэһинтэн үөһэ саастаахтарга туһунан туох оҥордоххо хайдах буолуо эбитэ буолуой диэн. Аны бэйэм бэйэбэр толкуйдаан көрөбүн. Оннук буолаатан хапсаҕайбыт эмиэ уһуур уонна ытыктабыллаах бэтэрээннэр эмиэ оттон телевизорынан эрэ көрөн ымсыыра олорбокколор кэлэн тутуһан киирсэн көрө этилэр буолла. Ахсаан дьэ винога төрт сүгүн хаалла. Онно көрөрбүт курдук, Василий Винокуров Өймөкөөнтөн бу квартирга суллубакка утарсааччыларыгар 1-0, 1-0 хотторто күрэхтэһиини түмүктээтэ. Онтон дьэ Александр Протопопов Нам уола халхыы боруонса медалиһын тустуоҕа. Дьэ билигин көбүргэ киирэллэр Дмитрий Монастырев Чурапчы уонна кини утары тахсыаҕа Петр Ядрихинскай Нам улууһа. Нэлэкиси. Саҕаланар. Дмитрий Монастырев уонна Петр Ядов Дмитрий Монастырев олус үчүгэйдик көмүскэнэн халкы тоҕутар сулларан кыайан этистэ. Дьэ билигин бу төбөтүн умсубаттаам истэ. Онтон аҥаартаҕынан тэйкилиһэн киһитин умсаха дьайан кыайан этиһэрин хатылаһан көрөбүт. Онно билигин дьэ аҕам хастаах тыттыллаах бэтэрээннэргэ хотторутоох Хапсаадьыттар тахсаллар. Бөҕөстөр ол курдук кэбиргэ киирдилэр Александр Поскачин Дьокуускай куорат кыһыл муннук. Онно кини утары киирдэ улахан маастар. Дьэ, биһиги бары ытыктыыр, убаастыыр. Онтон олох сэргээн көрөр хапсаадьыппыт Кирилл Павлов Амма. Саха Республикатын спордун маастара Манчараан олорун хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Оннуттан күн тустууга Российская Федерация спордун маастара Россия хамаандата киирэн Кубок Европейских наций улахан түһүлгэ чемпиона буолар. Онон дьэ Кирилл Павлова биһи бу хапсыһыы кэнниттэн санаатын истиэхпит. Хапсаҕайы хайдах көрөрүн, кини философиятын кэпсэтэ Онон күндү табаарыстар, боппуруостаргытын Кирилл Павловка ютубка бэлэмниэххитин сөп. Мин билигин ютубка киирэн холбонуоҕум. Онон эһи комментарийдаргытын ааҕа олороммун. Эһи боппуруостаргыт эрэ эппитиэхпин сөп. Дьи бээһэҥҥиттэн оннук гыммакка Нэрэ билигин Александр Поскачин сектор Дьэ, интернекка манна ютубка киирдим. Вопростаргытын имейлэххитин сөп. Ким туох туохтааҕынан дьэ манна Кэпсэтэ-кэпсэтэ оттон эһиэхэ анааммыт хапсыһыыны көрдөрүөхпүт. Онон дьэ оттон Кирилл Павлов диэн биһиги бары Амма чаҕылхай уола Амма абаҕатыттан төрүттээх уол. Бэйэтэ токиде. Эмиэ кини улахсаанна кыттарынньа. Дьэ да бу хаддара кини Манчаары оонньууларыгар Бэлэмнэнэ сылдьар дуу, хайдах дуу? Хадаа эрэ кини бу бэлэмнэнии чэрчитинэн кэлэн киирсэ сылдьар дуу диэн этиэххэ баҕарабын. Кини олох киирсэрдээн тоҕута хайыта түһэн наар утарсааччыларын ыган, утарсааччыларын быһан, атахха кииртэлээн, суллартаан кыайар. Этэ. Ол переводтаата оното манна суллар ок суллубата торсааччыта биир баал ылла. Таблица тохтообот, табло тохтообот. 5 секунда халтайга барда. Ахсаан икки Ок, бу мэтаха кирер, онута быһырыгы хулларар. Кирилл Павлов. Дебит түгэҥҥэ бу аҕыйах уон өрө көндөллөт. Хапсыгыны быһаттан сүүрэ-көтө сырытта, уонаттан бу 10 секунда хаалбытын кэннэ Кирилл Павлов күүскэ үлэлээн кыайан этистэ. Оттон манна сахаларга, хапсаадьыттарга уруй-айхал буолуохтун диэн суруйбуттар. Оттон ну кырдьык, кырдьык оннук бу сахалар бу хапсаай бырааһынньыга буолла биһиэхэ сахаларга. Хапсаайга оттон Модун спорт бу саха норуот саха көрүннэрин сайыннарыы киинигэр хапсаайга Петр Иннокентьевич Бурцев эрчийэр. Киниттэн Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ буолар. Онто кэлэҥҥит Оукт дьэ кисиитэ киирэбит. Манна абытай киси буоланнар хапсаҕай Гадя Хаҥалас улууһун ким бастакы нүөмэрэ буоларга быһаарылаах хапсыһыы таҕыста. Ол курдук Ылдьаа Тимофеев Саха Республикатын күүстээх маастара дьэ эһиги ниэтигэр Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа республика хаста төгүллээх чемпиона Хаҥалас хапсаҕайын хаста төгүллээх кыайыылааҕа кыһын муннуктан киирдэ. Эдэр бэтэрээн уонна кини утары киирдэ Петр Соломонов Хаҥалас. Петр Соломонов эмиэ балай эмиэ хапсаҕай күрэхтэһиилэргэ миэстэлэстэ, уопутурда, кииристэ. Онон кини хапсаҕайынан эрэ муҥурдаммакка мадьыны, күүстээх мадьыны буолар. Онон дьэ Көрүөххэ хада киси олор. Оттон манна ыйыппыттар Александр Халыев хомойуох иһин Сергей Семеновка хотуру хомолтотун биллэ, атахтатан кэбистэ. Дьэ. Евгений Алексеев Эрчим Максимова кыайда. Аппаата бүгүн ардаханатын бириһигэр эмиэ 100 тыһыынча болар уолу бэһээттэн 100 тыһыынчаны Игорь Сапарнеев кыайан хотон дьиэтигэр илдьэ барда. Бүгүн дьаһардах буоларын көрүөхпүт. Манаабар эмиэ тон олус үчүгэй интэриэһинэй киһилэр буолаллара буолуо. Дьэрэ. Оттон Тимофеев уонна Соломонов киирсиилэригэр Соломонов 0-1 ахсаанынан хапсыһыытын баһыйан иһэр. Онон дьэ Ылдьаа Тимофеевка билигин туортан көрө олороммун наһаа ыгылыйан кииртэлээбэтигэр сүбэлиэххэ сөп дии саныыбын тоҕо этэргэ Соломоновун бу күүстээх-уохтаах туортан да көстөр күүһүнэн төттөрүтүн хата бу Илья Тимофеева баһыйар курдук. Бу олус кырыһыба. Дьэ маннык переводтар улахан хасаадьыттар оҥороллор. Ону көрөбүт курдук Ылдьаа Тимофеев хайдах курдук кырыһыбайдык дьэ хамсанан тосааччытын биир түгэҥҥэ дьэ баһыйа тутан кэннигэр баар буола түстэ. Бу переводоттон киһи кинигэҕэ киллэрэн бу эдэр оҕолорго хапсаҕай туомун оҥорорго, хапсаҕай бастарын оҥорорго онно дьэ көрдөрүөххэ сөп. Бу кылбар хамсаныыны көрдөрдө. Бу атаҕынан үлэлээн, илиитинэн еще батык туора тардан. Бу киһитэ олох фляг оҥорор диэри оҥорбут этэ. Ылдьаа Тимофеевы көрөн көбүн. Киһи халлар киһитэ. Дьэ уонна манна Дмитрий Винокуров ханньанар ааныс киргииргэ кини Кирилл Павловы кытта маастаатык толлаан бэтэрээннэргэ полуфиналга тахсар иһин кисиигэ хапсыһа. Тан Илья Тимофеев номнуо финалга тахсан олорор. Дьэ. Көрөппүт. Билигин дьэ Василий Огонешников Уус Алдан уонна Кирилл Афанасьев Булун киирсиэхтэрэ. Бу уолтартан иккиэн биирдии кыайтарыылаахтар бу бөлөххө түспүт хапсаадьыттар сылдьаллар. Онон дьэ биир кыайтар бу туоруоҕа. Бу икки кэнниттэн Сунтаартан Прокопий Иванов уонна Намтан Евгений Дьячковскай хапсыһыахтара. Дьэрэ, киһилэбит билигин саҕаланаллар. Онтон хайдах хапсыһыы буоларын Көрө олоробут, бэйэт даҕаны көрөҕүт. Онон дьэ билигин бу уолтар хаамай үчүгэйэ кинилэр боруонса эрэ мэдээлгэ тиксиэхтэрин сөп, тоҕо этэргэ кинилэр биир кыайтарыылаах уолтар сылдьаллар. Сотору кэминэн оттон манна миэхэ көмөлөһө Кирилл Павлов тахсыаҕа. Эл Павлов күрэхтэһиигэ кэлбэтэҕинэ сибээстээн тутуһа киллээхтэрэ. Манна көрө олоробут, манна билигин Кыайтыртаах уолтар төрдүөлэр, сотору кэминэн полуфиналлар буолуохтара Александр Птицын, Иван Барбасытов, Николай Астрельдин, Алексей Кириллин таххан киирсиэхтэрэ. Юрий Старостин тобу күрэхтэһиигэ ох, эйигит Юрий Старостины ыйыппыккыт. Юрий Старостин оттон күрэхтэһиигэ кыттыбатаҕа хаһыс да сылыгар барда. Былырыын ок Дьэ онно көрбүт курдук Василий Конечников утарсааччыны баһыйа тутта. Онон дьэ Василий Конечников биһиги кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Билигин көбүөргэ Прокопий Иванов Сунтар уонна Евгений Дьячковскай Нам улууһа тахсыаҕа. Онон эһиэхэ анаан билигин бэйэтин көрүүлэрин, бэйэтин хапсаҕайы хайдах көрөрүн, бэйэтэ туһунан философиялаах, билиҥҥи туругунан греко-римскай тустуу биир сүрүн тренера, онон Манчаары оонньууларын хас төгүллээх кыайыылааҕа Кирилл Павлов дьэ санаатын оноотун үллэстэр. Дьэ Кирилл, бу быйылгы сезоҥҥа икки күрэхтэһиигэ үс киһи кэнниттэн үс киһи кэнниттэн үстэ хотторбутун уонна билигин кэлэҥин иккитэ хобурчу кыайдын. Дьэ туох тугун тиийбэт буолан кыайтардын? Оннуттан эйиҥ бу холобура көбүргэ охторгун биһи олохкор илик этибит. Туох диэххэ сөп. Үтүө күнүнэн күндү бу спорду хахайрын спорду хэҥэрээччилэрэ хапсаҕайдьыттар бүгүн бу Эҥсиэли хапсаҕайыгар кытта сылдьар спортсменнары эмиэ эҕэрдэлиибин. Оннуттан үһүс күрэхтэһиим кэлин кытта сылдьабын. Онтон бу аҕа саастаах бэтэрээннэргэ утумнаахтык дьарыктанар киһи билин аҕыйах. Ити үксэ куоракка баар туохтар спортсменнар, урукку спортсменнар бэйэлэрин үлэлэрин быстарыттан булан күрэхтэрин баҕаларынан кэлэн дьарыктаналлар. Онон чөл олоҕу пропагандалыыллар була. Биһи хото эдэр дьоҥҥо холобур буола сылдьаллар. Дьэ, аҕа астаах ытыктабыллаах бэтэрээннэр. Онтон бу иһин спорт көрүҥэ буоллаа дии. Онно дьэ олох тыҥааһыннаах киирсиэкки тэҥ бөҕөс киирдэҕинэ этин хаанын, өйүн санаан бэлэм булуохтаах спорка том чыпчаалга тахсаргар иһин биир хаастаах да ветераннар буоллахтарына бу сүрэххэ быарга бэриллэр нагрузка холобура Сүрдээх үрдүк буолла. Ол иһинтэн ким дьарыктаах, уонна ким бэлэмнээх, ол кыайар, манна иһин биир. Онто ким ханаатын оноотун түмэн кыайырдык эбит кыайар булаабыт да. Уонна мин бэйэм хотторуугар холобура дьарыгым тиийбэт, тумнаахтык эмиэ дьарыктаммаппын. Урукку мастерствонан диэбит курдук. То бу билин быйыл Манчаары буолар күрэхтэһиитэ ыытыллар буолан эмиэ бу син биир кырата үс-түөрт күрэхтэһиигэ бэйээн тургутан көрүөхтээххин. Билэмҥин, туох итэҕэстэр бааллар уонна көбүөрү чувствуйдаан уонна ханнык утарылаһааччылар күүстээхтэрин иһин маннык разведка боем диэн була. Ханнык баар спортсмен оннук тренер тренер да өттүттэн спортсмен да өттүттэн оннук үлэ барар була. Билин улахан старт иннинэ. Ол иһин улахан сыалга сорукка маннык Бэйэлэрэ Манчаарыга кыайыахтарын баҕарар спортсменнар уонна тренердэр иһин биир хамаандаларын кытыннаран анализтыыллар, ырыталлар, туох итэҕэс баарын, туох тиийбэтин, оннуттан үөрэтэллэр буолла. Билин оннук бэлэмнэнии бара турар бары улуустарга, бары хамаандаларга. Оннук. Оннуттан бу түһүлгэҕэ билигин бутун биллэрин курдук ити пандемия буолан элбэх зал сабыллаан, хайаан, бэриниилээх эрэ дьоннор кэлэн кытта сылдьаллар. Дьарык иһин биир кыһалҕа баарын үрдүнэн бэйэлэрэ дьарыктаммыт, хайаабыт уолаттар бу дьарыктана кытта сылдьаллар. Онтон бу атын заалтан улуустар аайы игин зааллар үчүгэйдик аһыллан бардахтарына Ол, манна Евгений Дьячковскай. Евгений Дьячковскай раз конечно Раз конечно. Билиһаттон килэҕэттон улахан маастардар Александр Птицын уонна Иван Барбасов тахсахтара. Дьэ, бүгүн хатыы хапсыһылар буолаллара буолуо. Ааспыкка бу Александр Птицын туохха Бычырдаан бирииһэр баран бастаабыта хэттуон килэ. Бу Виталийга таххамаалох уһулуччулаах хапсаайы көрдөр сылдьар. Александр Птицын ардара бэйэтин эдэр сылдьан ханатар оннуттан олох хоттору хомолтон билбэккэ дьара. Үксүгэр наар кыайар хотор. Онтон бэйэн эмиэ эн көлөнө тустаһа дьыл киһи Александр Птицын. Саша биһи биир поколение туһуннахпыт дии. Мииттэн икки сыл Оннотон урут даҕаны хапсаҕайга Саша үчүгэй этэ. Республика бастыырыгар эргин аҕа уһун киһиттэн дохаста киһиттэн бастаабыта республика Петр Алексеевка бастыырыгар. Манна масына хаайна булта иэнна рекорд олохтообут буолта. Онно тутугун бутун билбэппин гынан баран онно элбэх киһиттэн бастаан турардаах. Ким Иван Барбасытов эмиэ күүстээх маастар булла. Бу хапсаҕайга утумнаахтык дьарыктанан элбэх улахан спортсменнары охторбут хапсаҕайдьыт буолуохтаах Иван Барбасытов. Киһи эмиэ көрөн бу Иван Барбасытов хамсыыларын көрөн араадыттан туораттан чуусурдуур. Бу хапсаҕай улахан бөрөтө атаххан киисээдэр курдук буолбут да. Бу дьонун сыаллаан, бэлэмнээн, атахха кииртэлээн элбэх куртиһигаттан норуот биһирэбилин ылбыт киһи. Дьэ Кирилл билин саһан хас буоллай, оннуттан Манчара оонньууларыгар основной соперниктары кимнээҕинэн ааҕан ыйаһаннар. Оттон билин түөрдүн түөрдүн буолла. Буолун дьэ уонта күнэ түөрдүн түөрпүн туолбутум. Оннуттан оттон бу хапсаҕайга холобура туох көҥүл түстүү курдук холобура киһи чопчу Хада. Дьатахтааһын булла. Иван Барбасыта. Да, Александр Птицын кыйылах сериятын тохтотто Таатта талыычата хапсаҕай маастара Иван Барбасытов. Дьэ көрөн кэби. Бу биир сенсация яха. Саша олох атахтарынан тустар этэ. Билин сүрдээх кэбэҕэстик мустубар аалла ити. Онно. Тeti Иван Барбасытов бэйэтэ олох атахчыт булла дии. Оннук аа. Уонна тeti атахтаан баран кини тутатына түөһүгэр таһарам истэ атаҕын. Үөһэ. Өрө таһарам истэ. Иннаттан кыпчыйан хардара маннык уһаан кэҥээн хаалбыт оҕолор Александр кинини бу көрөр бу разы бу атаҕын араара Иван Барбасытов Класстаах хапсаҕа дьитентен көстөр булла. Онно Александр Птицыны олус үчүгүйдүк кыайан. Халхыда кыһыл көмүс медалиһин киссеҕэ. Онуттан Иван Барбасытовы кытта кыһыл көмүс медалиһин хапсыһыыга ким кыайар эбит диэн киссигэ таҕыстылар. Николай Астреллин Хаҥалас, Алексей Кириллин Дьокуускай куорат биир кыайбыттара дэ финалга тахсыаҕа. Тон эти этиибин түмүктээн хапсаҕайга холобура сир көҥүл тустууга киһи схватка кэнниттэн тустаах диэҥҥин уже киһи таһыма биллэр буллаа онно функциональнай бэлэмиттэн Онтон хапсаҕайга буллааны барыта чыпчылыах түгэн иккэрдэр оҥоһуллар. Инньэ гынан кимиэхэ даҕаны бу күүстээх, бу мөлтөх соперник диэн холобура уурар кыаҕын суох холобура. Ити тэҥ тустууга холобура ити даже кыл түгэнэ буолла. Кимиэхэ баар хотторон хаалыахын сөп биир, биир албастан. Ол иһин олох наар бэлэм буолуохтаахын. Өйүн санаан, разминка холобура аһын үөлүнтэн Кими профессиональный спортсмен курдук олох биир да күндэ босхо барыахтаах бу спортсмен хапсаҕайга. Ол иһин хас түлүкэ таххыбыт киһи иһин күүстээх анаалаах, бэлэмнээх, кыайыыга дьулуурдаах киирэххэр. Ону кытта эмиэ оннук бэлэм тахсыахтаахын. Кини курдук барыта бэлэм буолуохтаахын олох 100%. Оннук. Дара Николай Стрельдин бу Дьокуускай куораттан кэлэн тусаадьар Алексей Кириллини умса тардан баһайа тутта. Иннигынан дьэ финальнай хапсыы 70 киллээх эр дьоннорго Иван Барбасилов, Николай Стрельдин хапсыахтара. Дьэ, билин 90 киллээх эр дьоннорго көбүөргө ыҥырыллар. Ытыктабыллаах аҕам хасаа бүтэрэннэгэ. Көбүөргө ыҥырыллар мээ хаҥастан дьэ бу ыйааһын лидера эмиэ басынна киргигэ соһуччу хоттору хомотун билбит Сергей Захаров мээ хаҥалас кыһыл муннук уонна кини утары Хыа Хаҥаластан эдэр бэтэрээн Дьулустан Андреев. Бу кэнниттэн бэлэмниэттэрэ Клим Иванов, Иван Иванов. Оттон Кирилл оттон ити икки нолох саанынан кыайтаран иһэҥҥин бу кинигэ күрэхтэһиилэргэ наар инник киссэр буола сылдьан урут оттон эйигин оҕо дьон көрдөххө олох инник куоппакка олох хара манныгыттан ыган дьоҥҥун сылатан атахтыыр идэлээх этин наар бастакы нүөмэрин өллөөн то билин туох санааттан инник тактиканы ылына сылдьаҕын? Антон туох диэххэ сөп мин буллаҕына бу Били киһи скороһайын бытаарар сааһын даҕаны. Ол иһин бати киирдин даҕаны биэрбэттэр, атахтаппаттар, хайаабаттар холобура. Отучча күндэ иһиэр, мүнүүтэ иһиэр дьоннор иннир түргэннэр. Атаак өссө дьарыктаах уолаттар бааллар була эдэр бэтэрээннэри, олору иһитэргэ өссө ыарахан. Онтон ити иккис мүнүүтэ бүппүтүн кэнниттэн химмир киһи аҕылыыр була, сүрэҕэ тэбэр, хайыыр, бытаарар. Доли секунду билэр була. Оччону уже тутустаххына, хабыстаххына холобура О доли секунды уруттуур буоллаххына уже приему ылыаххын сөп диэн ити чувствуйдугум ла. Ол иһин ыксаабаппын. Ото билим быраабыланна көҥүллүүр ба. Икки хэрити берем ма хитиэххин сөтөн. Хотун киһититтэн була. Мин бэйэм оттон оннук ыгылыйбакка ыксаабакка оннук кыттабын холобура. Тэһин бир бүтэһиккэ ылыахтаахпын диэн сыал сорук турар ба. Онно ол киһи бытаарар. Бүлүү кыттар, үһэ бүлүү кыттарбар эдэр бэтэрээнтим була. Онно уже биллэр. Күндэ туох хаҥатыттан уже биллэр киһи ну доли секунду бытааннар бүтэрээнэр. Уже биэһиннээх, сорохтор биэһин үстээх, биэһин иккилээх дьоно Төрт димэстээх эн дьоннор буолта. Аа, чолорго холобура. Онно мен чувствуйдугум ба. Билим миэхэ була холобура мен онно курдук. Ото холобура Трен таҕыстаа уже. Саһарын эрэрин биллэр да бэҕэр. Аа, это биллэр ба. Манна киһи бытаарар хайыр. Оны скоростной силовой качествон бытаараалаба. Эти прием оҥорого. Ото билин Этэҥҥэ өссө биирдэ кыайдаххына, эн финалга дьэ бу ыйааһын лидерин эдэр бэтэрэни Илья Тимофеевы кытта киирсиэҕин. Бу Хаҥалас хапсаайыттан киниттэн хоттору хомолтотун билбитин. Ол кэмҥэ дьэ Сергей Захаров утарсааччытын Дьулустаан Андреев умса тардан баһайа тутта. Иннигинэн Сергей Захаров халхыы боронсо медалиһин киирсиэҕэ. Билин көбүкэ тахсыахтара Клим Иванов, Иван Иванов. Онтон билин финалга Ылдьаа Тимофеевы кытта таххар буоллаххына холобура. Хайдах тактиканан киирсэҕэ Онтон миэксаабакка Ото иһиммэ туох була киһин аһылларын хадди үлэлиириттэн холобура бэйэн хайаан үлэлиибин ба көрөн үлэлиибин иһиммит онно тон туох була чыпчылҕан түгэни баһаарар холобура эн сыыстаххына эбэтэр кини сыыстаҕына холобура ону мүччү туппакка ити улахан спортсмен кылаастаах спортсменнар ити атаакалаан баран таххан истээ киириэххэ сөп холобура ити курдук көрдөрөн туран химми кэллэттэрбэттэр хамсаан иин биэрэллэр ба Онно ити бүтэһик өкүүндээх холобура обычно дьоннор прием оҥорботтор, куота сылдьаллар. Кыайан иһэр дьоннор. Ол онтуката холобура эйиэхэ преимущество буолар. Ити бүтэһиккэ мин наар үлэлиибин ба. Онно кинилэр холобура бар кыайан иһэбитилэр ба. Киһи кыайан иһэр киһи. Икки хэритинэн кыайан иһэр киһим була холобура. Ыгылыйар дэһин. Атахтыыр да түгэн баар атахтаабат. Кини ол хэрититин бириэмэтинэн кэртэ бу 10 секунда, 15 секунда ону курдук билэрба. Инни гынан киирбэт. Эн матытын боксер холо турар киһини таап беттили курдук план бокса холобура. Оҕойун охсубаккара куота сылдьар кини беттили курдук. Ол оннук курдук түгэн буолаалар ба хапсаҕайга. Ол түгэнин туһаны ханадыйа. Мен холобура ти бүтэһик үлэлиирбэр оннук буоларба. Дьигэтин хаҕатыыр буолда кини киирэр атаакалаары дьон оҥосторбо 30 секунда биир мүнүүтэ иһэр олох. Онтон бу бүтэһиккэ 30 секунда антыколары өтөн хаалар. Эти бу бэйэм тустуут опыппыттан эттэххэ. Ото Кирилл бу көҥүл тустууттан тохтоон бу соҕуруу дойдунан олорон кэлэн бараҥҥын манна Сахан сиригэр бээн төрөөбүт дойдугар Аммаҕа бу көҥүл тустуу тренеринэн күүскэ үлэлээн испитин, оҕолорун олохтоххатылаан испиттэрэ. Оннуттан көҥүл тустууттан греко-римскэй тустууга көһөн хааллым холобура. Ити балаһыанньаны хайдах кэпсээнтэй, оннуттан биһиги саха дьонугар, саха оҕотугар бу саха эр киһитэ греко-римскэй тустуу төһө бассар эбит? Бээн анаайыстаан көрдөххө. Оттон бу билигин тустууну хо түөрт сыл үлэлээтим толору. Онно көрдөххө холобура тимир айхаттан арый күүстээх ити хаан буккааһыннаах оҕолор бааллар була. Холобура айсар айхаттан күүстээх оҕолор. Ол олор химит тустуохтарын сөп эбит туохха Грекримскэйгэ. А так осна бу икки көрүҥ тэҥҥэ хайыннаҕына холобура саха сиригэр тустуу качествота үрдүөҕэ дии саныыбын. Көҥүл тустууга тустар оҕолор холобура Клим Иванов көрдө Ол кэмҥэ дьэ ыраас кыайан Клим Иванов. Биһиги Клим Ивановтан маннаттан фирменнэй двойканы көрбөккө сылдьабыт. Бүгүн бүгүн күннээххэ онто тэҥҥэ буолаана биһи бүгүн Моросу медалиһин халқы Клим Иванов хада киисэрин оннотон кини оххорун оннотон ыһытаан-хаһытаан таххарын көрөххө ок хада о о химир оҥор хадьа Клим Иванов. Дэ үчүгэй дьону сэргэхситэн, көрөөччүлэри үөрдэн. Билин Клим Иванов холобура хас биирдии күрэхтэһиигэ бу маанылаах ыалдьыт буолла. Онон дьэ биһиги Клим Иванову туохха секундаанны барыаҕым. Прокопий таҕыста. Прокопий Сергей. Онтон хайыхпыта Кирилл Ардарханатын иин икэн көсөппүт. Хорошо. Дэ биһиги Кирилл Павлов хадах ханаатын оноотун иһиттибит. Дьэ онтон бу Прокопий Сергеевтин уол таҕыста, уонна кини утары тахсыаҕа билиҥҥи улахан маастар Аяловна, бото бу кыһыл мунтан тустар Прокопий Сергеев олох манна бэһитин манна киргигэ соһутта. Ол курдук кинис бу яһан лидерин Сергей Захаров кыайда. Бу олоттон бэйэтэ Амматтан төрүттээх уол эбит. Амма бөрө бөтүҥэ. Онтон бөрө бөтүҥнэр былы былыгаттан буойун дьоннорун бары бэккэйэн билэбит. Онтон бу соторутааҕыта таххыбыт Тыгын Дархан киинэҕэ эһимиэ көрбүккүт буолуо. Бөрө бөтүҥнэри кыттаттан кэпсэтии олох атыннык барара үттэн былы былыгаттан оннук өйдөбүл хаалла. Онон бу көрөрбүт курдук Прокопий Сергеев ону тоҕулуу сылдьар. Онуттан улаханнык ханадаан урут көрбөтөхпүт. Ол гынан бу эмискэччи кэлэн ыйааһын фаворитын кыайан биһи харахпытыгар хатанна. Бу аҕам хаастаатык бүтэрээн. Онон дьэ көрүөххэ хайдах буолар. Билигин дьэ өссө күүстээх эмиэ биир улахан маастары Айаал Ивановы кытта киирсэ сылдьар. Онуттан Айаал Иванов Бу Прокопий Сергеева экзаменныыр. Бу киирсигэниттэн бэлэмнэнэттэрэ Христофор Христофоров Таатта, Тимофей Дьяконов Нам улууһа. Ото бу хотторута оһох ветераннар буолаллар. Биир кыайбыттара мантан Алексей Некрасовы кытта полуфиналга киирсиэҕэ. Онон дьэ Прокопий Сергеев Серебее олох кытаанах тоҕо этэргэр бу кини манна киргиргэ бу ыйааһын лидерин Сергей Захаровы кытта киирсэр, онтон дьэ бу ыйааһын фаворитын Айаал Ивановы кытта уонна дьэ бу ыйааһын биир хаамын күүстээх тустуугут Алексей Некрасовы кытта киирсэн сөп. Бу Айаал Ивановы кыайар түгэнигэр, онуттан Айаал Иванов диэн Айаал Иванов көрөрбүт курдук олох үчүгэйдик утарсааччытын бээтин Дьэ, муҥутаан туттар, сөбүлээн оҥорор албаһынан олус үчүгэйдик суулларда, инньэ гынан кыайан ситистэ. Саха Республикатын спордун маастара, республика хас да төгүллээх призера, улахан хапсаҕай түһүлгэлэрин кыайыылааҕа Айаал Иванов. Онон дьэ биһиги Айаал Иванову кыайыытынан эҕэрдэлиэххэйиҥ уонна Сунтаар уола аныгыскы эргииргэ Алексей Некрасовы кытта хайдах хапсыһарын көрүөхпүт. Бу биһиги убайбыт улахан улуу хапсаҕайдьыт Абый Бааска албаһын оҥорон Дьэ, Айаал Иванов халхыы туста бара буолла. Дьэ, бу ыйааһыҥҥа Алексей Некрасов сынньанар диэн эттибит. Ону то билигин бу полуфинальнай хапсыһыы буолар. Ол курдук биир кыайбыттара финалга тахан киирсиэҕэ. Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх Хаҥалас хапсаҕайын дьэ соһуччу. чемпиона. Онно кини сэрек көрсөн турсаачыларын барыларын Сергей Захаровы, Айсен Некрасовы кыйтылаабыта. Христофор Христофоров таҕыста кыһыл муннуттан уоннуттан кини утары күөх муннуттан таҕыста эдэр бэтэрээн. Өр кэмнэр кэннилэриттэн дьэ бу көбүргэ таххан күрэхтэһии тыынын бэрэбиэркэлии сылдьар күрэхтэһиинэн дьэ мантыынньа олороро улуйаһыныбын Тимофей Дьяконов Нам Мадут буолар. Тимофей Дьяконов. Оо, хада Христофор Христофоров. Тобуктан, тобугунан таарыйда диэн буолла Христофор Христофоров, онто билин манна киһи паникалыыра, манна киһи хайыыра суох, билин хатлаһан көрөхпүт. Сергей Захаров для Христофор муннугар олорор, бу уолтар Томодуҥҥа ким бииргэ эрчиллэллэр. Онтон билин хатлаһан көрөхпүт. То судья тобугунан таарыйда диэтэ. Онто көрөхпүт блин. Оо, таарыйбатаҕа. Туох да суох, онуттан көрбүт курдук Христофор Христофоров утарсааччытын баһа тутан кыайыылаах үрдүк ааты сүктэ. Алексей Некрасов Айаал Оймунов кыайыылаах кытта чемпион үрдүк аатын былдьаһыа. Дьэрэ Христофор Христофоров иннигинэ финалга таҕыста. Онуттан Айаал Иванов, Алексей Некрасов аныгыскы эргииргэ биир кыайбыттара Христофор Христофоровы кытта финалга таххан кыһыл көмүс медали былдьаһа. Дьэрэ билигин аҕам хаастаах тыктабыллаах бүтэрээннэр. Ыарахан ыйаһыннаах бүтэрээннэр манныттан круговой барар биһэлэр эрэ уолаттар. Онтон бастакынан көбүөргэ тахсыахтара Федор Самсонов Хаҥалас, Роман Байшев Нам улууһа. Бэлэмнээхтэр Александр Румин, Аркадий Антонов. Ото осунан ынтели хапсаҕайын кэпсире буоллахпытына олус үчүгэй дьоһуннаах хапсаҕай бара турар. Манна тохтор спортсменнар даҕаны ону таһынан бу киирсиилэр тэрээһин Онто бу буолар дэһэрэ олус табыгастаах куораттан чуп-чугас киһи асырдаттан кэлэн спортсменнар холобура бу үксүлэрэ бары бүгүн кэллилэр. Ол кытта сылдьар дьоннор бүгүн ыйааһын буолла, онута бүгүн бу биир күнүнэн барытын түмүктүүллэр. Онтон бэт күрэхтэһии буола турар. Оттон бүгүн күрэхтэһиибит эбэтэ суох ыытыллыа. Киэһэ 4 чаастан 6 чааска диэри саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар быһа биэриигэ тахсыахпыт. Билигин буоллар эһиги YouTube трансляцияны уонна Мамын каналга, он таһынан НВК Саха диэн приложение телефоҥҥутугар баар эбит буоллаҕына интернеттэн хачардаан ылын, онно олус үчүгэйдик көстө турар. Онтон телефоҥҥутугар хачардаан ылаҥҥыт бу НВК-ҕа уонна Мамаҥҥа туох буола турарын барытын курдат интернет баар эрэ буоллар көрө олоруоххутун сөп. Онтон приложение НВК Сахайан приложение кираат, онно вкладкалар сылдьар буолаллар. Мамонт, НВК Саха уонна Якутия 24 каналлар онуттан туох буола турарын онно баттаатыыттаан эһиги тутанна көрө олороот. Онтон көрүөхпүт хайдах буоларын билигин оттон хапсаҕай даҕаны бары күүскэ эргий буолтаахха тэтэҥҥэ олоҕо быйыл Петр Алексеев бирииһэ Ньурба Ньурба күөх Ньурбаҕа ыытыллыахтаах онон дьэ мин санаабар эһиги Ол күрэхтэһиини бу приложениенан эмиэ бэйэ тиийэн үлэлиир түгэммитигэр көрө-көрүн сөп. Дьэ Самсонов уонна Байшап тутуһан ырааттылар уолаттар. То бу Федор Самсонов Хаҥалас уола кыһыл муннуктан күүс-уох Дьаббаар уола. Ол команда билин кинини умса баттаан тураллар. Билиҥҥи туһунан Роман Байшап Намтан хапсыһыыны иилээн-саҕалаан көхтөөхтүк ыыта сылдьар. Онуттан 0-1 ахсаанынан кыайан иһэр, кыайа хотон иһэр. Нэрэ хапсыһыбыт салҕанар. Хапсыһыы түмүктэннэ уонна көрбүт курдук Роман Баишев Нам уола утарсааччытын Федор Самсоновы баалынан 0-1 саанынан баһыйа тутта. Онон дьэ аадилаан кэбиэххэй. Дьэ билигин көбүргэ тахсыахтара Нам сириттэн уотуттан биһигиттэн бары убаастыыр, ытыктыыр күүстээх хапсаҕайдьыппыт Александр Урумин Нам улууһа биһи бары киниттэн холобур ылар киһибит, киниттэн маннык бэйэнчэтигэр чугаһаабыт киһи ол гымматын этэ-сиинэ олох эдэр уол курдук дьэ бу хааман иһэр дьиҥнээх оттон хапсаҕайдьыт буолар уонна да кини утары киирдэ Аркадий Антонов Дьокуускай куорат эмиэ оттон кэнники сылларга күүскэ тастаһа сылдьар киһи. Дьэрэ киси. Оо, хада, Аркадий Антонов, абытай Тибини оҥорон көрдө. Дьэ бэлэмнээн-бэлэмнээн баран тэбэн көрдө билигин тэ Александр Румин тэбиигэ киирбэтэ буолуо тоҕо диэтэр оттон ити тигирээт өссө кыратык бэлэмнээн баран оҥорбута буоллар олох үчүгэй буолуо. Нэрэ киси сылҕанар Александр Румин биир нолосааннан утарсааччытын баһыйан иһэр мүнүүтэ төрдүн сүгүн хаалла билиҥҥи туругунан Александр Румин Көбүөр ортотугар сылдьар. Бу маннык ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ Александр Румин арааһыттан 90% бастыыр. Онон вопрос ардахнатыгар убайбыт киирсэр дуһуохтуйан турар. Дьэ, Төбөөтө Александр Румин эмиэ улахан эчэйии кэнниттэн өрүттэн кэлэн киирсэ сылдьар. Ити эмиэ дьэ улахан дьыала буолар. Тоҕо этэргэ оттон бары бэккэ билэҕит атаҕар улахан эчэйии ылбыта. Хааскы куска бултуу сылдьан эчэйиитин ылбытын оттон саха эрэ барыта билэр истэр буолуохтаах. Онон улахан хас да операция кэнниттэн, элбэх уһун тохтобул кэнниттэн быраастар төһө эмэ хамсаадаан бүттүн диэбиттэрин үрдүнэн оттон Александр барытыгар оттон Утары баран, онтон бу хапсаҕай таптыыры күһэйбэт буолан, бу хапсаҕай көбүөрүгэр төннөн кэлэн киирсэ сылдьар. Онон олус ситиһиилээхтик хапсыһар. Онон дьэ биһиги Александр Румины өссө убаастыыр тустаахпыт. Онтон аҕыйах сылынан мин санаабар Румин бирииһэйэн түһүлгэ эмиэ ыытыллар буолара буолуо. Дьэ, хапсыһыы түмүктэрэ аҕыйах күн да хаалла. Аркадий Антонович биир бастакы тэбиитин үчүгэйдик өссө бэлэмнээн, өссө гыммар оҥорбута буоллар, туоратаххын сөп этэ. Онон дьэ нол биир нол ахсаанынан Александр Румин баһыйа тутта, оннуттан аныгыскы эргииргэ хотторутоох таҕыста. Дэрэ билин 95 киилэлээх эр дьоннор биир кыйтырыылаах, биир кыайыылаах уолтар таххаллар. Ол курдук бастакынан көбүгэ тахсыаҕа Намтан Вячеслав Ноговицын, Кыһыл Муннук, киниттэн биир кыайыылаах, биир хынньаныылаах. Кинини утары тахсыаҕа Уус Алдантан Аян Винокуров, бэлэмнэниэҕэ Николай Борисов, Тихон Иванов. Ол кэнниттэн Александр Халыев, Антон Тойтонов, Феодосий Протопопов, Роман Сысолятин. Кыһыл муннуктан таҕыста, нам бөҕөһө 91 ыллаах төрүөх земля усталыытынан үлэлиир Вячеслав Ноговицын. Дьокуускай куорат 15 сыллаах аҕыһын киилэҕэ иһиппитин иһиттэн боруонса призера, бырааттыы аҕыһын бириистэрин боруонса призера, Роман Сыпандин бирииһин боруонса призера. Утассааччыта Уус Алдан бөҕөһө Айаан Винокуров. Удачнай алмааһы көрдүүр Дэрэ киси шахтера. Салган ото Вячеслав Ноговицын мэханава бу хапсыһыга. Фаворит Угаматан Аян Винокуров эмэ куһаҕан тахтыыр шобаты кисэр этэ. Онто билик көрүнүөхпүт. Вячеслав Ноговицын онтон Күрэхтэһиилэргэ киирсэр, көтүппэт, онтон улахан хапсааччыттары Кузьма да Сивцевы кыайа сылдьыбыта. Ону таһынан Денис Сивцевы да кыайа сылдьыбыта. Атын даҕаны уолаттары кытта үчүгэйдик киирсээччи. Онтон Ноговицыны көрө Павлин. Хайдах хапсаһар. Оннуттан хайдах эрэ хамсаныыта Вячеслав Кинаҕайан хабы турутаҕын килэ киирсэ сылдьан Эмиэ олох биэсикэ турбат, наар кимэн киирэн үлэлиир. Саадьыт буолар этэ. 95 километр полуфиналистар быһаарыллан олороллор. Манна Сергей Семенов Нам, Павел Дорофеев Сунтар, Ариан Гоголев уонна Софрон Софронов полуфиналга киирсиэхтэрэ. 95 километр боруонса иһигэр үс даҕаны уолтар элбэхтэр. Биир боруонсаҕа. Онон дьэ мантан киэһэ шо этэҥҥэ улаана биһиги бу уолтары Күбэргэ элбэхтэ көрөппүт. Онуота ардахнаатын быдьаһыы уолуга. Онуота Евгений Алексеев утары дьэ ким киирсэр эбитий? Ким утарсыы оҥорор эбитий диэн хаамый сүрүн боппуруос онно Дьэ, 2 мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэ. Ок, Аян Винокуров. Атака киирэн көрөр, онуттан Вячеслав Ноговицын еще баадык көрсөн. Көбүөр ортотугар сылдьар. Онтон Дьэ билигин оттон этэҥҥэ буоллаҕына биһини биһиэхэ бэйэтин санаатын анаатын түстэ Клим Иванов. Онтон Академия онуттан биһигини ханаатын эмиэстэхпит оттон ол кырдьык кэпсэтэн ипсэтэн уолуота олохтоох. Ол кэнниттэн республика чемпионатыгар дылы Аҕырыал көҥүл түстүктэринтээбит республика спордун маастара Василий Гаврилович Румянцев Нера Ноговицын уонна Винокуров хапсыһыылара салҕанар биир нолга Ноговицын. Кыайан иһэр. Оу, хода Вячеслав Ноговицын. Олус, олус кыахтаах. Албаһы көрдөрдө, онуттан кыайын этистэ. Уонна Вячеслав Ноговицыны кыайытынан аҕа Ыҥырыллаллар Николай Борисов Дьааҥы, Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү. Александр Дьэ билигин көбүргэ киирэллэр Николай Борисов Дьааҥы уонна Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү. Бу Вячеслав Ноговицын албаһын көрөбүт, хайдах оҥорбутун. Бу. Эрбээтэ даҕаны арыый рискованнай албаһы оҥордо. Уол мантан албаһын тиһэҕэр тирэдиибитэ. Бэртээхэй. Оо, Тихон Иванов уһаппата. Көрөм курдук олус үчүйдүк Иван Борисовы баайа тутан Тихон Иванов халхы киисиэҕэ. Онно бэйи Тихон Иванову кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэрэ билигин Александр Халыйап Антон Тойтоноом дьэ биир эмиэ центральный киси буолуо. Онон дьэ көрүөхпүт. Хайдах буолар. Тихон Иванов хайдах курдук кыайбытын көрдүбүт. Уонна билигин көбүөргэ таҕыстылар Саха Республикатын аатырбыт хамсаадьыта улахан хамсаадьыта Александр Халыев уонна Антон Тойтонов. Бөҕө Тарай бирииһин 18 сыллаах 16 кыайта чөмпүйүөнэ, 16 сыллаах үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын 16 сыллаах 36, 21 сыллаах 18 киһитэ кытта чөмпүйүөнэ, 18 сыллаах 24 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Геннадий Попов бирииһин 18 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Дьэ, киһи салҕанар. Оттон Александр Хлыев Көрбүт курдук Александр Хлыев олус түргэн. Кыайан Томарын эмэ хардара наһаа аһаҕастык кииристэ Сергей Семеновы кытта хапсыһытыгар онтон бэйэтэ үлэлии сылдьан наһаа атаакаҕа үлүһүйэн атаҕын биэрэн кэбистэ. Онтон бу Антон Тойтонов улахан эрэлээхтик баһыйа туттай. Ура, көрдүгүт бэйэбит хайдах киирсибитин. Киниттэн үчүгдүк киристаана бу олус кырыһабай баһаҥыт. Александр Халыев. Ардахлаатын бу дьыһыга Александр Халыев тустуо емитэрэнэбит. Онуттан кини Евгений Алексеевтин киисэрин кэтэһэбит. Дэҥҥэ улааннык буолуоҕа. Дьэ онно билин Биккайтарылаах биир кыайыылаах уолаттар тахханнар. Тустаах дьаллар Феодосий Протопопов Нам, Роман Сысолятин Усалда техникума. Дьэ, Феодосий Протопопов манна үчүгэй өйдөбүллэр хааллар сылдьар маарын тыкыл түгэнигэр полуфиналы ыспыта Арыйаан Гоголев олох кыайан иһэн үс секунда хаалбытын кэннэ толуйбакка дьэ суллан хаалбыта. Быһарыгаттан бу утешительнай хапсыһыыга хадда киирсэн ок атахха киирдэ. Бу бээтэмэ уллан хаалла көрө бу курдук Роман Сосолятин дэ бэккэ тустар уол эбит бу уолаттан бу иннинэ эмиэ атахха сопрон-сопроновка килиэт Роман ити албаһы тутта сыспыта онон дьэ көрө курдук кыргыл киниэтиэн Роман Сосолятин боруонсум дали халхыбыт дьаһа. Дьэрэ билиэн көбөргө киирэллэр Сергей Семенов Нам улуһа, Саха Республикатын спордун маастара. Бу 95 киллээхкэ кыйтырыта охтулаттар полуфинале хапсыһыы уонна кини утары киириэҕэ Павел Дорофеев Сунтаар. Сергей Семенов Эҥсиэли хапсаҕайыгар 19 сылга 13, сүүрбэ алта тоҕус киһиттэн көтөҕөллөөх Олимп устудьуон, сүүрбэ аллаах тоҕус киһиттэн абсолютнай чемпион, кубок икки төгүллээх. Александр Румин тоҕуон килин аһар үктүүр ытыктабылаах бүтэннэги киирсэ сылдьар. Манна тоҕуон килэҕэ киирсэриин диэбиттэр. Дьэрэ киси салҕанар төрдүн сүгүндэ аһа уста. Оттон манна Дорофеев үлэлин наада буллаады. Кини арый кылааһынан бу Сергей Семеновка тиийбэт. Иннигин оттон билигин биир баалы бастыгыл бу киһи олох улахан преимущество буолуоҕа. Манна Дорофеев хара маныгытын киирэн үлэлээбит уоллар бастыгы баалы киниэхэ биэриэтилэр. Оттон бу көбүөр ортотугар билигин Сергей Семенов ыйдар. Дорофеев биирдэ атахха киирэн көрөн дуу, эбэтэр хайа ну наада, чоҕонор киниэхэ баал биэрэллэрэ буолуо. Так бу көбүөр ортотугар сылдьар. Сыс бэйэтэ эмиэ атын токуйдан тахсыбыт буолуон сөп. Байбал Дорофеев иккиэн көбүөр ортотугар олох улаханнык хамсаабакка тураллар. Иннигинэн судья эмиэ кимиэхэ даҕаны баал биэриэн баҕарбат. Манна билигин бастакы хамсаммыт киһи баал ылыахтаах. Ону билигин хамсаныы наада буолла манна. Хамсаныы наада манна били. Ким өттүттэн хамсаныы буолар эбит олор. Судья бу иккиэн да тураллар. Онно Сергей Семеновка. Оттон Сергей Семенов көбүөр ортото турбута. Инньэ гынан Сергей Семеновка баал биэрдилэр. Байбал Дорофеев оттон. Бу маннык киирбитэ буоллар сэрэтии иннинэ киниэхэ баал биэрэллэр буоллааччы. Туох да улахан разница тоҕо холобура. Билигин толугура Сергей Семенов биир баалаах киһи холкутук турар була. Ахсаан Дебиннонга Сергей Семенов туһатар. Бу уолтар киселлэрин быынан дөһөппүн. Та олох төбөбөр наһаа бөх хапсыһын тута сылдьан буолан лоппаамытым. Диэн сахала мөлтөөтөр мөлтөөне. Дьиҥэ сурунуохха наада, барытын суруна сылдьыахха наада. Дьэ хапсыһыы тосалҕанар, билигин Дарапеев үлэлии сатыыга Сергей Семенов оттон турунан биэрэ уолу бу атахха киирэн көрөр тохтоох. Бу киһи кэнниттэн оттон Ариан Гоголев Софрон Софронов киирсээтэр. Ол кэнниттэн дьэ 95 киилэни аһарык түүр эр дьоннор Виталий Тимофеев, Дмитрий Нехоруков, Эрчим Максимов, Байбал Берховцев Көбөкө тахан хапсыһатар. Дьэ эрэ Дарапея билигин хотторон иһэр киһи буоларын быһыытынан киниэхэ минимум хадааччыта көбүөт таһар тосааччытын таһаарыан наада. Ол дьыараханардаах буолар ол. 30 секунда хаалла. То манна бастакы баал ылбыт киһиэхэ олох преимущество. Оны бу икки тэҥ уол кидаттарына бастакы баалы ылаатыахтарына. 15 секунда хаалла. Таманы эһэргэ химэнэ куоттарбата буола араа. Онто финалга таҕыста буола. Онно көрөрбүт курдук биир нолох саанна хапсыһыыны баһыйа тутан Сергей Семенов финалга таҕыста. Уонна Сергей Семенов бүгүн финалга кытта тустарын көрүөхпүт. Көбүг ыҥырыллар Нам эриттэн уотуттан Ариан Гоголев Саха Республикатын спордун маастара, онно икки тустуу спордун маастара Сопрон Сопронов Мээ Хаҥалас. Сопрон Сопронов эмиэ бу күрэхтэһиигэ утарсааччыларын оҥосуллартыы сылдьар атахха кииртилээн Ариан эмиэ оттон кими даҕаны баалынан кыайбакка утарсааччыларын эмиэ кыайа-хото суллара баһыйа тута сылдьар. Онон дьэ билигин уолаттар иккиэн полуфиналга киирсэллэр. Биир кыайбыттара Сергей Семеновы кытта финалга таххан кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Оттон Эҥсиэли хапсаҕайыгар улахан кыайыыны соруна. 95 кило былыр былыргаттан бу 90 кило олох күүстээх ыйааһын бүтэһик Манчаары чемпионата 90 килоҕа Вадим Семенов буолар. Вадим Семенов олус үчүгдүк киирсэн Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа бу дыганы сүкпүтэ. Ол инньэ Юрий Старостин бастыыр 90 килоҕа. Ол инньэ 90 килоһын суох этэ. Аҕыс уон уонна аҕыс уонтан үөһэ айан баар этэ. Дьэрэ киисиэттон баран иһэр ахсаан билиҥҥи туругунан 0-1 Софрон Софронов хапсыһыннык ок Ариан ичэ атахха дабан көрдө обычно инник кисе сылдьан маннык тэн кисигэ тэбэн көрдөхтөрүнэ кистэн уже тэбэллэригэр сулларын уустук буолар тоҕо этэргэ уже билэр билэн биһээн киһин атахха тэбэрин подсечка оҥорорун эбэтэр икки атахха араҕастынан киирэр иннигин олох бэлэмнээн бэлэмнээн баран биирдэ тэбэр олох сулларыдыр этэбиэххэ наада. Это билиҥҥи туругунан Сопорон бу көҥүл тустуу маастара, онно көҥүл тустууга өр кэмнэргэ тустубут киһи буоларын быһыытынан олох наар үлэлии сылдьар, атаакалыыр, быһынньыгар эйэнэ сылдьар, ыгар. Ол Ариан Гоголев уһун тыыннаах хапсаадьытынан биллэр. Ариан Гоголев билигин тугу эмэ булан. Толкуйдуон наада. Уну Тарьян Гоголев бэйэтэ эт-хаан олус сайдыылаах киһи. Ол курдук оттон Нам улууһун таас көтөҕүүтүгэр рекордсмена иһин итэр буһайдар Арыйаан Гоголев. Тааһы баҕас да төһөнү баҕар диэн сөп киһи, сөптөөх киһи. Бохонно ханна муддьаһыы, тактика, онотон сөптөөх хамсаныыны уолтар бэйэ-бэйэлэриттэн көрдүү сылдьаллар. Бэһээ туманна икки көбүөрүнэн күрэхтэһиибит ыытыллыы төйө плана бүгүн биир көбүөрүнэн ыытылла турар. Тоҕо диэтэр оттон бүгүн бэһин биэс кыттааччы күрэхтэһээччилэр бэһээ оттон 130-тан тахха лаппа тахха киһи баар этэ. Онон икки көбүөрүнэн олох кыл мүччү нэһиилэ өспөйтаабыт. Ок, хада, сопорон сопоронап олус үчүгдүк хамсатта. Уонна халхы хахылы тэбинэн киһитин атаарын иһэн тэбэн көрдө, сыыһа тэбэн бистэ. Өссө биир баалы сопорон сопорону бээтигэр сурунар. Уонна биһи мантык киһи сопорону харда хаатын бу дьаһыга эмиэ көрөрбүт буола. Оттон бүгүн абсолютнай олоотор арда канаатын быдьаһы 95, уонна 95 килин аһар үктүүр бүгүн куттубут уолтарга кииселлер, бэһэ кытыбыт уолтар эмиэ киисэхтэрин сөп, онутан Игорь Сапарнев киисэбэппин диир. Кыайбыт киһиэхэ 100 000 уу хаччынан Федерация президенэ Андрей Кузьмин аатыттан Ариан дьөллөөн эрэр. Өттө күн өтүктэн көрөр. Бар хамсаныны барытын оҥорор. Тахара маннык маннык үллээбит олар. Олох хатын хапсыһыы буолуон сөп этэ. Бу Сопрон Сопронов олус үчүгэйдик киһитин Ариан киирбит хамсаныыларын сөпкө туһанан утарсааччытын атааран сулларан кыайан итистэ. Онуттан финалга таххан Сергей Семенов кытта киисэр чиэскэ тигистэ. Мэҥэ Хаҥалас дьэ чаҕылхай хапсааччыта Армияттан хотортоотор сулууспалаан кэлбит икки тустуу маастара Сопрон Сопронов. Мухатлаһан оттон Ариан тугу да гына кыаҕа суох. Иннигин оттон Никиталиир, Кимэр, Тачаарылыы түгэн Сопрон еще баатык. Атын сири көрө сылдьан. Тураһажаан кылбар кэнэчти. Дэрэ көбөргө таҕыстылар эһигин ите Томпоттон Саха Республикатын тыһынчы чемпиона оҕолор ортолоругар көҥүл тустууга Российскай Федерация призера Намҥа олорор олорон Томпоҕо оскуоланы бүтэрбитинэн сибээстээн онуттан аҥаара Томпо буоларынан сибээстээн кини Томпо аатыттан киирсэр. Онно кини утары Ньурба чулуута, Ньурба Ньургуна Бучугурас бирииһин үрүҥ көмүс призера Дмитрий Нехоруков киирсэ сылдьар. Дмитрий Нехоруков ото бэһимэ күүстээх саадьыт буоларынан буоларын билэбит кинини. Эмиэ оттон эт-хаан өттүнэн хайдыылаах киһи. Ардыгар тоҕо оҥо да түһэрээччи, ыйааһынан да таххар. Эмиэ олох ыйааһынын бэйэтэ билэр, бэйэтэ көрөр. Онно көрүөхпүт. Мин санаабар туманна Виталий Тимофеев ыйааһына быдан улахан. Онно кини о хата бастакы баала ньукурука булла. Манна балаһанньа устуктардаах буолар. Бу тардан көрөр. Олор Дмитрий Нехруков эт хаатынан дьэ хайдылаах киһи күүстээх уол. Виталий Тимофеев улаханнык тириттэҕинэ, онтон улахан күүстээх хамсаныылары оҥордоотоҕуна тохтобул оһох үлэлээтэҕинэ биирдэ эрэ кыайара буолуо Бу киһи кэнниттэн Эрчим Максимов Уус Алдан техникума уонна Байбал Верховцев Кэбээйи хапсыһыахтара. Биир кыайбыт буолтаттан үһүс миэстэһин киирсиэ. Онон лаппа медальга чугаһы. Бу көбөтө о хуох этэ. Баалы Виталий ылла. Судьяҕа үчүгдүк көстүбүт оҕоло. Биир нолга. Би-бигэ буолла. Билиҥҥи туругунан бүтэһик баал ылбыт Виталий Тимофеев хапсыһыыны кыайан баһыйан иһэр. О, умса тардар Виталий. Чобааты көрдөрөн маанте умса тардан көрөр. Оннуттан иккис баалын сурунна ахсаан иккибиргэ. Виталий олох быһынна алгына тиийбэт курдук туораттан көрдөххө онон дьэбилиэн Дмитрий Нехоруков тохтобулу олох сүнньүгэр хатаахтаах диэн наада. Оннуттан улаханнык куоппакка көбөт таһыгар үктэнэн кэбиспэккэ үлэлиэн наада бу эмиэ Виталий ону билэр буолан, быстаары гыммытынан сибээстээн бу билэр буолан, көбө таһыран ньаһатыыр. Тохтоох, онтон Дмитрийни куота сылдьан наада. Ити тэбиитин оҥорумуон наада, ити тэбиитигэр барбат. Онон ити тэбиитин оҥорумаан киһи таанньар түгэнигэр метр курдук ыраах баран хаалар Дмитрий. Би проход надо онно. Виталий, ок, да, ити. Инник ыга сылдьан наада олох. Олох хэнэтэ тыына кыччаабыт. Олох тохтумуон наада манна игинэ. Дмитрий. Биир решительно хоос хамсаныы наада Дмитрий өттүттэн. Үлэлиир. 30 секунда хаалла. Ити тэбиитэ барбата буолар ааһынна. Бу сэриэттэн анньа маны судья сэрэдэхтээх буолла. О, бэйэтэ эмиэ устан хаалла Дмитрий. Ок. Уо күннэ хаалла. Оу! Дмитрий Нехоруков. Көрөн кэбиһин. О. Олох көрө ыган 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 биир түгэҥҥэ атаҕа чугаһаабыты тилэхтээн кылбар кыайан итистэ Дмитрий Нехоруков. Онон дебиһи Дмитрий Нехоруковы кыайыытын наадалыбыт Виталий Тимофеев ытар. Третий феботун билин турун илиитин биэрин наада. Онутан манта киһэ ардахнаатын быдьаһыга абсолютныга киисэри духоҕоду. Өрөппөт механавар тараха. Кисибете бола Виталий кенеттерника олох хараҕа умаячы тоһох. Немсени хорукобдя үлэлээн лаппа күскө үлэлээн киһитин быһан якылбар кыйын этисте. Көрөбүт. Атаҕа чугаһабыт эрэтэ. Ол күндэн кэбиһэн көҥүл тустуу дьоло түөрт баалаах барҕыы буолар. Онно биһи Дмитрий Нехоруковы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэрэ Көбөкө таҕыстылар иһигин этиэр Уус Алдан техникумуттан Эрчим Максимов кыһыл муннук бу оттон бу иннинэ Евгений Алексеевка сабырыттарда уонна кини утары Павел Верховцев Павел Верховцев мэтто бу иннинэ Кузьма Сивцев-Тинтеҥ оҕус хапсыһыга Кэтиры хомолтотун билбитэ. Ол иннигэр Павел Верховцев Ион Болтунову баалынан кыайбыта. Бин олохсаанан онто билигин механаҕа бастакы баал ылбыт киһи улахан алгыы кистэригэр улахан хардыы оҥорор. Батас Верховцев олох үлэлиэн наада, тохтоомуон наада. Биир баал. Бу Батас Верховцев Батас диэн Байбал псевдонима булар. Оҕордаҕыттан аҕата Батас диэн ааттыыр эбит Байбалы. Мен Батас Батас биһи бары Батаһынан билэбит. Огоматтан пааспарга Павел оннуттан Оро дьоннор эмиэ Павелынан билэллэр. Оо, хада, олох үчүгдүк не таҕыста бу. Манта куоттарыма, о, куоттарым истэйде. Не литон хобохтаат. Гуммата хамсыгын олус үчүгэй. Павел кэнэ. Дьон көбө таһа такымын надо. Эгиэн. Эгиэн биэрин надо. Боболоһыня. Эчи Максим бута яхан улахан болан. Оното. Ок! Ити. Талах баатык. Бээтэ бара сыста. Павел мантан өссө ыйааһынын эптэҕинэ, ону уонча киилэ эптэҕинэ, бу ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга улахан таһаҕас буолар киһи. Арыый бу көрөрбүт курдук тоҕо эмиэ да түһэринэн киирсэрэ буоллар, хайдах баҕарар батар киһи. Мащата күүһэ-уоҕа арыый тиийбэт, туоратын да көрө олордоххо көстөр. Гоман кини уһун тыынынан, бу утарсааччытын ыгарынан, тыампа биэрэринэн баай тылы сылдьар. Дьарытына-дьарытына дьэ уон килэптэҕинэ Оруоһа туга барыта эппэйтэһэр быйааҥҥа. Хонноон оннун биэрэр эбит бу Эчи Максимов. Бу хапсыһыы кэнниттэн тоҕо хаастаатык табылаан ветераннар ортолоругар полуфинальнай хапсыһыы буолуоҕа. Дмитрий Винокуров, Кирилл Павлов киирсиэхтэрэ. Оо, дьэ, Батас Зверковсаев. Көрөн кэбиһитти бу корона албаһа Батас киэнэ бу албаһы баһылаата уол бу кэнники сылларга элбэх күүстээх Александр Аринкины ааспыт Хаҥалас хапсаайыгар Гаврил Михайловы уонна даҕаны үчүгэй күүстээх уолтары буолбаһынан элбэх киһини сулларар Батас бу. Быһан-быһан быһан бэлэмнээн-бэлэмнээн баран биир түгэҥҥэ бочуой бааты ууран дьонун бэккэ уһулартар. Батас Верховцев дьэ Кырыһылай хапсыһалары көрдөрө сылдьар бу күрэхтэһиигэ. Оннуттан кини үһүс миэстэһин киисигэ Дмитрий Нехоругапты кытта боруонса медали былдьаһатара. Дьэрэ көбүөргэ таҕыстылар. Алтон киллээх эр ытыктабыллаах бэтэрээннэр үһүс миэстэһин бу бөлөхтөрө уолаттар биир кыайыылаах биир хотуруулаах уолаттар Александр Протопопов Намулуһа, Дмитрий Монастырев Чурапчы ханар кисэн эрэллэр. Хапсыһыларбыт даҕаны оппа аҕайаатылар. Тохтор кэминэ ол билиэн дьэ Протопопов Дмитрий Монастыревы ыарахан балаһанньа тутан турар мантан токуотарбат. Онон көрбүт курдук аргыыйдык бигээн утарсааччытын сулларан кыайан этистэ. Намтан Александр Протопопов. Билин көбүгэ тахсыахтара Александр Паскачин, Дьокуускай куорат, Петр Соломонов, Хаҥалас улууһа. Бу дьэ, интэриэһинэй киирсии буолара буолуо эмэ. Тобу хатлааһыны көрөбүт. Хатлааһыҥҥа Александр Протопопов олус үчүгэй хамсанна. Кыһыл муннуктан Александр Поскачин эт-туом Дьокуускай маҕаныгар аэропорт севера эппиэттээх үлэһитэ Дьокуускай куорат 19 рюкка бистриера Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдыгар сыттарыгар тиийэн бачаттааҥҥа Дьэ, Соломонов бу инниттэн Илья Тимофеевка хоттору хомолтотун билбитэ, бу ыһырыгаттан көрөбүт курдук умса тардан Ол үчүгэй кыайан итиһэн Петр Соломонов Хаҥалас уола Алхыдя киирсиэҕэ. Александр Паскачин Куртийтан туораата. Дьэрэ билигин көбөргө киирэллэр. 60 килэ хотурута уолаттар полуфинальнай хапсыһыы биир кыайбыт финалга Илья Тимофеевы кытта тахсан киирсиэҕэ. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластан Дмитрий Винокуров кыһыл муннук уонна кини утары киириэҕэ Амматтан дьэ биһиэхэ хотурутааҕы таһанаатын кэлэн сытаһан барбыт улахан маастар Кирилл Павлов. Дьэ бу интэриэһинэй киһи буолар. Кирилл Павлов оттон тоҕо маннык куота сылдьарын биһиэхэ анаан кэпсээтэ. Тоҕо этэргэр бу икки нолга кыайан иһэр киһи бүтэ күннэргэ көмүскэниигэ эрэ барар, бириэмэтин эрэ көрөр. Онон боксер куота сылдьарын курдук диир. Хайбакка эрэ, ону биһиги олох элбэх атааканы оҥороммут маннык кинолга кыайтаран иһэн киирсэр эмиэ табыгастаах курдук диэн бэйэтэ билиннэ, онно кэпсээтэ. Дмитрий Винокуров 1974 сыллаахха Аммуһун Николевскай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Билигин Михайловас Бырама олохтооҕо, Саха Республикатын спордун маастара, оскуола охраннигынан үлэлиир. Бөҕө аҕа Чурапчыкы тылын түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Роман Степанов бирииһин призера, Аммаҕа Николай Давыдов 17 сыллардаах чөмпүйүөнэ, 16 Дьэ, киси көмүс призера. Салҕанар. Кирилл Павлов улахан тактик. Улахан хапсаадьыт, биһи бары бэккэйэн билэбит. Онтон көрүөххэ билэ. Иккин олсаанна билин Винокуров Дмитрий Кенер биирдэ көбө таһар таһарда даҕаны кини оттон Кирилл Павлов курдук улахан хапсаадьыты кыайыыга Туортан көрдөххө, Кирилл Яһаны ыйпакка хаалбыппыт, олох кыра быһалаах Яһана. Биир кыайбыт Илья Тимофеевы кытта Асан Никинулга. Дмитрий Винокуров оттон бэйэтэ Мээҕаластан төрүттээх Мээҕалас улууһун хас төгүллээх чемпиона буолар. Олох күүстээх. Киһи кинини киһи кинини тартан олох энергиятын чувствуйдуур. Биир сиргэ таба олорбот, тураннар хаама сылдьар сборга бээмэмэ мээҕалас буоларын быһыытынан бииргэ дьааччыбыт элбэхтэ. Отто уол оҕото. Асан Биннолга бу кырдьык Кирилл этэрэ сөп эбит. Кинолга кыаньар ки атаакатын токуйдаабакка арыллан биэрэр арыллан биэрдэххэ киирбэттэр инден чө баатык эттэ дьэ киһитэ кэннин диэки бара сылдьар буолаалай бээтэ билбэттэн даҕаны это бу уже номнуо Кирилл Павлов бээтин тустуута Кирилл Павлов бээтин туга буолар стилэ бээтин тугар киллэрбит курдук ол эрэн Дмитрий Павлов уһун тыыннаах хасаачыт Онно көрөхпүт сүбэ. Бу бастакы баалын Кирилл сурунар. Билин иккискэ Дмитрий Винокуров куоппакка мөлүлээн наадалла. Кирилл Павлов дөрөвүөрэр. Бу киһитэ эмиэ куотан барда. Бу. Көрдүгүт? Алта бүгүннэһигэр икки баалы ыла оста Кирилл Павлов. Билин дьэ киһитэ арыллан биэрэр кэмигэр Кирилл араһа атахха киирэрэ буолуо. Россия коммунистугар көмүскүүлүөҕэ Матвей Матвеев буолар. Бу. Көрдүгүт, Кирилл Павлов улахан профессор да тактически олус сөпкө туһанан. Хара манныгыттан инник уруккулаһан киси киси өтө олларта. Баҕар улахатын түмүктэнэ тахсаҕай. Онтон бардын киһитин учуоттаан, алхыы олус сүйдүк ыган Кирилл Павлов кыайын итиэн дьэ финалга Илья Тимофеевы кытта чемпионскай посыга тахсыаҕа. Хэттон киэллээхтэргэ дьэ ааммастаата ытыктабыллаах бэтэрээннэр ортолоругар биир боруонсаҕа төрдө буолан хааллылар. Василий Конешников Уус Алдан, Евгений Дьячковскай Нам улууһа, уонна дьэ Александр Птицын Хаҥалас, Алексей Кириллин Дьокуускай куорат. Александр Птицын Иван Барбасытов кыайан Манна биһиги барыбытын элбэх киһи соһутта. Оо, Конешников еще барыгата киирэн маан куоттаран кэбистэ. Былырыын то бу Василий Конешников Акселя Хапсаҕайын чемпион үрдүк аатын ситиспитэ. Олох үчүгдүк бастаабыта уол. Оттон Евгений Дьячковскай нам уола Эдэр бэтэрээн бүгүн киниттэн Дьокуускай куораттан тустар Алексей Кириллиҥҥэ хотторуу хомолтотун биллэ. Уонна билигин бу көрөрбүт курдук халқы Василий Конешников кытта киирсэр. Александр Петрицын, Алексей Кириллин бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ сотору кэминэттэн биһиэхэ манна көмөлөһө Кирилл Павлов кэлиэҕэ. Тобу хэттон киллээхтэргэ көрөбүт курдук Василий Конешников Евгений Дьячковскай киирсилэригэр билиҥҥи туругунан Василий Конешников биир нолох саанан хапсыһыынан баһыйа тутан иһэр. Онон дьэ билигин ыарахан оҕус балаһыанньа уола эдэр бэтэрээҥҥэ буолла дьэр эдэр бэтэрээҥҥэ Оттон манна Игорь Сапронев эмиэ этэн аһарда холобура бу биһиги Евгений Дьячковскайга олох күүскэ эрэнэбит диэн мантан дьэ хаҥа бүтэрээн буолан оттон баҕалаах киһи диэн оттон баҕалаах баҕанааттар холобура Александр Румин 36 сааһыттан хапсаҕайдаан саҕалаабыт киһи турнир лаппа чугаһаан хапсаҕайдаан хаалаабыт киһи диэтэххэ олох күүскэ киирсэ сылдьар. Оо, хадаманна дьэ бырахсыы ол. Оо, төбөтүн арыый дьэ ылан биэрбитэ эбитэ буоллар. Евгений Дьячковскай кыайан сөбөтө бу бырахсыыга ол эрэн дьэ билигин Василий Оконешников утарсааччыны баһыйа тутта. Билигин да Александр Птицын, Алексей Кириллин, Дьокуускай куорат. Дьэрэ улахан маастар Александр Птицын харда киирсэрин көрөппүт уонна оттон манна биһиэхэ туһаҕа хиппилинай хотурдаада киирсэн таххыбыт Кирилл Павлов дьэ финалга таххыбыккынан эҕэрдэлиибин Кирилл. Махтал. Онон финалга Илья Тимофеевы кытта дьэ икки улахан маастар дэбээбэтин кытта баһарсаат. Эн холобура ветераннарга Манчаары ыҥырыы бастыыр кэмҥэр ким Илья Тимофеев эмиэ олох үчүгэй киристаай Манчаары ыҥырыы. Эдэрдэр отлорор онто билин деккен ветераннар боллубут. Кирилл то бээн чистай яһаны каһы били. Биэһин аҕыс, биэһин тоҕус. Яһын таххыбат, оннук сылдьар. Дьээлиһитэр. Оттон бу холобура улахан көбөргө аан дойду таһымыгар тустар кэмнэргэр, көҥүл тустуу кистэр кэмнэргэр яһын хас булааччыны? Муҥутаан 63 буола сылдьыбыта. Онно 60 килэ тустар этим, 63 60 тустар эрдэхпинэ, 63 килэ. Так, международный турнирдарга 62 килэ тустар этим. 2 килэ допустаах этэ буолла. Эти Яригин турнирыгар 62-ге туста сылдьыбытым. Сөп сөп. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар Александр Птицын оннотон Алексей Кириллин. Ото бу үйэлэннээххин оттон эйин кытта бииргэ элбэхтэ бииргэ тустубут киһигин Александр Птицыны туох өрүттэрин күүстээх диэн көрөҕүн? Ато бу Александр Птицын үчүгэйдик илиини баайсар атах биэрэммин тустар. Холобура, көҥүл тустууга эмиэ Ол онтукатын бу хапсаҕайга туһанар. Ону атаҕынан үчүгэйдик ити зацептары оҥортуур, хахалыы постечкалары оҥортуур, арахтаран баран эмиэ олуйсар. Ити түргэннээһин ыламма атахтаата. Мантан куоттарбата буолла дии. Оннук була кылаастаах тустук. Олус үчүгэйдик утарсааччыдан дьэ уһаппакка кэмпэккэ сулларан кылбар кыайан этистэ Мэҥэ Хаҥаластан Көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Александр Птица. Инники Василий Конешниковы кытта үс миэстэһин хапсыһа. Хатылаһан көрөбүт. Ата Кирилл холобура бу бэйэн көҥүл тустууга тустар сылларгар бу оҕо сылдьан хапсаҕайдаспытын, уустан быһыгы бу хапсаҕайбыт культурата, хапсаҕайбыт албастара тустаргар төһө көмөлөһөллөр этэй? Оннуттан Билигин туох диэн баар холобура көрөөччүлэр, сорох дьоннор бу хапсаҕай көҥүл тустууга мэһэйдиир диэн. Ини хайдах этиэххин сөбүй? Түмү бэйэм көҥүл тустууга наар устуойкаҕа дьону баһыйар турар этим. Тустарым хана партерга мөлтөх этим, күүһүм-уоҕум тиийбэт этэ. Үөһэттэн эргиппэт этим. Оннута аллара холобура эргиттэрэн биэрдим. Сүрүн хотторуум онно сытар этэ. Онтон бу устуойкаҕа тустууга холобура дьону ыһылатан кыайар этим наар. Холобура, орто таһымнаах дьону олох үнтү быһан, үнтү халатан оннук тустар этим. Ол, ол оннук стойка тустарым холобура миэхэ бу хапсаҕайдыырбар туһалаатаа дии. Холобура, утарсааччыларбыттан арый бытаан этим. Айылҕаттан холобура, эти скоростно-силовой качеством тиийбэт этэ. Өрө түргэннээһин буолла. Деді Сергей Захаров. Сергей Захаров утарсааччытын тобу Владимир Абрамов олус үчүгэй атахха киирэн салхыы атаҕынан күөйэ тутан Дьэ, кырыһылай кылбар кыайан этистэ. Онон биһиги Сергей Захаровы кыайыытын эҕэрдэлиибит. Оттон хапсаҕай көҥүл тустууга мэһэйдиир да холобура? Тим миэхэ тустарбар мэһэйдээбэт этэ. Холобура туох диэххэ сөп? Ити дьарыкка бу дьарыктана сылдьар спортсмен, кылаастаах тустуук бириэмэтин сүтэрэр буланна барарыгар. Онно барарыгар бириэмэтин сүтэрэр, ол онно охсуулаах буолуон сөп. Холобура, а так ити тустан бүппүт итин дьоҥҥо диэн туох да мэһэйдээбэт була. Дьиҥин ылан көрдөххө. А так чисто бу бириэмэтин онно кини тустар техниката онтон уларыйа диэн санаабаппын холобура. Партерный тустуу диэн суох буолла дии. Ото бу хапсаҕа диэн бир көҥүл тустугунан мон стойка буолла ютта. Оннук курдук. Холобура тин туох диэн хахылыы мен токуйдаатахпына бу хапсаҕайга атаҕын биэрбэт киһи көҥүл тустууга атаҕын биэрбэт. Манна атаххын биэрдин да хоттороон бу хапсаҕайга. Оннук. Ото көҥүл тустууга мин атахпын биэрдэхпинэ араас бал биэрэр этим. Но мин схваткаларым, тустууларым барыта бал бал киисиитэ. Холобура 10-0, 8-0 хаһан да хотторботоон. То тетен улуса улаатан баран, хитэн-хотон баран онно хотторботоон. Даже ити Россия финалдарыгар игин хотторор тен туохтары бастаабы дьоҥҥо хотортотоон. Онно барыта бал бал тустууга хоттортуур этим. Аан дойду чемпионнарыгар де. То холобура тигин Россия бу кэнники 4-3 сыл тустарбар финалга да хотуоттарга хотторор барайын тэн киисигэ хоттортоотаан ол онно ти атахпын хой биэрбэт этим ата биирдэ эмэ атахха сыыһа киирэҥин забегайдытан иин кэбиһээмэ Уонна тумбу хапсаҕа дьиҥин атаҕын киһи биэрбэт буола философията оннук. Ким тренербит Михаил Степанович этэр этэ оҕоһортахпытына. Дмитрий Петрович Коркин атаҕын биэрэр тустуу холобура хайыыр диэн улахан тустуук буолбат диэн үөрэтэр этэ оҕоһортахпытына. Ол иһин олох атаҕы биэрбэккэ үөрэт туһунарар этэ. Тэ биэри суохтаах диэн. Уонна туох туран эрэ тахтык үөрэтэр этэ. Михаил Степанович тустууга холобура. Инньэ гынан холобура Кавказтары да тахтаан ылаан холобура туран эрэ түннэри көтөн. Холобура кини ону туох диэн мотивациялыыр этэ. Павел Павлович Пинигини наар холобур турар этэ. Холобура кини наар туран эрэ тахтыыр, ол иһин олимпийскай чемпион буолбута диэн. Ону кыра оҕо өйүгэр онно хаалар була. Аллараа сыылла сылдьан тустуу, саха тустуута буолбатах диэн үөрэтэрдэ, оҕо эрдэхпититтэн. Ону то ол кини дьарыктаабыт кэмигэр Амма тустуутун оскуолата аан дойдуга таҕыстаҕа дии. Ол аата кини ити Дмитрий Петрович Коркин методикатын халхаан холобура өссө эбии хаҥа сүүрээни киллэрдээ диэн аныгы тустуу тугуттан бэйэтэ хоҕуруу баран кэлэн сүрдээх мотиват туох диэххэ үһү саҥаны киллэрэр киһи ылла тустууга холобура. Ол кини аата этэр тыллара ол барыта фундамент курдук заложенный сөпкө хамсаннахтара дии, үлэлээтэхтэрэ хамсаннахтара дии. Сөп сөп. Оттон дьэ бу көбөргө эһигините Клим Иванов Бүлүү кыһыл муннук токанеги кэмнэргэ олох күүскэ тустаадьар хапсаадьыт уонна кини утары Прокопий Сергеев Амма кисадьылар то Прокопий Сергеев Амма бөтүҥэ эбит Кириллтон бу уолу кэпсии түсөрө. Бу Прокопий Сергеев бэйэтэ төрөөбүт дойдута Бөтүҥ, Бөтүҥ нэһилиэгэ. Бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улааппыта Проня. Онно бу бары дэгиттэр спортсменнар холобура дьиэ кэргэҥҥэ эдьиийдэрэ, балтылара холобура ким Надежда Сергеева, Надежда бу билигин холобура международный класстаах маастар буолла буолаах, спорт маастара марафоҥҥа. Улахан сүүрүк холобура билигин саха иһигэр тарбахха баттанар сүүрүктэртэн биирдэстэрэ буолла. Онон бу бэйэлэрэ элбэх дэгиттэр спортсмен дьоннор була. Билин бу ЖКХ-ҕа үлэлиир бэйэтэ. Онно бу иллэҥ кэмигэр холобура сыл олоҕу маннык дьарыктанар, күрэхтэһиилэргэ кыттар. То бу нэһилиэккэ маннык төһөнү элбэх киһи спордунан дьарыктанар, иллэҥ кэмин залга таарар буллаана эдэр ыччакка үтүө холобур буоларба. Онно. Ол иһин бу ветераннары үчүгдүк өйүөххэ наада, пропагандалыахха наада. Оны көрөбү кытыгыттан бу Клим Иванов биир нохсааннан Прокопий Сергеевич кыайда. Огаман Прокопий Сергеев манна олохчу өйдөбүл халар да бу кортега кини Сергей Захарова кыайыта хакы тубу Клим Иванов курдук класстаах хапсаачыты тэтэбистеҥҥэ тустуута. Мен ага мантан буолу аммалар боҕомтоҕо лаҥҥыт дьаһдьахыт наада. Онно хөпкөтө. Дьэ онно билин тоҕуон киллээхтэргэ финалга таххар иһин хапсыһыыга көбүөргэ тахсаллар. Дьэ бөҕө-таҕа көрүннээх, дьэ уччу бухатыыра. Биһиги биир күүстээх хапсаҕайдьыппыт Алексей Некрасов, Дьокуускай куорат Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара уонна кини утары дьэ хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, күүстээх хапсаҕайдьыт, күүстээх эр киһи Петр Севбрихин хас да төгүллээх призера Айаал Иванов. Дьэ, Кирилл, ким кыайыаһаный? Антон билин түһүлгэ көрдөрүө була. Ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах. Ааспыкка булана Алексей Некрасовы ким Христофор Христофоров кыайбыт этэ дии Хаҥалас хапсайыгар. Онтон буллана бу туохха Үөһээ Бүлүүгэ Христофор Христофоровы ким Клим Иванов охторбута. Онон дьэ бу билин өссө 200 күрэхтэһии кэнниттэн сүрүн утарсааччылар биллэллэр буолла. Ким буоларай? Ким буолара. Онно ким үчүгэй бэлэмнээх кэлбит ол кыайталыыра буолуо. Ким Алексей Некрасов туунан тимиринэн күскү үлэлиир холобура. Оттон Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище бу эти-хааны сайыннарарга оҕолорго кини турар. Бэйэтэ сүрдээҕин быһаарсар билэр ити туох күүс уох хайдах сөпкө киллэрэрин, онно аһын-үөлүн холобура аныгы спортивнай аһылыгы эбии аһылыктары сөпкө туһанарга үөрэтэр оҕолорго ону контроллуур, бэйэтэ дьарыктыыр. Ол куда не уоттар. Бу айахыллаата Алексей олох күрдүтүлээн биһэр этэ. Эдэр уолтар ийэ. То бу бизэрээҥҥэ хаҥа таххан баран эми Алексей бот хеттуон аҕа сыллаах буолуохтаах. Билин уже түрдүн үһүн туола булабыйы. Үллэрээ хыл дейин хаҥа таххан баран олох таах күрдүтүлээн биһэр этэ. Билин баана хин меркие саас ылан иһэр була. Инне гынан бу арыы бытаарбы курдук. Тонна бу бастаан эр дьоннортон таххарыгар олох Алексей Некрасовы бэтэрээннэргэ олох харды хаамыйан этэллэр этэ, элбэхтэ этэллэр этэ. Онтон улаханнык бастаабакка этэрэ, дии. То күрэхтэһиилэргэ төһө элбэхтик кыттарын билбэппин гынан ити кубокка игин кыттарын көрбүтүм. Поддюгуша хамаандатыттан. Оннук маннык билим эми наар оҕолору дьарыктыырын буолан бириэмэтэ тиийбэтэ буолуо. Холобура маннык барыга кэлэргэ наар залга сылдьалларба. Оҕолор күрэхтэһиилэргэ бараллар. Инньэ гынан эмиэ туохтаах барытыгар таптаабытын хоту кыттыбата буолуо. Бу билигин саҥа практика кэлэн туох буолла дии. Биир күнүнэн бүтэр буолан. Эмиэ да куоракка чугас олорор дьоҥҥо үчүгэй курдук эбит. Ааһа манна кэлэн хонорго өрүүгэ уустуктардаах буоллаҕына, олох ыраах улуустарга да кэлэн хонуохтарын сөп манна. То дьон оннуку үөрэннэ даҕаны били олох айдан иһэр буолла. Ол иһин эмиэ да үчүгэй эбит маннык туохтаах форматтаах күрэхтэһии. Оттон Кирилл манна Бики миэхэ WhatsApp суруйан ыйытар бу Ура. Ол хада аял Иванов кытаанах түүлэрин көрөбүт. Бачча үчүгэйдик көҥүл тустууга үлэлии сылдьан дьэ тоҕо Григорьевскайга көһөн хаалла. Көҥүл тустууга дьарыктаабыта буоллар Кирилл уол боҕотун таһаар этэ. Медловесытааҕы дьарыта дьутна. Медловестаах мин куоракка биһи мин үлэлиир хаҕана кып кыра оҕолор тылла. Чапчылҕаҥҥа чилэллэр этэ Егор Петрович Скрябиҥҥа. Онтон мин куоракка киирбиппит кэнниттэн ким солдата Илья Анатольевич уонна Егор Петрович кэлээбит хайаабыттара. Иккиэн тандемнаан онно таһан иллээтэхтэрэ дии. Хабыр хапсыы баранар онно. Үчүгэй кыган маанча дьэ олох. Барансаа киирбэтэ. Алексей Ари эрдэ босхо барбыта олох доли секунда холобура. Туох тыаһыар иннинэ Ари. Онтон ол бир бир нол санна. Дохсун декатанах киссиге тыастаах устаах киссиге кыайын этистэ Алексей Некрасов. Онон дибэ Алексей Некрасовы кыайытынан аҕарделибит. Дьэ онно билигин тоҕон килини аһары үктүүр эр дьону ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ. Сунтаар маастара дьэ Алексей Михайлов уонна Намтан Роман Баишев. Наны хайдах эппэтин ити вопроска? Онно туох диэн 2015 сылга ким Андрей Юрьевич Лисица диэн тренер кэлбитэ туохтан Новосибирскайтан. Онно улаана ол хаптугу хайыннарабыт диэн сыал-сорук туруоран кэлэн үөһээ холтону кытта тренердэри кытта үлэлэстэҕэ дии. Онтон ол мин үөлээннээҕим бииргэ үөрэммиппит Матвей Матвеевтын. Онно ким Матвей Матвеевы көрсөн онно ким тренербит Михаил Иванович Скрябин ол Матвейга манна олорсон үлэлээ диэн алҕаатаҕа дии. Манна үлэлээ, манна хайыннар диэн. Онтон ол Матвей миэхэ кэлэн кэпсэттэхпит дии. Хайыннарарга көмөлөһүөххэйин. Ай көмөлөс диэн онно отон оҕолор наадалар диэн эттэҕэ дии. Билин бастакы туохха хайыннара бүтэр. Онтон токуйдаан бараммын тэһими олимпийскай көрүн диэмин токуйдаатаҕым дии. Ини өр токуйдаан бараммын оҕолорбун иин кытта сүбэлэһэн баран Бастаан 5 уолу биэрбитим. Олимпийскай резерва. Онно 15 сылга онно эрчиллибиттэрэ. Онтон 16 сылга Олимпийскай резерваҕа кэлэн хайаа дьэ үлэлэс диэн тэҥҥэ таһаарыахха диэн ол доҕорум тугун көрдөһүүтүн онно тол Андрей Юрьевичтыын элбэхтэ сүбэлэһэн баран манна үлэлиир эбиппин диэн баһатынаанныы. Оо, Алексей Михайлов. Ой, дьэ. Раз кыйын этистэ Алексей Михайлов. Кырыһой кыйын этистэ. Алексей Михайлов халқы Аркадий Антонов кытта хапсыһы. Онно биир кыайбыттара дьэ. Үс миэстэһин кисе. Би бронза билин да оттар. Э бу бары абба бэйбэлэрин кытта турдара таары кисе хачалар. Хатлаһаны көрөбүт Алексей Михайлов сытыы кирилерин то биһиме олох убайбыт модуҥҥа куруук дьарыктанар. Онута эдэрэ кытта эдэр буолар, кырдьаҕаһа кытта кырдьаҕас буолар. Биһи олох күүскэ бастыры. Убайбыт буолар Алексей Михайлов. Алексей Михайлов биһи оҕордохпутуттан зал барбы кэлэн дьарыктанар этэ. Ону күрэхтэһиигэ тустууга оҕону кыттыба кыма хапсаҕайдарга кыттар эбит буоллаа дии. Кэлэн үрдээн кыттар этэ. Ол билин даҕаны тиһигин быспакка дьарыктаах дьарык. То бу То Кирилл. Дэрэ билин бу Александр Руминна уонна Федор Самсонов хаҥалас таҕыста. Билигин то быраатты Павловтар эти. Григорьевскай тустууга үчүгэй киһи сылдьаллар. Россия чемпионатыгар улахан дьоҥҥо өр кэм кэнниттэн бу Саха сириттэн бастакы кыттааччы кытынна, оннуттан Дальний Востокка эмиэ миэстэлэһэллэр уолаттар. Хайдах оҕолор хайдах оҕолор таххан эрэллэр эти Павловтар? Тон туох диэххэ кэскиллээх оҕолор булла. Онутун эттэрэ хииннэрэ холобура бу айылҕаттан бэриллибит күүс суох барыта эппиэттиир хөп түбэһэр тустууга. Тустуу хайа баар көрүҥүгэр кинилэр элбээх этиһэр кыахтаах оҕолор. Онон билигин улаханнык хаҥарбакка эрэ оттон үчүгэй өйөбүл баар буоллаҕына, иммир ити улахан спортка үчүгэй финансирование баар холобура элбэх сборга сылдьахтаахтар. Оччоҕуна туох киирэр ба ханаалара күүһүрэн. Оннотон Россияҕа холобура миэстэлэһэр миэстэлэһэр таһымҥа таҕыстахтарына олох улахан ситиһии буолуо диибин. Тойхоно кинилэр олох ыраас туохтан хаҕаатахтара дии. Ыраас муустан диэбит курдук. Нулевой туохтан хаалаан. Стадияттан дьэ. Онно дьэ холобура улуустара, оннотун бу федерация гин барыта көмөлөөх холобура элбэх киһи күүс тугун өйөбүл уурдахтарына эти уоттар тахсахтара диэн эрэнэбин. То тохтора главное айылҕалара баар буо, тустар кыахтара баар буо. Тустар кыахтара баар. Оннотон билигин биһи олорбут холобут училище Олимпийского резерва билин бүтэрэн эрэллэр сороҕо олорбут. Ону халалта да өттүттэн онно бэйэбит өттүбүттэн иһин биэр оҕолору холобура Дмитрий Петрович Коркин хоҕуруу ыытылаабыта дии. Талааннаах оҕолор. Ону кини ыытарыгар манна тустуу кииннэрэ, тустуу хайдыыта таһым оннук этэ буолла. Куоракка оҕону олордон үөрэттэрэ халты хайынара кыах хоҕуруу ыыттаҕа дии. Онтон биһи көрүҥмүт билин оннук таһымҥа турар Григорьевскай тустуу. Бастакы оҕолор була. Ол иһин биһи оҕолорбутун иһин биир Москваҕа, Санкт-Петербурга, Новосибирскайга, холобура, Ростовка ханна улахан киин баар сиригэр ыытар санаалаахпыт, онтон баҕа санаалаахпыт. Ото уолтар билин ханна барар дьылар? Былаанна хада. Күрэхтиһиде. Соҕуруу дьартына. Билин күрэхтиһи былааны. Күрэхтиһи былааны кыра оҕолорго Кадеттарга була билин туохха тустуохтара. Омскай куоракка Россия первенствота буолуо уон аҕыс саастарыгар дылы бу сүр балтачыгыла хааланар. Хас түөрт биэс эрэ күн хааллаҕа дии саҕаланара. Онтон ыччаттар быт сүрбэ биир саастарыгар дылы Россия первенствота Хабаровскай куоракка буолуоҕа. Кулун торҕон күнүгэр. Ол онно үс уол путевка ылбыта, олор кыттыахтара. Үһүн бастаабыттара Дальний Востокка. Оттон кыра оҕолорго буллаан Дальний Востокка үс оҕо финалга таххан икки уол бастаабыта, биир уол иккис буолбута. Бу манна бу Хатырык диэн нэһилиэккэ төрүттээх пинигин Артур диэн оҕо 2 4 сыллаах уол 5 киилэ эрэллээхтик бастаабыта. Ок, отто бырахса буолланна. Буолла хатыы хапсыы буотура. Тихон Иванов. Тихон Иванов Вячеслав Ноговицыны квартираттан туоратта. Тихон Иванов отто бэйэтэ Биһи бэйэ көстүүтүн аһары үлүһүйэммит уолаттары көсөөбөккө да хааллыбыт. Бэйэтэ төбүөһэ бүлүттэн төрүттээх. Тихон оттон алу күүстээх саадьыт диэн өссө тоһоҕолоон Тихонаада бу уолуттан кыайбыта хоппута миэстэлэспитэ элбэх. Сахарина куртиитигэр финалга таххан тустаах дьуута. Бу көрөн кэбиһ. Бу Григорьевскай дьэ стиль. Родная кэсила буну курдук этиктэһиигэ. Көрбүт курдук олус кыраһыа кэнэтистэ. Дьэ, билин Александр Халыев Таатта уонна Роман Сысолятин Уус Алдан техникума. Александр Халыев оттон күртээччилэр, фанаттар бары бэккэйэн билэллэр биир бастыҥ хамсааччы буолуо. Онтон тораттан көрөҥүн холобура Кирилл эмиэ эмиэ маны көрө сылдьар буолуохтааххын. Бу уолу билигин күһүн тустууга эмиэ күүскэ сыстан эрэр. Онтон оҕордаатын тустуу доллар. Үчүгэй тустук буола тэйилэр. Оннук холобура туох диэн эти эпиппит түмүктээн истэхэ холобура ити Дальний Востокка Пинигин Артур бастаабытыгар бу манна Хатырык диэн нэһилиэк бу Нам улууһун кыра нэһилиэгэ булла. Ол онно олохтоох тэрилтэлэр, администрациялара, дьоно-сэргэлэрэ өйөөн көмө оҥордулар. Ити ити эдэр оҕолорго үчүгэй сүрдээх пропаганда, үрдээх үчүгэй көмө буолла диэн этиэх онно махтаныахпын баҕарабын бу эфири туһунан. Билим була бу Александр Халыев холуура бу хапсаҕайга тон хаха хапсаҕайдыттарыттан биир сулустара улла, биир чаҕылхай сулустара улла. Онно көҥүл тустууга бэйэтин эмиэ үчүгэйдик көрдөрө сылдьар. Холобура оҕо сылдьан улаханнык тустубатах үһү Александр. Туох тустубатах киһи. Ону холобура ити оҕо сылдьан ыйааһын түһэриитэ оннук маннык тугун ааспатах буолла. Инньэ гынан этэ-сиинэ туох сибиэһэй сохраненный була холобура. Ол да иһин айылҕаттан бэйэтэ айылҕаттан үчүгэй доруобуйалаах була. Эбэтэр нагрузканы уйар холобура. Иһин былыр-былыргаттан хахаларга күүстээх уохтаах дьоннор бааллар этэ буолла. Этэ чүөппэр күүстээх, аҥар бүтүн күүстээх диэн былыр-былыргаттан этэллэр. Ону бу быһа холоон маннык уолаттар этэллэр ба. Оҕо сылдьан наһаа биллибэккэ биллибэтэ да буолуо оттон булааталларын ону урукку киһин хара үлээх сылдьар дьонно маннык тыыллан хабыллан таххаллар ба. Билин спорт көрүҥэ баар буолан холобура ону бу Александр ону көрдөрө сылдьар була. Туохта буолуох, сомородокто була. Оннук. Уота селекция холобура оҕону сүүмэрдээһин, талааннаах оҕону холобура сүүмэрдээһин кыра оҕону мугурданы уһуктаах уота бу маннык көрдөххүнэ Бу биһити чэ уон хаастарыгар дылы болҕомтуура упула. 12, 13 саастарыгар дылы. Ол аата сүүмэрдээһин холобура наар бара туруохтаах. Сүбэ хаастара дери. Те 17 18 саастарыгар дылы холобура чопчу биллэр була. 17 18 саастарыгар дылы гымман оҕо химмир наар спорт эйгэтигэр сылдьыахтаах холобура. Хапсаҕайдаан, сүүрэн-көтөн, волейболлаан холобура. Дьэрэ Арыйаан Гоголев утарсааччытын Байбал Дорофеевы бэрт түргэнник умса тардан кылбар кыайан ситистэ. Инньэ гынан дьэ Ариан Гоголев үс миэстэһин киирсэр. Браволар онтон дьэ Вячеслав Тихон Иванов уонна Александр Халыев билин өссө биирдэ киирсэллэр. Бэйэлэрин кытары. Ариан умса тардыытын көрөбүт. Билин онтон Хажумуран Гацалап сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар кыайыылаахтара Саха сирэ кэлэн үлэтин хамнаһын саҕалаата. Дьэ, ити кэлиини Кирилл бэйэн хайдах аныгыны уонна хайдах көрөҕүн? Улахан тустук булаан. Оҕолорго, тубу эдэр оҕолорго дии. Мин санаабар ити ким Гацалап кэлбитэ туох буолуо дии саныыбын. Күүс, күүс өйдөрөр санаалары күүс биэрэр була. Олору бу биһиэхэ олимпийскай чемпион кэлэн сүбэлээтэҕинэ, онно этэр була. Кытаатан үчүгэйдик тустуун, онно аттыгар секундаанныы олорор буоллаҕына, бу оҕон туох ыларба, күүс ылар була. Онно эрэнэр була, бу киһи миэхэ эрэнэр диэн холобура. Оннотон кини били ааспыкка ити федерация мунньаҕа буолбутугар тылын өһөн истибитим. Ону холобура Хаджимурат тугу ис ымпыгын-чымпыгын ити консультант тренердэр барыларын кытта элбэхтик кэпсэппит быһылаах. Бу саха иһин тустуутун кыһалҕатын иһин барытын чопчу билэрин көрдөрбүтэ. Холобура резерваҕа туох кыһалҕа баарын, холобура осынан бу билигин баар кыһалҕалары киэҥник сырдаппыттар билистэҕэ диэччи таһымнаах туспут. Ол иһин барытыгар плановай үлэ барыа диэн эппитэ холобура бу тренердэргэ. Ол иһин чопчу билэр уонна тугу оҥоруохтааҕын билэр эбит диэн өйдөбүлгэ кэлбитим ол мунньах кэнниттэн. Билин бу хардыы то манна хардыы оҥорон иһэллэр ба. Туруоруммут сыалы-соругу ситиһэргэ бэйэлэрэ сөптөөх үлэни-хамнаһы ыыталлар ба. Онон кини уже билэр эбит диэн холобура тугу оҥорорун, тугу хамсаныахтааҕын, ону туох кыһалҕа баарын билэр эбит диэн. Онон холобура спортсменнар өттүлэриттэн, онно тренердэр, салалта холобура маннык барыта тэҥҥэ үлэлээтэҕинэ холобура кимҥэ ситиһии кэлиэ дии саныыбын. Оннотон бу спортсменнар олох 100% бэйэлэрин биэриэхтэрин наада. Тустунан олорохторун наада ол. То холобура итиннэ ыраах ыраата барбакка холобура Роман Михайлович Дмитриев, Роман Дмитриев холобура, Павел Павлович Пинигин, Александр Иванов, ТТХ мой сидитак самый олимпиецтэр этибин холобура. Биһи кинилэртэн холобур ыллахпытына холобура. Оннутан элбэх була холобур ыла дьоммут, но биһи пока билиҥҥи туругунан ити олимпиецтэргэ холобур ылан ити кинилэр үллээбиттэрин курдук эрчиллиэхтэрин наада буолла. Онно онно ситиһэргэ диэн. Ол аата кинилэр барытын биэрэхтээхтэр, өйдөрүн-санааларын, күүстэрин-уохтарын. Онно талааннаах оҕолор бааллар, көрөбүн оҕолор ити билим тустаах дьон оҕолор. Ону этиһэр кыахтаахтар. Ити өйдөрө-санаалара этиэн наада. Онно ити күүс-уох киирэригэр, онно ити тустар таһымнар үрдүүрүгэр Химмир 200 сыл барыан наада. Ити билин сүүрбэлээх, биирдээх, бикилээх уолаттарга. Тонна билин бу фанаттар саха тустуута олох мөлтөөтө саха тустуута олох сэмэлээн эрэ дииллэр. Онтон мин онно сөбүлэспэппин тоҕо этэргэ бүтэһик аан дойду түһүлгэлэриттэн, Европа түһүлгэлэриттэн улахан куораттарыттан миэммилэ кэлэ турар. Уонна улаана биири чопчулуохха наада билигин оҕолор тустууларын ыттык хайданар. Элбэх оҕо дьарыктанар көҥүл тустуун онно бу ааспыкка хаҥа дьылынина били дохсуҥҥа курсии уутай оҕолорго. Онно олох абытай мастерстволаах оҕолор бааллар кыргы оҕолор. Ону көрөммүт улахан дьоннортон тохторото тыҥааһыннаах курсии ааспыт. Ыһыы-ыһыы олох күүстээх этэ. Онтон инник оҕолор баалларын кэнниттэн мин хардара эрэх тура ханыыбын ону 3-4 сылынан дьэ хака хэрэгидэр лидер тахан кэлэрэ буолла биир. Атын мин туох диэн этиэм этэ. Бу билин пандемия кэмигэр охсуу буолбута буолуо холобура ити оҕо ахсааныгар дьарыктанар оҕо ахсааныгар биллэр биричиинэнэн. Онтон Александр Протопопов киһитин ити тэмтэритэн утары анньыһыга бэйэтэ тэмтэрийэн охтон хаалла. Александр Протопоповтан хапсайдаабыт арааппыт киһи буолла. Онтон бу мастерствотунан кыайда. Петр Соломонов. Дьэ билин тоҕуһун киллээхтэргэ биир боронсоҕо төрдүөлэр. Иннигинэн биир кыайбыттара боронсо медали дьаһат тахсыаҕа. Ол курдук Намтан Тимофей Дьяконов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Сергей Захаров мээ хаалас. Бу Сергей Захаров мөттөн ee аны тустуу буолла. Биһиттен араа бара эми Хайдах атайда? Оҕо хадьан шүдүк тустар этэ. Республиканы кыайар Дальний Востоку кыайар холуура. Россияҕа Меслэһэ дүүттэ. Ону чопчу билэппин гаман оччолорго оҕолор меслэһэллэр этэ. Эми Яков Яковлевич Филиппов дьарыктыыр этэ. Онно Аркадий Николаевич Тастыгин дьарыктыырдылар тэбиһэ оҕортахпытынан өйдүүбүн. Ону сбордорго эми тэҥҥэ сылдьар этибит. Онтон кэнники студеннар студенны сылдьан тохтообута Сергей. Олох эдэр сааһыгар тохтообута. Эрдэ буолла. Онтон биһиэхэ холобура билигин Олимпийскай резервэ училищетыгар оҕо киирбэтэҕинэ, ол өтөр Чурапчы спорт школатыгар үөрэммэтэ тустан бүтэн хааллар оҕолор. Диэн кыахтаах оҕолор бааллар була. Оннук буолла. Онно холобура итиннэ ити урут ким Дмитрий Петрович Коркин ситиһиитигэр туох дии саныыбын. Кини 200 оҕо үөрэнэр этэ диэн кэпсииллэр. Чурапчы школа интернатигэр урут. Ол 200 оҕо барыта тустуунан дьарыктанар оҕолор була. Ылан көрдөххө, ол иһин холобура элбэх талааннаах оҕону сүүмэрдээннэр ити кыахтаах оҕолор тахан кэлбиттэр эбит дии саныыбын. Билигин холобура Олимпийскай резервэҕэ ити Чурапчы спорт школатыгар элбэх көрүҥ баар буолла. Уончалыы көрүҥ, уонтан тахалыы көрүҥ өссө баҕар баара буолуо. Ону иһимир тустуун тустар оҕон ахсаана иһимир арыый аҕыйах буолар була. Дьэ Сергей Захаров сыы хамсыытын көрдүбүт. Онотон Түргэннээһини сөбүлээн туттарабыт Сергей ити. Олус үрдүк кыайан кини билин боронса медалейн Клим Иванов эбэтэр Аял Иванов Сунтар бөҕө. О, бу центральный хапсыһа. Иккиэн да тэҥ байылаах. Клим Иванов билин көбөкө тахсар кыһым онуктан дьэ билин Клим Иванов хайа баҕар күрэхтэһиини киэргэтэр хапсаһааччы буолла. Кыһым онуктан бу уолтарта былырын хаалас хапсаайыгар киисилэригэр Клим Иванов тахсааччытын атахтаан сулларын түһэрбитэ. Онто Аял Иванов, Аял Иванов ото бу хотортоҕо кыл мүччү Алексей Некрасовка кыайтыры хомолтотун билэн таҕыста. Дьэ уонна билигин бу көрөрбүт курдук Клим Иванов кисер. Аял Иванов, Аял Иванов туһунан кылгастык кэпсиирэ буоллахпытына бу Сунтаартан төрүттээх уол буолар. Олох биир дьиннээх хапсаҕай саха албастарын туһунан кисер хапсаҕайдьыт буолар. Онон бу аҕыйах сыллааҕытыгар диэри кытын чоҕун алтаһылаахха эр дьоннорго Петр Алексеев бирииһигэр ол эбэтэр республика чемпионатыгар үһүс миэстэ буола сылдьыбыта. Хаҥалас хапсаҕайын хас да төгүллээх эмиэ кыайыылааҕа призера. Ити бэйэтэ билигин кини структураҕа үлэлии-хамныы сылдьар. Характер онотон бу туруоруммут сыал дьэ барытын ситиһэр киһи ону көрөбүт курдук Айаал Иванов ыраас кыайыыны. Энни тугу көрбөт буоллубут да двойкабытын. Оннук аа двойкабытын дьэ көрбөппүт дьэ буоллун то Клим Иванов атын да көрсүүлэргэ биһиэхэ двойкатын, киирилээх хамсыылаах хамсаныыларын көрдөрүөҕэ дьаһаныыбын. Онтон Айаал Иванов аныскы эргииргэ дьэ Сергей Захарова кытта үһүс миэстэһин киирситэ кытытык барар. Сытыы хапсыы буолуо. Постежкала. Холобура бу бэтэрээннэр туста сылдьалларын көрдөххө киһи хайыыр. Бу уолаттар холобура оҕо сылдьаннар. Ити тустубакка хаалбыт уолаттар холобура бу туохтарын маны таһаараллар ба. Тыыннарын дьэ. Тыыннарын холобура дьигинэн. Бу атаһака тустуутугар холобура диэн потенциал баар була. Бу ол олор бу кэлэн бу хапсаҕайдыы сылдьаллар була. Бу диэн бу диэн бэйэни кэмнэрэр студенныы баран баран тохтоон хаалбыт тиин туохтар була. Оҕолор оҕолоро билин бу ветеран буолан хапсаҕайдыы сырыттахтара дии. Оо, хада. Олус кырыһыбайдык Роман Байшев. Сачын Кыйа тутта, уонна туох булаадьа. Киһи телевизорны көрө олорон, манна эмиэ кычылан олорор дьоннор элбэхтэрэ буолуо. Мин эмиэ киһи көрө баҕара олун диye. Бэйэлэрин хааннарын оонньуу тохторун баҕарар уоттар элбэхтэрэ буолуо. Онтон хапсаҕай аһаҕас булаадьа бутта. Киһи төрдүн саҕаттан, 35 саҕаттан хапсаҕайдаан саҕалыан сөп холобур тача. Александр Румин. Хойут саҕаттан эртилэн хаалаан баран, билигин оттон Саха Республикатын бастан хапсаҕайдьыта буолааччы. Холобура Тэһими күүс суох наада манна айаххаттан холобура. Сымса буолуу күүстээх модун санаа холобура. Киһи холобура ылла да киирсибэт дигинэн. Онно иһими күүстээх аналаа дьонно кэлэн киирсэллэр. Онно туох була икки өттүнэн дьарыктаах дьонно халыба. Мындыр буолуоххун наада, сымса буолуоххун наада. Күүс кэмигэр күүскүн-уоххун туһаныахтааххын холобура барыта. Ол иһин бу манна бу көҥүл тустууга холобура Элбэх оҕону, кыра оҕону хапсаҕай нөҥүө дьигинэн аҕалыахха сөп диэн мин токуйдуубун. Мин ити бэйэм практикабыттан кэпсээтэххэ, мин оҕоһуттахтарына кыра оҕолору Аммаҕа үлэлиирбэр хапсаҕай тэрийэртин түөрт этаптаах булга. Инньэ гынан үчүгэй оҕолору онно көрөрүм. Ити первый класстан төрдүс класска оҕолоро. Сыһынаах оҕолору. Ааһа. Ону физкультура учуутала тустууга иһими дьарыктаабат буолла диэн нэһилиэккэ баар оҕону. Холобура. Сүүрэр, ыстанар, барытыгар этэр. Но хапсаҕайга кэлэр, онно дьарык, тустуу дьарык ирдэммэт була. Учуутал аҕалтыыр оҕолорун, химмит кыахтаах оҕолор аҕалар, онно көстөн кэлэллэр була оҕолор. Баҕалаах, сымса, түргэн, кыдьыктаах оҕо химмир хапсаҕайга холобура тустууга кыдьыктаах он химмир хапсаҕайдыр. Ол иһин нэһилиэктэргэ холобура кыра оҕолорго начальнай кылааска хапсаҕай олох күүскэ хайдан наада. Онтукан эти холобура тугу самородоктары көрдүүргэ эти этап була. Тохо тустуук Штатнай тустуук иһингэр эппиэттээбэт холобура туохха аха иһигэр. Холобура сүүрбэччэ нэһилиэнньэлээх сүүрбэччэ нэһилиэктээх улууска муҥутаан сэттэ тренер эрэ баар буолуон сөп. Оттон элбэх тренер иһин үбүлээбэт буолла министерство тугун тэрилтэн холобура. Ол иһин хапсаҕайыы хаара диэн өтө көрүүлээхпит. Онтон дьэ оҕолорун сүүмэрдээннэр тустууга туһуннараллар. Улуус иһигэр онно хапсаҕай күрэхтэһиитэ кыра оҕолорго элбэхтик барыахтаах. Оннук ааһа. Ото бу хапсаҕай көрөргө үчүгэйин, онотон бу хапсаҕайга холобура шотикатын нааны кисэҕин, маастабас көрүн була, ону туһаны хаадалла. Оннук ааһа. Холобура туох курдук. Ити сир баайын хостуубун була. Онно холобура бастаан буору хостууллар бааларын кытта буору. Ол онтукан була холобура туох курдук. Бу физкультура учууталлара, энтузиаст дьоннор, уонна ол төрөппүттэр оҕолорун бэйэлэрэ дьарыктыыр буоллахтарына ол була. Оттон ити үрдүк таһымнаах тренердэр ити школа, школа интернаттарга, УОРга үлэлиир тренердэр, ШВС тренердэрэ уже республиканскай күрэхтэһиигэ оҕону көрөннөр ылаллар була, үчүгэй оҕолору, талааннаах оҕолору көрөн ылаллар була. Ол аата алмааһы булан ылаллар дии. Онтон дьэ кинилэр аграанкалыыллар була. Бриллианы алмаас ылан бриллиан оҥороллор ба, аграанкалаан холобура. Ол иһин маассабай спорт туох бу хака көлөҥө холобур оттон урут Коркин эмиэ оннук таҕыстаҕа дьэ иммир хапсаҕай баар буолан тустууга кэллэхтэрэ дьэ оҕолор. Холобура хапсаҕай оһох бары хайаһардьыт омуктуу атын көрүҥ омук эбитэ буоллар эмиэ сүрдээх уустук буолуо буолла. Онтукабытын муннумуохпутун наада. Дьэрэ көбөргө инитиэр таххаллар Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын Бүкүстээх хапсааччыта таххар, элбэх партияларга кыайар-хотор киһи уонна кини утары Александр Халыев. Оттон Кирилл бэйэн санааҕар оттон бу холобура көҥүл тустууга бу билигин хаарды эдэрдэр ортолоругар сылдьар уолтары соҕуруу ыыталаан ЦСКА-ҕа, Дагестаҥҥа да буоллун, онно ыытан эрчийэр киһи, практикалар киһи ити практиканы хайдах көрөҕүн? Мин ити утарбаппын, холобура итини өйүүбүн. Холобура туох диэхин ити биһи оҕону иитиибитигэр билигин аан дойдуга интеграция бара турар була. Омуктар маннык бэйэ-бэйэлэрэ киириилэрэ, культура холбоһуута, холобура глобализация аан дойдуга барыта бара турар. Онтон биһи булла холобура онтон хаалбаккаабыт конкурентоспособнай ыччаты иитиэхтээх була оҕолору. Биһи булан чуолаан спорду көрөбүт, тустууну көрөбүт дии. Ону элбэх хайысхаттан хол тустууну ыллахпытына биһи бэйэбитигэр иитэн бартын бэйэбитигэр иитэн таһаарабыт диэн өйдөбүл сыыһа дии саныыбын. Тойохуна биһи холобура үчүгэй специалистэр аҕалан те гасалар кэллэ дии. Ити курдук үчүгэй специалистэр аҕалан үлэтиэхтээхпит холобура. Онно атын да спортсменнар аҕалан манна олордоммут дьарыктыахтаахпыт, манна иитиэхтээхпит холобура. Ай Чамиза игин кэлэн тустууна хайата гайди, хайнарда гайди көҥүл тустуу көрдөхөнө, холобура мировой масштабка көрдөхөнө, Оннук була. туохха Италия кэлэн ди. Дагестаҥҥа ыалдьыт, манна ыалдьыт холобура хэпте. Ити курдук биһи оҕолорбутун киэн көрүлээ дьон таһарыахтаахпыт, соҕуруу барыахтааххыт, эһи хайдахтааххыт диэн. Американскай тустуу бар тустуохтаахтар, Америка үөрэниэхтээхтэр холобура. Онтон Кавказка баран сылдьыахтаахтар, барытыгар сылдьыахтаахтар була биһи Санаан оҕолорбут. сытаһан. Ааһа. Оҕо холобура ити 17, 16 саастаах тоҕону инник үчүгэй Олимпийскай резерв училищеларыгар бэлэмни-бэлэмни ыытан иһиэхтээхпит биһи холобура. Тустууга диэн эмиэ көрүүлээхпин. Хахаха талааннаах оҕо элбэх буолла ылан көрдөххө. Ону барытын бу Олимпийскай резервэҕэ холобура син биир бары кыайан баппаттар талааннаах оҕо. Ол иһин улууска таах хаалларан испэккэ ол оҕону ыытан иһиэхпитин наада дии саныыбын. Олох хөпкө этаана кириэ. Дэр Александр Халыев сытыы киситин көрөбүт бу. Тихон Иванову кытта бу олтороттон Саха арена финалыгар кисэн турардахтар. Оннуттан 2-1 асааннан Александр Халыев баһа туппута. Тихон Иванов меттон олох туунан хаалсыбат. Холобура тобу уолтар оҕор дөхтөртөн эн этэн курдук селекционная задачаға шөббадык үллэспиттэрэ олар. Бу уолтар дааны билин орто яһаңа туста хадьатлар. Оннук була бу бачча үчүгэй быһылаах таһалаах холобура. Кыхтаах уохтаах уолтар. уолтар Көстөр де холобура. Дьэрэ киси салҕанар Тихон Иванов кыйтарынер блин. Уоттар олох тохтоботтор, а? Қарсы оқ икки түттен үлелей. Хамсы о қада Тихон Иванов атақтыр. Я саны қылып. Рахман нятыта. Би ба. Тахылып кадаха киреха боларын суллар дем бар. Ол эме би вопрос. Бу аспыт икки нерден натю холура Александр Халыев олох арыллатик хаңлас қапсайғы бараларын отут сүгүнер улар таудай планы бу көртиге хен ырахаттары көрсө хажар ноты кини братья братья кисен кэллэ хас хваткын оңордо оноту бу среда көтөн көллө этиме холура мехеден сөпта Антон холура тугун режимигер охсун хөп була киһи утуян хыньяма була ол дьэрэ тыҥааһыннаах режимҥэ охсон холура киһи кондицията хайыр була уутун хаммаат хайаабат була ол ол онтука тохсуон хөп холура а так бу ону утарсааччытыттан була холура Оу, Александр Халыев күүстээх утарсааччыга онтукан билэр була икки икки өттүттэн күстээх утарсааччы таххан кэллэҕинэ ол хите утуйбатаҕын холобура антах элбэх схватка оҥорбутун игин Ол икки тең тең уолтыга ол тахан кэлэр була. Ол көстөн кэлэр була ол сылсылаата холобура мунньуллубута. Оттон те намыһах таптаһамнаах спортсменга холо биллибэккэ хааларба. Түргэнник кыайан биһи холобура. Та бу үчүгэй торсуун оҥордо дии. Тихон Иванов киирсте. Бу сөйдө көрөбүт хатлаһаны. Тереннен чөт. Ыган баран чэ. Мәнен теренни одақ булади. Күрден ыган бара. Марын эппиккин ити халкаамын тугай кэпсиэхин баҕабытым ити. Билигин Москва улахан куораттарга тустуу кииннэригэр барыта Кавказ омуктара баһылаан көһөлөөн үөрэнэ хайыы сылдьаллар. Ити биһи оҕолорбут эмиэ инник бараллара буоллар саха тустуу төссө хайдыа этэ дии саныыбын. Ото Кирилл бэйэн эмиэ Москваҕа баран ЦСКА үөрэнэн ЦСКА үөрэнэн онно эрчиллэн. Дьэ онтон холобура айха төһө туһалаата оннуттан олоххор төһө туһалаата били. Оннуттан бу спортка ситиһилерге китиспеккер бу ЦСКА чэллибитин биэрэр да холобура. Баһамы туһалаатаҕа дии. Холобура киһи бэйэтигэр эрэл ыларба, эрэл, куттаммат буолаҕын холобура. Бэйэҕэр эрэнээн, дьону кытта кэпсэтэ үөрэнээн холобура. Улахан тустууктары, улахан спортсменнары кытта маннык туох барьер баар буолар холобура мына манна сылдьыбыт оҕо маннык атаан кэпсэппэттэр дурдах тутталлар була. Онтон онно сылдьыбыт буолаҥҥа холобура ити улахан олимпийскай чемпионнары ыйын кытары тиийэҥҥэ холобура тэннээх онто көстөөн ба. Кинилэр эмиэ дьоннор була. Бииргэ чилээнде. Ааха. Онтон уже үөрэнэн халаан була холобура онно сылдьаҥҥын. Эмиэ шуткалыыллар, кэпсэтэллэр, подкалывайдыыллар холобура. Онтон уже кинилэр эмиэ дьоннор эбит диэн хайыыр була. Тиийэн кэпсэтэҕин хаһан баар. Бу билигин холобура тустубатах билбэт да киһи олимпийскай чемпионныы кэллээ тиийэҥҥин долгуйбакка кэпсэтээн була холобура. Ол ол оннук барьердар ааһан хаалаллар ба. Онно ким бир ол онну үллээбит дьоннор эй үөрэммит оҕолор ханна эрэ атын иһигэр баран спортсмен туох халалтаҕа иҥгүллүөхтэрин сөп буоллаа диэн бэйэлэрин дойдуларыгар спортка любой эйгэҕэ оччо онно ханна эрэ доҕоттордоох туохтаах булан халаан диэбит курдук. Ол иһин ити оҕолору төһөнү элбэхтик оннук бараллар хайдыы күсү кэлиэтэ. Ити тува тустуутун хайдыыта холобура билигин Красноярскай нөҥүө таҕыста дии. Кемерово, Красноярск барыта тувинецтар диэбит. Оттон биһи оҕолорбут тоҕо барбаттарый? Биһи оҕолорбутун онно ыытылаабыппыт буолар бэйэтин кэмигэр элбэх оҕону онно училищеҕа бар буолуохтара этэ буолла. Москваҕа эмиэ ыытылаабыт буолла холобура. Тем более биһиэхэ орто ыйааһыҥҥа уонна кыра ыйааһыҥҥа оҕо элбэх буолла, болҕомто ууруллар. Ол ону билин ити Коркин урут саҕалаабыт эбит буоллаҕына кэнники ол хитими биһи быһан кээсиппит. Билин ити өссө үчүгэй диэн омук сирэ таҕыстахтара дии. Белоруссия, Казахстан холобура. Инньэ гынан тустууну өссө саха тустуутун хайыннартахтара дии холобура ити именно туохха бараннар союзнай республикалартан кыттаннар. Эбитэ. Ото ити биир да ыччат биир да киһи иннэ барбатаҕа эбитэ буоллар. Мин тустуубут таһыма өссө түспүт буолуо холобура. Ити элбэх Европа призердара, Азия чемпионнара призердара хуох буохтара табыла. Аан дойдуга хас сыл аайы кыттыы хоҕо диэбиттэ. Оо, эптэ ол иһин максимально инник билиҥ ытыктаахпыт була. Граница аһылынна, интернет кэллэ холобура. Туох да хааччах суох холобура. Эптэ. Ол иһин итиннэ билиҥҥэттэн үлэ барыахтаах. Министерство уровеньыгар, туох уровеньыгар уже оҕолор омук туу билиэхтээхтэр, омук ириэр үөрэнэ обмен опытын Суфу нөҥүө буоллун, Егосхан нөҥүө буоллун, любой үөрэх нөҥүө спортсменнары ыытан хайаан инник Чурапчы нөҥүө буоллун, Олимпийскай резервэ буоллун. Улахан омуктар ити Америка да буоллун, Европа да буоллун тустууну хайыннарарга иһин интэриэстээх омуктар элбэхтэр була. Онно. Ото Кирилл бэйэҥ хас сааскар бу көҥүл тустууттан тохтообуккунуй? Онуттан билигин мин бу бэйэм туораттан көрдөхпүнэ те Кавказтарын, Бүрээттэрин, Тувинецтэрин олох отуттарын, 33-тэри, 34-тэри диэри тусталлар онуттан Хим биэр олох бу өрүү бэһис-алтыс миэстэ буола сылдьыбыт уолаттар чугас саастарыгар, 29-30 саастарыгар тиийэннэр улахан куораттыга эмиэ биирдэ үчүгэйдик киирсэн ылаллар. Онон заслуженный мастер спорта диэн буолан толорон кэбиһэллэр. Онтон биһиэхэ инник практика киирдэ хайдах буолуо? Биһи уолтабыт түмүк туоратын көрдөххө сүбэ төттөрү сүбэ бэстэ сүбэ алталары тустан бүтэн хаалар. Бэйэҥ хаскар бүппүт. Мин буллаҕына сүрбэ сэттэ ааспар тустан бүппүтүм. Сүрбэ сэттэбэр. Аны Киһи була маннык хайыыр була. Результат туох булаана хаччын суох булан хаалар була. Аһыыр сиир, симиэҕин иитэр хаччын суох булаалар була. Ол иһин онтон сүрдээх элбэх оҕо тустан бүтэр. Холобура ыал буолаллар, оҕолоноллор, урууланаллар. Ол кэнниттэн Россия холобура үс иһэр киирбэтэхтэринэ хантан да хамнастара суох буолаалар бу. Ону эн төрөппүтүн кыахтаах буолуохтаах эбэтэр эйин төрөппүтүн аһатан-сиэтэн үбүлээн илдьэ сылдьыахтаах холобура, семейнэй өттүгүн холобура. Онно эн тустууга холобура күрэхтэһиигэ эрэ бараргын хайыахтарын сөп була, үбүлүөхтэрин сөп. Ону оннук оҕо хайах була. Холобура, и онтон хантаан сүрдээх элбэх оҕо тохтоон хаалар Результат суох буллаҕына. Тэрэгүндүк арашылар оттон биһи Кирилл Павловтын кэпсиирбитин, уонна тобо хапсаҕайы араан тирэһигэн королоро буолтаахыт, онто биһи бу Кириллын бу хапсыһы кэпсэтиибитин аны төрт чаастан хаалыахпыт, билин төрт чааска диэри перерыв диэн буолла, тоҕо этэргэр финаллар эрэ хааллылар, билин Билигин билигин финаллары биһи төрт финаллары тосаха көрдөрөр умнаһыттара компания каналыгар, ону таһынан Мамонт, оннотон Саха ВК Саха приложение, оны YouTube трансляцияга көрдөрөппүт. Оннотон хамый хамый үчүгэйэ ардахын атын быдьаһы 95 уонна 95 килин аһары үктүүр ыйааһыннаах уолтар кииселлэрин эһэхинан көрдөрөппүт. Билигин онтон кылгас кэминэн хайлайт бүгүн күннээххэ хасыр да 11 чаастан бу билиҥҥээҥи диэри үчүгэй быраҕылары бэйэти караҥытыр көрүк. Оннотон биһи Кириллыын эбиттэн киһэмиэ эһэҕэ анаммыт кэпсиэхпит. Тэр оннотон өссө билин аҕыйах мүнүүтүнэн хайлайтык буолуоҕа. Билин онтон уосайна бу оннук хапсаҕай квартиралара буоллара олох үчүгэй. Оннотон аныскы хапсаҕай квартирата Петр Алексеев буолар буохта. Ньурбаҕа. Ким Халдеев турнира буолара дуһуоду. Халдеев мэкэтэһэбит. Табу маннык күрэхтэһии ыыталлара туох буолла. Дьон сүрдээҕин тууйулунна өйө-санаата ыгылыннылар бу ыарыы кэмигэр. Аны онон сүрдээх элбэх киһи сэргэхсийдэ, кэтэстэ дьэ. Ону дьэ бу кыттыбат да дьоннор көрөөччүлэр бу маннык спорт көрүҥнэрэ бу баар буоланнар холобура үйэлэрэ уһуур, доруобуйалара көнөр, үөрэллэр-көтөллөр холобура. Ханаа тастаһаннар дьэһэргэхсийэллэр холобура. Үлэлиилэрэ хамсыыларыта таһаарылаах буолар. Мен холобура биир бэйэм эмиэ бу квартираҕа уһуннук сылдьыбатахпына, хардара оннук үчүгэй хамсаныыны эбэтэр кыайтаран иһэн кыайыыны иһин көрбөтөхпүнэ, хардара буолан хаалабын. Инник квартираны баҕара сылдьыбалаабын бэйэм Оннук аа. көрөрбөр. Именно тыаҕа бу хара үлээһэ дьоннор игин хапсаҕайы, тустууну ол иһин наһаа таптыыллар холобура. Бэйэлэрэ олох ыалдьал, ис сүрэхтэриттэн ыалдьаллар була. Онно онно бэйэлэрэ кыайбыт курдук сананаллар. Онно дьэ ол онтон сүргэлэрэ көтөҕүллэн үлэлэрэ-хамнастара таһаарыылаах буолар. Онно мин оҕо аһартахпына игин ити аймахтарым кырдьаҕас дьоннор игин биһи үйэбит ууһуур диэн кэпсииллэр этэ. Эһи кыайдаххытына хоттоххутуна биһи үйэбит ууһуур диэн. Ол онно хака иһэрэ төһөлөөх элбэх киһи баара буолуой? Оҕолору, сиэттэригэр, аймахтарыгар. Онно көннөрү биир дойдулаахтар ыалдьа дьоннор. Оннук була. Ол иһин бу спорт чөл олох өссө күүскэ хайдыан наада, холобура норуот манан хайдар ба. Оннук. Оннук. Дьэ онно билин хайлайты көрүөххэйиҥ, үчүгэй баргылары, кыл бархай хамсаныылары. Это блин, хотро көмнүн холбуохпут. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкээҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үүгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуһун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Что с тобой? Скоро весна, а у меня еще нет новых красивых сапожек. Шинный центр Йокохама Саха. Весна близко. Переобуй свою красавицу. Большой выбор шин, дисков, автоаксессуаров и автосервис. Официальный партнер Йокохама и Nokian Tires. Хатын Юряхское шоссе 104. Сайт yokohama-saha.ru. Уважаемые жители и гости столицы, приглашаем вас в магазин охоты и рыбалки «Седан». Собственное производство, снегоходы и вездеходы уникальной сборки, болотоходы «Сиеген», кит-комплекты «Буран», двигатели «Лифан» и «РМ». Большой выбор запчастей и огромный выбор товаров для охотников и рыболовов. Все это в магазине «Себян». Собираетесь оформить детские пособия и выплаты для всей семьи? Оформите в электронном виде на портале eyakutia.ru. Обо всех детских пособиях и выплатах подробнее на eyakutia.ru. Легко и удобно. Портал eyakutia.ru. 100 солкуобай бириистээх Добун түһүлгэ муус устар 7-8 күннэригэр Сунтаар улууһун Дьаарханнааҕы Одун айар киинэ Сахабыт сирин бар дьонун Добун түһүлгэ кэтэхтэн күрэскэ ыҥырар. Кыттааччы сааһа кыттар көрүҥэ хааччаҕа суох. Добун түһүлгэҕэ бука бары бииргэ буолуоҕуҥ! Кулун тутар сэттэ күнэ, сүрэх кылын.